Berterima kasihlah kamoe, ya Allah, bak droeneuh. Sempurna that neupeugét tuboh kamoe. Itu bisa. Watée neukalon bak ceureumen mi, mungkin jareueng teuingat droeneuh. Neukalon bak ceureumen, idom keunoe, itreun keunoe mi, kan? Nyang kok lagak, kan? Itreun keunoe, nyoe ruhueng iyup idom. Nyang carông that Allah mi meutuah. Meunyoe tatem simak bak postur tuboh geutanyoe manusia, kan? Idom keunoe, ruhueng miyup. Ruhueng toe ngon ruhueng babah. Toe jih. Jadi neukalon tacok makanan cukôp hayeue kan? Ban tacok makanan sigoe ijak jih mi. Saboh rauh kan? Saboh rauh jalan len keunong, nyang keunong. Sigoe ngon icom, sigoe ngon itamong lam babah. Nyoe hinoe mi pusat pos pemeriksaan makanan. Hana paih bèe, nyang ka hana itamong ilèe teungku. Meunyoe bit deuk teuh, talien lidah, tarasa ilèe. Bèe hana mangat, tapi ka deuk. Meunyoe emang los, culok u dalam, walaupun hinoe meupaké deuk, nyan teuk. Nyang peureulèe pu, nyoe hinoe geusaréng. Pernah kita pikirkan, andai kata nyoe kipah-kipah angén brôk hana saboh? Nyang brôk-brôk mantong di juta weng-weng keudroe, hana buet na. Andai kata idom nyoe mi, ya, maaf, idom bèk ilikot, bèk ilikot teungku. Neupeugah lé Allah, idom ruhueng jih ya teuh hidup dua nyoe. Tiep uroe payah tapakèk payong teungku. Tiep uroe payah tapakèk payong. Uroe meumasalah, ujeuen apalagi. Sabé pih tatôb. Meuhana sabé buhuk, itamong ie. Mandum bermasalah. Meunyoe teukeudi ilikot idom-idom, hana carông, Allah, na'udzubillah, ya. Peuduek ilikot idom. Watèe tacok makanan teungku, irawon lé keunoe likot. Puta lom, barô pasoe lam babah. Nyoe hana teusyukur mi, lalè geutanyoe. Jaroe mi, ya, jaroe nyoe. Neukalon atra Allah peugét mi beuh, walaupun jinoe ka itandeng. Awaknyan meutandeng-tandeng, ipeugah ineuk lawan Allah, na'udzubillah, ya Allah. Seperti Cina-Cina ureueng nyoe, ka ipeugét. Ipeugét manusia mi, cukup lagak. Lagèe biet-biet mi, hi keudeh. Nyoe tinggai teumiké kiban cara tapeugét nyawöng manusia. Abrat juju ilhab gob. Geutanyoe tapeulajari mantong. Nyoe dubnoe mi, neu jaroe Allah peugét, lakèe meu'ah mi, nyang meunoe. Sampai teungoh beungoh jeuet neuweng mi, hana masalah. Sigoe-goe neupeudong lé ukeue. Neubeuet lé watèe. Ho-ho nyang teuneuk ba jeuet, pakon atra Allah peugét. Gét. Ensel hana bermasalah. Hana payah tamah gumok, minyeuk hana teupeue pih. Muwèt-wèt saboh nyan ju. Rom bom plam gob pijit cing nyoe. Kan macam-macam kan? Na ureueng mi ya, na'udzubillah, tameulakèe bak Allah bubèk. Na ureueng musibah, mupok, gadôh jaroe. Kebetulan ureueng kaya, ipeugah gob, "Alah, itu kan kalau sekedar tangan mudah. Jak ju keudeh u Singapura, ureueng nyoe na gantoe-gantoe jaroe. Sagai asli," peugah. Oh, nyoe, nyoe, beurangkat keudeh. Padum tabloe 180 juta mi. Memang dari segi biaya, nunggu hana mahai 180 juta, hana mahai. Ha? Gantoe teuk jaroe palsu. Watèe woe hana jiteupeue gob jaroe palsu, nyang keudum hayeue hi ka. Tetapi, fungsinya sungguh jauh berbeda. Ka beda deungon. Nyang teupeugah meunoe deungon, watèe teuneuk peugah meunoe, hanjeuet, han tembok keudroe, ensel bermasalah. Kiban cit payah bantu. Nyang miyueb hana tapeutreun, ka hana treun-treun lé nyoe. Memang nyoe. Paléng-paléng peugah gob, "Putra kai droeneuh, hanjeuet lé kupeutreun. Pakon ensel ka abéh minyeuk." Atra gob peugah. Etno mantong tapeugah bèk jiôh that, gohlom babah, gohlom geulinyueng, mata, gaki, sehat geubri lé Allah. Tapi sehat nyan ho taba ureueng. Maka kesempatan dan kesehatan yang diberikan Allah, mari sama-sama geutanyoe bandum pergunakanlah pada tempat-tempat yang diperintahkan oleh Allah, karena nantinya semua ini akan dimintakan pertanggungjawaban kelak di yaumil qiyamah. Bapak Ibu hadirin yang berbahagia, salam assalam sama-sama geutanyoe alamatkan dalam leumueng sidroe aneuk yatim yang geutanyoe peringati hari kelahiran beliau. Aneuk yatim ketika lahé mi, coba kita bayangkan bersama, ya. Lam kandungan ka neucok pulang ayah. Lahé ateueh rhueng donya neucok pulang ibunda. Berpindah hak asuh kepada seorang kakek yang begitu mencintai beliau. Hana trép-trép mi, hana trép-trép, kakek pun dipanggil oleh Allah. Berpindah lom hak asuh bak paman beliau, Abu Talib. Pun Abu Talib dipanggil oleh Allah. Seolah-olah mi, takalon riwayat nyoe dalam perjalanan udeb manusia mulia tersebut. Pakon Allah, soe nyang sayang, soe nyang didik Nabi, mandum meuninggai. Menurut kita analisa ya perjalanan, seolah-olah Allah tidak membiarkan tubuh kekasihnya itu dididik dengan didikan manusia. Seolah-olah meunan. Maka soe nyang didik hana treb nunggu, kasih sayang sebentar saja, lalu dipanggil oleh Allah. Neuhôi lom, neuhôi lom. Untuk apa? Seolah-olah Allah merencanakan untuk mendidik droeneuh. Neudidik keu droe, supaya tuboh kekasih neuh bék cengeng, bék siat meungadu, bék leumoh, maka Allah yang mendidik tu. Neudidik lé Allah sehingga tegar. Karena apa? Lam ilmu Allah jelas. Nantinya beliau akan diangkat menjadi seorang nabi dan rasul. Lalu Allah mengembankan tugas untuk menyampaikan risalah-risalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nyang meunan bak Allah supaya nabi nyoe tegar. Di depannya nanti, nyang lam ilmu Allah kana, beliau akan menghadapi kafir Quraisy, tantangan yang luar biasa. Maka dipersiapkan sedemikian rupa oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala yang nantinya siap terjun di lapangan. Apapun kendala, hana pernah neumeudoa brok. Dubnan kemuliaan Habibina wa Syafi'ina wa Dhukhrina wa Maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka sabe-sabe mi meutuwah ayah berbahagia. Teuingat geutanyoe kepada Nabi yang mulia, lidah nyoe bergerak dengan sendirinya. Karena apa? Rasa kerinduan yang begitu mendalam. Hana ureuëng teungku nyang hana sayang that keu Nabi, hana. Sayang that, pakai kalimat that nyoe Aceh. Brat that sayang. Dalam perjalanan beliau menyampaikan risalah Allah, luar biasa mi. Tantangan bukan hanya lewat ejekan, kon. Kon meukeue teungku iteunak, kon mada iteunak, apa cit ipoh. Luar biasa. Nyang iji pupeu ék unta, kotoran-kotoran binatang. Tapi walau demikian, beliau tidak pernah mendoakan yang hana gét keu goe. Tetap yang gét. Kenapa? Inilah merupakan rahmat bagi sekalian alam. Perjalanan beliau dari lahé teungku membawa rahmat daripada Allah. "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Luar biasa. Uroe nyoe mi meutuwah, geutanyoe nyoe, tapeugah droe teuh umat Nabi Muhammad, tatem peugét khauri mulod. Luar biasa. Dubna tapeuteubiet khanduri keu Nabi, nyang keu dubnan kadar cinta geutanyoe keu Nabi. Ot nan mi meutuwah. Karena meunyoe tapeugah umat, mandum umat. Apalagi sempat membuat pengakuan-pengakuan sendiri kan, pat ho nyang jak peugah teuh, "Ilôn umat Nabi Muhammad." Sumbayang tan. Tapi pede that lôn umat Nabi Muhammad. Ladôm tiep na mao-mao lawét nyoe nyang trok-trok. Banda Aceh kok jai ka peunyakét nyan. Ijeuet peugah bid'ah khauri mulod. Hanjeuet khauri hana dalil. Ilôn lôn peuingat sagai mi meutuwah, lôn peuingat sagai. Tanyoe kon bagian dalil. Dak teukeudi na dalil hana muphom cit. Maka ta-eu bak ulama, oh mantong, ulama mantong jeuet geumulod, geumulod ju. Kecuali ulama ka geupiôh mandum. Nyang tanyoe hana pat meuneumat lé kan, maka tapiôh tanyoe. Ulama mantong peubuet. Tapi beurani awaknyan uroe nyoe cukup that jai awaknyan ka di Aceh. Ijeuet peugah bahwa khauri mulod nyan bid'ah. Hana dalil, hanjeuet peugét. Tapi lôn sarankan ya, lôn sarankan kepada hadirin yang berbahagia, tanyoe bék beungéh-beungéh deungoe. Kon meunan neupeurunoe lé Nabi kan? Awaknyoe nyang hanjeuet-hanjeuet mulod teungku, hanjeuet maulid nyan hanjeuet, ka keuh hanjeuet. Tanyoe nyang jeuet peugét ju. Akhlak kan? Cuma meunoe lôn bicara biu, ya. Nyang hanjeuet peugét mulod neutanda deungoe. Soe hanjeuet peugét mulod? Oh, nyan rumoh dua boh nyan. Tanyoe tapeugét ju maulid Nabi. Apakah dari gampông, apa dari dayah kan? Sie manok ke biasa ju. Manok tasi, iték tasi, sie ju. Lheueh tapeugét khanduri teungku, ka lheueh ka beureh dumpeue nyan. Tinggai pajoh teuk, bék lé pajoh. Neujak teuh bak awak peugah bid'ah nyan, dak peugah. Bang, mulod bid'ah. Bid'ah! Hana dasar, hana dalil, hana sapeue pih hana, hanjeuet peugét. Oh, droeneuh bid'ah, hana peugét droeneuh kan? Pat ka lheueh masak, neujak neu'ot lé. Peugah bak awaknyan. Pakon meunan teungku? Hai lôn ka lheueh lôn tes. Awaknyan bid'ah kon peugét khanduri teungku. Maka harus dipilah-pilah, beumupat. Bid'ah bak peuteubiet péng rupanya. Nyoe uet biasa, nyoe uet. Nyang uet ju. Lôn ka lheueh lôn tes Teungku, lôn eu kan, lôn lum. Watèe pajoh Teungku, la ilaha illallah, lagèe ureueng tujoh uroe hana eu makanan. Ngom, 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 ngom. Iteumé tamah lom, ho bid'ah. Nyan bèk tawé-wé Teungku talum, ta-eu peugeuteun. Imé kantong ipuwoe lom. Peue bid'ah? Ha, ilok deungoe lôn nyan. Tanyoe peugah jih ureueng chik lôn. Karena jinoe mantong jeuet tapeugah lagèe biasa dakwah, lagèe biasa tanyoe kan. Peue Teungku thon ukeue, hanjeuet lé peugah mulod? Bukan itu. Bukan pasti hanjeuet, tapi gohlom teuntèe jeuet. Kon pasti hanjeuet lé peugöt maulid thon depan, bukan, tapi belum pasti Teungku. Ha, gohlom teuntèe jeuet. Mak ék na itam peugöt mulod, baroesa ka lheueh. Ai baroesa bai tanyoe, 2 thon ka u likot. Pun nyang pu mumang-mumang droen kan. Nyang baroesa nyan ipeugah, nyoe hanjeuet peugöt mulod, hanjeuet ramé-ramé. Pakon? Eunteuk na covid, na covid. Pakai bahasa Inggris kan, COVID-19. Kèe muntah watèe kudeungoe. Ulôn teutap lôn bantah Teungku, kon jinoe. Lam masa covid nyan lôn bantah. Beumeutuwah lôn beukareuna Allah. Karena mi, akal nyang Allah jok nyoe, nyoe hadiah istimewa kepada aneuk keturunan Adam. Akal. Maka dengan akal kita bisa membedakan mana yang benar, mana yang tidak benar. Toh nyang göt, toh nyang brôk. Jeuet tabedakan, maka ketika kita tahu ini tidak benar, bèk tamong. Jangan mudah dikalahkan akal pikiran. Kebenaran itu harus tetap beudép lam tuboh manusia agar kita bisa terus berjalan pada jalan kebenaran. Maka ilôn nyang kon teutap kon, bui teupuek lôn teutap kon. Han kutem patéh. Pakon lôn ureueng carông. Nyang meunan-meunan, ho nyang neujak neupeugah meunan. Sehingga awaknyan, watèe neujalankan program-program kafé, itu mikir. Han that teujeuet nyoe u Aceh dia teubacut. Pakon awaknyan geubri carông-carông. Bui jijeuet keu meunan. Nyang baroesa le that los. Meunyoe na warga di Aceh 100 persen, berarti 75 persen ka hi bangai nyoe. Hana lé. Peue nyang peugah gob ka keu nyoe nyoe? Itam dek saboh-saboh tu. Nyoe program Yahudi Teungku. Program Yahudi. Barangkasoe jeuet tanyong Teungku. Atau memang kalau memang kalian dari pihak pemerintah tidak terima kan, ya oke, siap. Oke, kalian siapkan argumen, nanti kita ketemu. Nanti kita diskusi Teungku, keuneuk na carông tu. Awak kah sayang peun dumpu jeuet, ka kutu'oh kèe. Kali peugah nyan covid nyan ata program kafé. Kafé ka lheueh neupeuingat lé Allah, Nabi Muhammad ka lheueh Allah peuingat. Kafé Yahudi nyan sampai kiamat donya hana akan seunang ikalon syiar Islam. Terutama Teungku, ini lewat medan dakwah. Nyoe dakwah beungèh that kafé. Cukup beungèh jih. Kenapa? Kafé dipelajari perjalanan Islam. Berkembang pesatnya Islam ke seluruh penjuru bumi itu dengan metode dakwah. Nyang meunan ni, maka dakwah nyoe mereka ingin mencoba untuk menghentikan dakwah-dakwah nyang jeuet na lé. Jadi hana soe peuingat, hana soe peugah lé agama, rudoe maju. Nyang meunan peureulèe kafé tu. Baroesa karab-karab maséh kan, tapi Allah punya rencana lain. Macam tu, laén ngon ulama-ulama nyang sôk tu, ulama nyang ikut serta. Ini bukan untuk di Aceh ya. Tanyoe takalon nyang di luar Aceh, nyang meusadeue-sadeue bak leubeh-leubeh pejabat tu. Nyoe nyan, nyoe nyan, na jameun lam Islam, na nyan. Nyang tukang peugah-peugah na, jih péng tamong maju. Nyoe hana patéh lôn peugah nyoe. Mereka sempat membuat satu berita bohong, cerita-cerita yang memang tidak ada punya dasar. Lôn ka lheueh pernah beradu Teungku ngon pihak pemerintah ya, tidak sebutkan dari organisasi apa, hana lôn peugah. Tapi pernah beradu ngon awaknyan. Dia peugah, "Ya udahlah Teungku, kita kan ikutin aja apa kata pemerintah." Nyoe Teungku, adak paih that pemerintah. Meunyoe paih teuntèe kudeungoe, meunyoe hana paih beumaté kèe han kudeungoe. Nyan prinsip Teungku. Ai peugah kita kan harus taat kepada pemimpin. Nyan memang tema nyan Teungku, hai teupucok tema laén. Kita kan harus taat kepada pemimpin kita. Beutôi. Nyang pemimpin nyang bèk lagèe dajeue Teungku, meunyoe lagèe dajeue hana wajéb taat nyan. Nyang beutingat na haba lôn. Karena ka lheueh na masa Teungku, masa daripada imam mazhab kita, Imam Hanafi, Imam Maliki, Imam Syafi'i, Imam Hambali. Ban peuet droe imam mazhab Teungku ka lheueh keunong deungon peunguasa-peunguasa raja bak watèe nyan, khalifah. Nyoe Teungku, Imam Hanafi Teungku sampai iboh racun, Imam Malik ipoh Teungku, Imam Syafi'i rahimahullah taala ya, nyan diranté Teungku. Neubaca keu sejarah beliau, weueh, memang teutap ipoh abéh Teungku. Pulah retak-retak geutanyoe nyang teungku-teungku peuteuon nyoe. Tingkat ulama mazhab. Diikat jaroe Imam Syafi'i, ranté nyoe bak taloe jipalét-palét Teungku, keu ieng, gaki-gaki, jiarak rata jalan Teungku. Nyan masa nyan, itudoh Imam Syafi'i ka terlibat Syiah. Ka menjalankan program Syiah, padahal beliau masih bersih. Watée nyan Khalifah Harun Ar-Rasyid. Beliau neucoklah kebijakan untuk panggil Muhammad bin Idris, sidik beujelas. Sebenarnya apa memang betul atau memang sekedar tuduhan? Maka terbukti kebenaran di pihak Imam Syafi'i lalu dilepaskan. Keunong bak Imam Ahmad bin Hambal. Imam Ahmad bin Hambal, Teungku meutuah, yang berbahagia, nyan pernah cit kejadian meunoe. Dipaksa, Teungku. Jadi karena Khalifah Harun Ar-Rasyid ka neuwoe bak Allah, gantoe lom, Teungku, keturunan nyan. Óh lheueh nyan gantoe sigoe teuk, ka meusantok deungon aneuk kumun, ha, yaitu seorang panglima perang. Itamong, makanya keturunan kita ini tidak bisa dipercaya semua, Teungku. Bak ulée jeuet. Uyueb nyan gohlom teuntée, uyueb nyan kadang terpengaruh. Itamong paham Syiah, ha, dipaksa para alim ulama bak watée nyan untuk menyebutkan, untuk buat satu pernyataan bahwa Al-Quran itu makhluk. Nauzubillah. Al-Quran makhluk. Imam Ahmad bin Hambal bak watée nyan ureuëng syiek lôn dua neutok ngon Teungku Muhammad, dua geuh. Laén ulama cit dihadirkan, semuanya ulama di istana raja geuh. Neukheun lé khalifah bak watée nyan, "Wahai tokoh-tokoh agama, para alim ulama, tamaku ju lé gata nyoe mandum bahwa Al-Quran itu makhluk. Meunyoe han, awak kah beumasalah. Karena ini adalah keputusan dari seorang raja. Raja kan adalah pemimpin, ya. Maka kalian harus taat kepada pemimpin." Icok ju ayat, Teungku. "Ati'ullah wa ati'ur rasul wa ulil amri minkum." Teungoh maju dia. Maka ureuëng syiek lôn nyoe peureulée tabahas, ya, walaupun hana mendetil that, nanti kan pun ada guru kita juga bersama sinoe. Nyang kalimat ati nyan tacok, Teungku. Nyoe beujeuet mandum beujeuet. Yang pertama, ati'ullah. Kalimat ati itu mutlak, Teungku. Kembali kepada Allah, hanjeuet bantah, hanjeuet komen. Peue nyang neuyue, siap kerjakan. Peue nyang neutam, siap untuk kita tinggalkan. Itu kalimat mutlak. Ati'ullah, taatlah kalian kepada Allah. Yang kedua, wa ati'ur rasul, dan taatlah kalian kepada Rasul. Demikian kalimat mutlak nyan. Ati, hanjeuet bantah. Peue nyang diperintahkan lé Nabi siap kita kerjakan. Nyang neutam, tinggalkan. Yang ketiga, neusimak kalimat ati'ullah, na ati, wa ati'ur rasul, mantong na ati. Nyang keulhée bak mengarah kepada pemimpin, hana lé kalimat ati, wa ulil amri minkum. Taatlah kalian kepada Allah dan taatlah kalian kepada Rasul dan kepada pemimpin kamu. Ka hana lé pakai kalimat ati. Artinya apa? Jeuet bantah. Nyang ata dari pemimpin, jeuet bantah ketika terbentur dengan aturan Islam. Maka ureuëng syiek lôn dipaksa Imam Ahmad bin Hambal untuk mengakui bahwa Al-Quran itu makhluk. Bibi han geutem, han geutem. Bina ulama laén mandum jeuet takot kepada ancaman penguasa. Nyoe neuingat, pakon lôn peugah nyoe akan kita rasakan ke depan. Neu-eu hanjeuet haba lôn, insya Allah. Ateueh nama pemuka agama ini tetap harus dipaksakan, walau harus dengan main dengan kekerasan. Mubarosa lam Covid, Teungku meutuah, na ulama di Aceh, hana kupeugah cit bak droeneuh, pat, soe ulama nyan, hana kupeugah. Ijak cit awaknyan, Teungku, ipaksa, imusoh inan deungon nada-nada tinggi, Teungku, ulama Aceh. Nyoe beuneuteupeue droeneuh, kon ka galak iraya keu ulama tanyoe awaknyan. Tetap program Yahudi ini akan terus dikembangkan. Aceh termasuk. Enteuk neu-eu haba lôn bèk kon. Akan kembali seperti thôn 80 tanyoe. Thôn 80, bina pimpinan dayah, teungku-teungku, mubalek-mubalek, icayeng mandum, Teungku. Kenapa? Program kafé neujalankan. Nyoe tanyoe pakon peureulée lôn sampaikan, Teungku meutuah, supaya geutanyoe aneuk-aneuk keturunan Aceh paham. Ot noe ka aliran gob itamong u Aceh. Kita tidak paham. Enteuk meunyoe na gob peugah, Teungku, "Itu hana pat deungoe nyan. Kritis sekali itu penceramah." Ilôn teuh kutamong pidato di UPD lagèe nyan jih peugah, Teungku. Asai peugah surah Idin awak nyoe, tek lakèe surah Idin, bai neuk teken, Teungku. Ikalon Teungku Putéh RK. Hana jadi teken. Nyoe, Teungku. Itanyong jih bak panitia, na teungku-teungku laén? Ka hana, kamoe nyan teungku, kan teungku-teungku laén hana. Teungku laén sakét. Man Teungku Putéh, gobnyan hana sakét, ka lheueh kubel bunoe. Hai bi, Teungku. Itelepon di lôn, gurèe kiban cara, nyoe, ka lheueh kamoe jak peugah surat idin. Hai bi, kah bangai. Dakwah surat idin, teungeut hana meujanjan. Dakwah keupeue surat idin tanyoe lam poh droe teuh, teuneuk seulaman ata droe teuh, bijèh tabloe keudroe, watèe teuneuk pula na rencana, Pak Geuchik, jok kupula inoe Pak Geuchik. Ha, mumang ureueng nyan. Keupeue deh Pak Geuchik nyang lam poh droe teuh? Dumpeue atra geutanyoe nyoe taneuk jalankan syiar Islam, keupeue talakée idin. Nyan sama lagée ureuëng meukawen dua nyoe. Maka jih dalam kitab, "Fankihu ma taba lakum minan nisa masna wa sulasa wa ruba." Geupeurintah lé Allah. Maksud jih meunoe bukan peurintah geuyue beuleu-leu meukawen. Geuyue meukawen inong nyang gét, nikahilah wanita yang baik oleh kamu, dua, tiga, dan empat. Hana geupeugah saboh pih inan lé Allah. Dua, lhée ngon peuet. Man geutanyong lé ureuëng, man na payah lakée idin. Kan mumang ureuëng. Ka kali geupeugah, hana geupeugah. Tetapi kalian harus minta izin kepada istri pertama. Hana deungoe kali hai kulop-lop lam Quran, tan ata nyan. Mana sidroe-droe agam-agam mumang lagée lintah keunong bakong, ya lakée idin jih. Makai lakée paleuet tepat. Itu nyang lego. Hana jadi kamoe kawin. Hai, rencana jadi, jeulamé ka sép dumpeue ka sép kèe. Mampu cit. Oh, hana idin. Oh, hai mumang, keupeue ka lakée? Allah ka neutu'oh utak geutanyoe Teungku. Meunyoe teukeudi syarat payah lakée idin, ka pasti hana ureuëng inong mumang jak bi idin. Hana, ureuëng inong hana mumang-mumang, maka hana idin. Ka tateupeue si hana idin, maka hana lakée lé Teungku, jeuet meundap-meundap meukawen ju idéh saboh. Nyang meunan jih peurintah. Maka jih beucarông, beucarông Teungku. Ka geuteupeue lé Allah nyoe meulakée idin hai bi, maka hana syarat idin. Man bak neugara Teungku, bak neugara peue trai dan asai péng dumpeue idin awaknyan. Sesuatu nyang hana idin, na péng, oh, hana idin. Jih balek-balek keudroe. Demikian masalah syiar agama, ureuëng silôn beuh, nyang masalah agama hana peureulée diidin. Ilôn Teungku, meuseu hana meurencana Teungku. Peulom toe geutanyoe kan? Seupôt nyang MMN keudéh balon. Teungku malam nyoe na keugiatan? Hana. Tiep gampông lôn nyan, peubeuet, tadakwah-dakwah keudroe teuh. Jeuet cit kèe. Jak ju droe kumalayang. Jak ju droe keunoe, duek, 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 papan na ureuëng ramé, keu lheueh nyoe Teungku neucok ju mic nyang pat, dakwah ju droe. Dakwah ju. Jeuet cit hana meudalée. Dayah dalée pitoe that deh kan. Ukeue Teungku gohlom teuntée jeuet ata-ata meunoe. Hayeue kan. Seumbahyang masa lam Covid nyoe, na soe bantah? Hana. Seumbahyang beusimeutée-simeutée. Alèh pané program pungo. Tapi na ulama sôk bunoe nyang lôn peugah idéh di tanoh nanggroe gob idéh. Ya peu-eu bak pemerintah. Dulu itu masa Rasulullah ada itu masa-masa kayak gitu. Kan sulit Teungku nyoe. Bèk lôn deungoe bak teungku gampông lah, ipikira kureueng ileumèe. Bak Abu Tu, Allah yarham, keunan lôn jak. Na Abu seujarah nyoe, hana tapeugah keudroe nyan. Nyang peureuté-peureuté nyang pakar tokoh agama deuk. Nyang peureulèe jih pèng-pèng na ipeugah-peugah keudroe. Hanjeuet dong rapat-rapat. Kiban jih simeutée-simeutée dong. Bèk keunong Covid. Nyoe Teungku kon hinoe peugah. Malam baroesa i Sabang nyoe cit kupeugah. Wah, awaknyan wék-wék dikeue droe ku. Ya geureuntak-geureuntak, pike lut geureuntak, han. Nyang kupeugah teutap kupeugah droe ku. Nyoe program-program pungo Teungku dan payah tapeugah dan pemerintah beujaga beu. Ilôn nyang peureulèe kuingatkan pemerintah Aceh kon pemerintah Indonesia kon ka galak kuraya keu kawayan. Peue nyang tapeugah hanjeuet? Peugah kana pemerintahan droe. Judul Teungku. Aceh pemerintahan droe. Neusi peugah barang keupeue Teungku, langsung itegur idéh. Nyang tabé-tabé Teungku, iboh klike sagai tanyoe, iboh tanyoe, ikira ju leumo tanyoe. Watèe teuneuk lheueh, teuneuk rot naleueng hai bi Teungku. Hai bi naleueng ikoh keu awaknyan lé, kali ikoh naleueng, ka ot-ot noe, baru ka pajoh, pajoh. Peue tapajoh lah. Nyoe keubunoe peugah nyoe. Idroe kupeuriksa, ka kawak juju. Masker Teungku. Terakhir na ipeugah lé dokto. Dokto payah tadeungoe Teungku, karena menyangkut dengan kesehatan kan harus tadeungoe dokto. Ipeugah lé dokto, nyoe droeneuh Teungku ada semacam alergi debu ipeugah. Abée, masa nyan Teungku. Jadi meunyoe teubiet-teubiet nyan meunyoe jih dan pakai masker, meunyoe keunong abée bacut lôn pilek, demam lôn, sakét nah. Nyang keu nyan. Watèe peugah program yue pakai masker, mu maté, han pakai. Meurumpok bak simpang peuet situp. Kenapa enggak pakai masker, Bang? Keupeue masker nyan? Itu untuk menjaga supaya tidak menyebar penyakit dan tidak. Bukan pakai penyakit ku bah. Nyang kan mumang ko. Ku peugah bak awaknyan, awak droen beucarông leubeh u. Nyang tôb ureueng nyang ka meupeunyakét. Supaya peunyakét geuh nyan bèk menyebar. Ikei sehat, keuneuk sebarkan kesehatan salah. Hana jiteupeue jaweueb Teungku, maka jih kupeugah kan, bajèe jeuet le keu awaknyan Teungku. Dasi cok keu awaknyan, carông piôh hana gohlom. Teutap le ngeut ngon jaga awaknyan. Ka lheueh kusimak, ka lheueh kusimak. Watèe kupeugah meurumpok, kupeugah peugah haba. Pokok jih bajèe that peugah haba nyoe peraturan dari pemerintah. Oh, hebat that ka pemerintah nyoe. Ilôn han kutem pakai urusan. Nyoe han tem pakai neuwoe. Ada peue aneuk ku, ikei kujak-kujak pun urusan-urusan kèe. Mi Honda kuboh keudroe, Honda taroe ku. Jadi awaknyan hana jiteu'oh, hana jiteu'oh alasan keu. Ikheun lé komandan jih sigoe keu. Sigoe itam nyan, sigoe itam meudawa, nyang kayue awai keudeh. Teutap kumeudawa, teutap kumeudawa. Ya, lôn beurangkat, maaf, lôn beurangkat pidato keudeh u Aceh Besar kan. Lôn peugah bak supir lôn, "Walid, nyan teuh seumbahyang mugrib payah meuteumé masjid ju. Inan piôh ju." Meuteumé teuk meuseujid, saboh meuseujid besar, saya tidak sebutkan di mana ya. Masjid Raya, ka keuneuk kamat tamong-tamong. Bak lôn tamong nunggu, saf, dia kan musala, musala. Ka iboh, ka ikali-kali nunggu, ka iboh ipalang. Jadi hinoe dong, nyang hinoe ipalang, dong beuladeh sidroe teuk. Itu aku diku gawat that ka hinoe nyoe. Ka ieu Aceh rupanya ceurapée nyoe. Ka keuh lôn dong-dong meunoe. Di Teungku Bileue bak meuseujid nyan. Geujak ju keuneuk kamat nyan. Allah, op, bèk lé. Putra, bèk lé, bèk lé kamat. Keunoe, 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 keunoe. Ureueng that jai meuseujid besar nyan. Geupeugah lôn nyoe pane peraturan. Nyan Teungku peraturan pemerintah. Pajan ka pemerintah jak urus meuseujid? Neupeugah bak pemerintah kon masalah seumayang jak peurusan jih. Pemerintah yue eu WC-WC nyang hana kran yue bloe. Kon masalah seumayang, seumayang na ulama kamoe. Nyoe kon meunoe, dalam Islam sepanjang perjalanan semasa Rasulullah mendakwahkan Islam sampoe 'oh minét nyoe gohlom na aturan meunoe. Neucok siat kitab teuh, soe peurawi dalam hadis nyan, umpamanya ada lewat hadis kan, atau perjalanan dalam riwayat, lam kitab peue ngat takaji. Ka lheueh kutanyong bak ulama tuha, hana aturan ata model meunoe. Pane peraturan? Mupép-pép Teungku. Ureueng bak sagoe jih kheun meunoe, "Teungku nyan peue gét ceuramah nyoe?" Hai kon ceuramah nyoe, teungoh kupeuingat. Sabab teunggik-nggik mandum kupeuingat. Teudong ureueng lam meuseujid. Meukiban cara Teungku nyoe bèk takamat. Kon bèk kamat hai mumang hai. Nyoe pina, nyoe pina. Hana nyoe, nyang meunoe cara pina, nyang meunoe, nyang meunoe pina. Adi ureueng laén, ureueng laén ngieng di lôn. Droeneuh bèk neungieng, bantu. Ka keuh bantu Teungku pluek deuh mandum. Teungoh meupluek-pluek nyan deuh ku mantong patroli keu rab pintoe likot jak kuteubiet ju. Gaya geude keu lé awak nyang meunoe. Bunoe beuhe keu Teungku. Hai memang bunoe kan awak nyan, nyoe na awak. Aneuk beudeh na ituri Teungku, ben bagi-bagi kibai droe. Ben tu na, ni apa Teungku-Teungku droe ni, ini Teungku pak ngaka nyan na ituri Teungku. Han teumé cok silop ni. Tetap, setidaknya kita sudah berjuang kan, kita sudah berbuat untuk agama Allah. Nyoe meunoe penting ni. Bèk taiem. Igob cit cukup tenang Teungku. Sempat mereka menghilangkan Teungku ya, memadamkan cahaya takbir bak malam uroe raya. Nyan akui ju. Ha, ilôn cukup beutôi Teungku. Leubeh-leubeh kita pemuka-pemuka agama seungab mandum nyan Teungku. Nyang ka rôh lam pemerintah tapi ya, tapi meunyoe ulama ilôn han, karena lôn na lôn tanyong Teungku. Dipaksa Teungku untuk mengakui COVID, iyue vaksin, ureueng nyan ipaksa Teungku. Jadi bèk brôk sangka tanyoe kepada alim ulama, serba salah. Makanya hati-hati that babah teuh. Neukalon dalam Al-Quran ku watèe malam uroe raya, ipeugah hanjeuet meukeuramin-keuramin that ureueng nyang takot keunong COVID. Dalam Al-Quran ku eunteuk neulop keudroe dalam surat Al-Baqarah 120. Bukan 120, 183. 183, "Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumusiyam." Bab puasa, nyan neubaca aju Teungku sampai trok bak lembaran blah noe. Trok bak lembaran blah noe eunteuk, inan meutuléh, ubé raya meutuléh Teungku. "Walitukmilul iddata walitukabbirullah." Itu perintah. Sempurnakan hitungan jumlah puasa kalian, walitukabbirullah, dan bertakbirlah. Artinya takbir itu adalah perintah Allah. Tapi carong awak nyan Teungku kan? Dengan ipeugah nyoe keunong peunyakét, cahaya Islam yang pertama nyoe takbir padam. Saboh, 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 saboh Teungku. Tengok iem mandum. Man ukeue Teungku kiban? Ukeue itu tidak mustahil Teungku. Karena ikalon mudah that jalan program kafé, maka ukeue kemungkinan ya, irancang lom, ipeugah lom peunyakét. Kiamat donya neupatéh bèk bak lôn Teungku. Allah nyang peugah. Ha, Al-Baqarah 120 kali neupeugah lé Allah, "Walan tardha ankal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum." Muhammad, kafé Yahudi hana akan seunang keu gata nyang, hana akan seunang keu umat gata, hatta tattabi'a millatahum, sigohlom gata dan umat gata, hai Muhammad, mengikuti langkah-langkah Yahudi. Itu yang pertama langkah. Yang kedua, mengikuti program-program Yahudi, menjalankan misi mereka dan mengikuti apa yang mereka sembah. Nauzubillah. Kiamat donya. Hai im gob. Maka jih ini sikit saya informasikan kepada bangsa Aceh yang mulia. Uroe nyoe kan geutanyoe meuceukeut kepada nanggroe Aceh pakon han merdeka. Ini punya kaitan. Aceh nyoe merdeka kon meukait ngon Indonesia, nyoe beuneupatéh bak lôn. Bèk peugah mumang. Meunyoe keunarat keu Teungku, kiamat donya han merdeka. Hana urusan ngon awak nyan seubeunaroi. Ngon peue cit? Ngon Belanda. Maklumat Aceh ka mupaténg, ipaténg lé Belanda. Nyoe neuingat. Ha, neudeungoe, meunyoe na neurekam, teuk neusebarluaskan, ilôn tanggung jaweueb, nyoe meunoe ipaténg lé Belanda. Kali ipaténg Teungku, cok Indonesia mat paténg nyoe dah. Indonesia imat paténg. Meunyoe tayue leueb Teungku, tayue leueb bak Indonesia hai jeuet Teungku, kok itrom lé Belanda tu. Kiban cara Teungku, kudeh Belanda jak, yue leueb dah. Ileueb nyoe merdeka. Berbicara soal merdeka, pakon han merdeka, pakon ipaténg, Belanda nyan kafé Teungku meutuah. Jameun kan dijajah Aceh nyoe untuk apa Teungku? Walaupun tidak sempat, mereka tidak sempat menguasai Aceh, han jeuet Teungku. Kenapa pejuang-pejuang mujahidin Islam di Aceh senantiasa Teungku 24 jam dalam zikir terus mereka bergelut dalam dunia militer untuk memukul mundur pasukan Belanda. Hai demikian gob. Maka Belanda benci that Teungku. Pusat peradaban Islam se-Asia Tenggara itu di Aceh. Se-Asia Tenggara. Ipike dek kiban cara tapadamkan, mereka ingin menguasai Asia Tenggara. Han hase Teungku. Ha? Maka nyoe Aceh nyoe pusat peradaban Islam, berarti hinoe ukeue nyoe. Nyang meunoe icok kesimpulan lewat nyan, maka Aceh tapadamkan pun, padam. Maka uroe nyoe meunyoe ék tagok-gok parlemen di PBB, itu insya Allah. Tapi sigoe teuk lôn tuan ingatkan kepada hadirin yang berbahagia yang berhadir, nyoe geutanyoe mi meutuah hana meunan-meunan dan mulus-mulus mantong taudép. Tetap gob irancang, sabe na rancangan. Tinggal saja mereka kan teupok bacut Teungku, meutheun awaknyan bacut keunoe watée ineuk jalankan peue nyang awak-awak nyan, pat meutheun? Bak ulama. Maka bak geutanyoe mandum ureuëng siang dua yang berbahagia, takzim kemuliaan geutanyoe bandum teuh rasa kasih sayang dan doa yang tidak pernah luput daripada lisan geutanyoe umat manusia di Aceh untuk mendoakan para alim ulama. Ya Allah, neulindungi ulama kamoe dari fitnah-fitnah akhir zaman, ya Allah. Ya Allah, neujaga ulama kamoe. Berikan perlindungan bil khusus kepada ulama Aceh, umumnya kepada ulama di mana pun mereka berada. Nyang meunan doa. Adapun ulama nyang ka neucok pulang, tapeugah bak Allah, "Ya Allah, adapun ulama nyang ka neucok pulang ulama kamoe, neubi, ya Allah. Ulama-ulama kamoe nyang ka mendahului kamoe, ka neuwoe bak Droen, ya Allah, tempatkan mereka dalam jannah-Mu, ya Allah. Lam syurga Droen, ya Allah, sebagaimana jerih payah, susah payah mereka untuk mengajak kami kepada jalan yang benar dan membenarkan iktikad kami dalam naungan Ahlus Sunnah wal Jamaah. Demikian perjuangan mereka, maka hari ini kami doakan, ya Allah, neubi keu ulama kamoe tempat yang selayak-layak tempat di sisi-Mu, ya Allah." Nyang meunan doa mi. Bék pernah tuwoe teuh kiban perjuangan para alim ulama. Jithée Aceh nyoe mi, disebut-sebut Aceh Serambi Mekah. Jameun wi. Man jinoe? Hai jinoe, haba nyan. Serambi, bék lé serambi ni, oh, serambi, serambi seuramoe bahasa Aceh. Kon serambi nyang pajoh ngon kuah tuhé nyan kon. Nyang uroe nyoe karak-karak meunan, sang karak-karak lagi, sang-sang gé-gé, peue gé kuah tuhé sang ka Aceh. Jameun seuramoe. Hana teuka lé ka. Hai nan mantong gét, ureuëng nunggu kaya tu. Tiep-tiep ureuëng na nyang meulungkée, ladôm, ladôm. Meulungkée nunggu. Hai meulungkée, ji lungkée le nunggu. Na lungkée badeuk. Na lungkée keubeue. Nyang terakhir nyang yo tu, lungkée dajeue. Na cit. Kiban Teungku lungkée dajeue bak soe duek enteuk tapeugah. Meunyoe kupeugah inoe nyan woe ju untuk teupeue dah ku. Enteuk pasti neukheun bak ngon keu geutanyoe keu sang geukheun. Enteuk meudan tapeugah neudeungoe ju lé. Ureuëng siang tuha yang berbahagia, cintai para alim ulama, takzim kemuliaan teristimewa geutanyoe sampaikan kepada yang mulia Abu Rohani kita bersama, Walid selaku pimpinan dayah tempat meurunoe yang geutanyoe cintai nyoe. Selalu kita doakan Walid, Umi, serta keluarga dalam lindungan Allah dan diberikan kesehatan selalu dan kekuatan supaya ék neubimbing aneuk-aneuk keturunan Aceh ke depan. Amin ya Allah. Selanjutnya takzim kemuliaan kepada Abu Imum Syik Masjid nyang woe mukim geutanyoe di Lancok. Beliau pun turut hadir bersama geutanyoe. Mudah-mudahan inilah satu keberkahan acara nibak malam yang berbahagia nyoe. Amin ya Allah. Tameulakée bak Allah, abu-abu, walid, dan gurée-gurée geutanyoe nyang berhadir, baik mereka saboh dayah ngon ureuëng syik lôn. Ya, jameun lôn hana lôn turi, nibak duek-duek neupeutrang, "Oh ya Allah Tuhanku, nibak ureuëng syik lôn teunyata ramé cit sinoe Teungku." Dan lôn tuan lôn tamong keunoe Teungku, bék neupike droeneuh jamé lôn sinoe. Lôn na keuluwarga inan. Ban mantong woe bak Allah, lôn hana meuteumé langkah Teungku karena dalam dakwah. Demikian ureuëng syik droe lôn pih neuwoe bak Allah, lôn dalam keadaan lam dakwah cit. Ya, maka han teumé jak. Nyan na sidroe nyoe hana deuh lôn kalon syara lôn. Aduen lôn nyang mulia Teungku Salahuddin. Lôn tamah ilôn Al-Ayyubi. Kadang ngon takheun Al-Ayyubi deuh that deuh. Hana deuh kan? Hana deuh lom. Bunoe kalau jenguk-jenguk, na kan pun na peue sakét, tameulakée bék sakét-sakét kan? Hana deuh-deuh nyang beliau malam nyoe. Ureuëng syik lôn. Mandum geutanyoe nyang berhadir nyoe saudara. Lôn pun hana turi lôn droeneuh. Cuman gurée geutanyoe Teungku protokol bunoe neupeugah, Teungku Mahdi, Teungku RK Abdullah. Meu ka lé-lé that meunan mumang gob. Hai lagée biasa jih tanyoe, "Soe dawa Teungku Putéh?" Keu bayoe. Watée trok lôn bunoe, ureueng inong ka geungieng-ngieng teuh lôn, nyan ka musibah ju. Ya kan, ureueng inong ka geungieng-ngieng. "Eh, peugah Teungku Putéh keuh? Hana Teungku Putéh keuh?" Nyan hana peue tapeutepat nyoe, bangon ureueng inong, hana peue tapeutepat. Kiamat hana teupat. Pakon meunoe droeneuh nan Teungku Putéh, ureueng ijo keuh droeneuh. Peue tapeutepat nyan? Pak Haji, malam nyoe lôn sôk bajée putéh keu nyan, Teungku. Nyang pai neubôk, nyang neubôk Geudong Tampu. Nyan po sound system ureueng gampông lôn jih. Alhamdulillah, gét su sound nyang hana gét, lagée haba nyan deh. Lôn rencana lôn peugah-peugah cit nyang undang-undang lôn di Kabupaten Bireuen nyang sound-sound lagée nyoe, Teungku, hai cah tu. Tidak peugah ubeut. Keudeh meutrang-trang neudeungoe, Teungku. Nyoe padum-padum pat na dakwah lôn di Bireuen, Teungku. Kalau lakée sipak mik-mik keudeh lam krueng. Sound gob, sound jih, muphom tan. Na meu-ôk-ôk keuh na teubiet su-su, Teungku. Watée karab abéh dakwah, Teungku, lafaz pih tatulang lidah bri teubiet. Peue sound, sound sakét. Ada datang nyang bak panitia, "Kana sound?" "Oh, kana, Teungku. Nyoe keu sound mantong 4 juta." Ternyata beutôi, Teungku, 4 juta teuk ongkoh keu nyang mubat. Pah. Alhamdulillah, ha? Beugét mandum ureueng siam dan berbahagia. Selanjutnya, takzim kemuliaan kepada gurée-gurée kamoe yang turut aktif belajar dan mengajar di pesantren atau dayah. Bék kheun-kheun pesantren. Lôn teuingat neutham lé Abu Tu jameun tiga lôn. Teuh lôn kheun pesantren. Bék. Kalimat pesantren nyan, itu bukan keluar dari mulut seorang ulama Aceh, kon. Pesantren nyan bak babah Belanda itu bingung. Jadi nyang kheun-kheun pesantren nyan, Teungku, Belanda phon ciptakan pesantren. Tanyoe tetap dayah. Nyang meunan peugah. Nyan Abu Tu pih peugah. Meunyoe dikeudi salah menurut droeneuh, ka keuh. Berarti menurut droeneuh salah Abu. Lôn han salah, Teungku. Dan saya tidak menyalahkan. Dan meunyoe neupeugah salah Abu, kan masalah. Lôn hana na ureueng peugah, Teungku. Dub nan lôn pelajari perjalanan beliau luar biasa. Luasan kubur droeneuh, sama-sama kita doakan, Allahummaghfir lahu, keu Abu geutanyoe yang mulia. Ureueng siam yang berbahagia. Selanjutnya kepada santriwan dan santriwati, walau malam nyoe hana meukutupat santriwan, hana meukutupat santriwati. Lé ho ka nyang muda. Tapi hana peue, hana peue. Umi, ilôn sebenarnya, ya, sebenarnya. Ilôn meunyoe dayah-dayah mi, tetap lôn jak untuk dakwah. Tetap hadir. Akan tetapi, nyoe dakwah kon keu ureueng dayah. Nyang meunan jih. Neuteu'oh kan bahasa meunyoe tadakwah untuk dayah, untuk alumni dayah. Nyan bahasa dakwah, Teungku, Teungku yang berbahagia. Droeneuh dan ulôn, pakai i lam ulôn tuan. Nyan keuh ka hanjeuet watée meunan jih. Hana kutu'oh, ya. Maka jih geuundang walaupun bak dayah, bak Walid ka lôn lakée idin. Ha, bak Walid pimpinan Abu Rohani kita ka lôn lakée idin. Walid, neubi malam nyoe keu lôn, Walid. Lôn bi, cok panggong-panggong keu droen. Mahok keuneuk ba rumoh lôn. Maksud jih meunoe, bék enteuk kan harapan kalian kan, ini kan bak dayah. Pane jih, jih biasa standar-standar. Lôn hana tu'oh. Kon hana lôn peugah secara standar, hana tu'oh. Lagée droe kujui lôn, jeuet cit, ka keu jeuet. Maka dakwah malam nyoe kon keu aneuk beuet, tapi keu aneuk nyang na ma nyang tuwoe beuet. Jadi, tengok-tengok yah ngon ma sagai tadeungoe dakwah. Hai aneuk dayah putéh, dakwah dia sakét teuh. Lagée tengok meuka angkot masen di laôt, tho blong kong. Akan aneuk dayah, tanyoe nunggu, maah. Lagée kamoe-kamoe pendakwah nyoe nunggu. Keuneuk jak malam nyoe na acara, na dakwah lom, bunoe seupôt na meutalaah siat. Ngieng kitab. Mane ka peugah lom. Untuk singoh beungoh, seupôt, na meutalaah siat. Sementara aneuk miet nyoe. Beudôh suboh nunggu. Lheueh seumayang suboh ka beuet. Duha beuet, Luho beuet, Asar beuet, Maghrib beuet, Isya beuet, poh 10, poh 11, poh 2 mantong mulang. Sabe lam beuet. Ureueng nyang sabe lam beuet, peue dakwah, peue teupeugah. Hana peue peugah. Maka jih jangan pernah merasa kita yang menyampaikan ini seolah-olah ka hebat, kon. Watée nenek bi hebat, han teuntée, kon pada pembicara, tapi bisa dihadirkan oleh Allah pada pendengar. Ureueng deungoe bisa leubeh carông daripada ureueng peugah. Ya na. Maka jih sifat keusombongan nyan hanjeuet na bak geutanyoe, walau geutanyoe ka geupeudai keue. Hanjeuet. Keupada ureueng syiek lôn nyang meutuwah nyang berbahagia, droeneuh ka troh keunoe bak malam nyoe. Sama-sama geutanyoe untuk menyemarakkan acara dakwah, memperingati uroe lahé Nabi, nyang meunan konsep. Maka kehadiran tanyoe malam nyoe tameulakée bak Allah. Bék sesyoh, bék gabuk-gabuk, teungku meutuwah, tapeugah peue-peue nyang jeuet tapeugah. Yang pertama untuk menyambung silaturahmi geutanyoe. Lôn beujeuet keu syedara ngon droeneuh mandum, ayah-ayah nyang tuha-tuha, beujeuet keu yah lôn. Oh, adoe-adoe lôn nyang muda-muda, adék lôn. Droeneuh nyang tuha-tuha, nyoe pat adoe neuh, lôn madun keu droeneuh, droeneuh umi beujeuet keu mak lôn, nyoe meunoe tujuan. Karena kumpulan, takumpul-kumpul lagèe nyoe deungon meutuah nyoe, kon hana ureueng icah. Lagèe ureueng meuseulaweuet keu Nabi tadi. Ureueng meuseulaweuet keu Nabi pane mandum ureueng galak. Na si ureueng icah. Lam gampông-gampông nyoe kan. Biasa keunan tanyoe. Lheueh azan, lheueh azan di meulasah. Nyan keunan ureueng dang-dang geupreh trok jamaah. Trok lé jamaah sidroe. Trok lé sidroe. Trép. Jadi bèk kosong 'oh lheueh teuazan, itu di meunasah jameun kon ku, nyan teutap na seulaweuet keu Nabi dua krek. Shalli wa sallim, sallim ya Rabbi, ala Nabi Sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Nyan teuh, watèe ureueng meuseulaweuet meunan ku, kon mandum ureueng i rumoh paih that peundengaran. Saboh-saboh rumoh teuicah. Peue lé pép-pép nyan im-im awak nyan. Peue han sép ngon azan tanyoe, ka lheueh klo ku ngon azan, nyan takat lom putra ratu. Na i rumoh-rumoh teungku. Mah na tapeuriksa sagai kan? Na. Pajan taturi teungku, enteuk. Uroe nyoe kon geutanyoe mantong teungku nyang peureulèe keu Nabi. Beuneupatéh lôn, bukan cuman orang yang beriman kepada Allah dan beriman kepada Rasulullah yang peureulèe keu Nabi. Soe cit? Dum kafé teungku singoh peureulèe keu Nabi. Uroe nyoe jeuet dipeugah droe, mereka membantah bahwa Muhammad bin Abdullah ini adalah seorang nabi utusan Allah. Nyan bantah. Hai bak geutanyoe na cit ureueng bantah-bantah, tapi kon model, kon keunan arah kan, arah awak laén lagèe bunoe. Hana seunang meuseulaweuet keu Nabi, singoh barô teupeue droe teuh. Ureueng syiek lôn. Singoh. Watèe geupanco donya nyoe lé Allah, geupanco lé Allah. Dalam Al-Quran tertera nyoe. "Idza zulzilatil ardu zilzalaha," ketika bumi ini digoncangkan dengan goncangan yang begitu dahsyat oleh Allah, "wa akhrajatil ardu atsqalaha," ubena nyang na asoe dalam nyoe mandum anco mi, ipupa lagèe ipupa gapeue, mandum punah. "Wa qalal insanu ma laha." Maka watèe nyan teungku, manusia semuanya mengatakan, "Ma laha." Peue ilèe nyoe? Kebingungan mereka. Nyoe watèe nyan ku geupanco mandum lé Allah. Ka maté mandum. Gohlom. Neutanyong lé Allah bak malaikat Izrail. "Izrail, uroe nyoe wajéb maté mandum. Mandum nyang udép wajéb maté." "Gèt, ya Allah." "Soe mantong tinggai, Jibril?" "Iblih, ya Allah. Iblih." Nyoe watèe geukheun Iblih, Iblih nyan ideungoe lé Iblih nyoe. Geukheun lé malaikat Izrail bak Allah, "Iblih, ya Allah." Iblih ka ideungoe teungku, jiplueng Iblih teungku, la ilaha illallah, masab jalan. Beutôi-beutôi teuga iplueng teungku. Ipike lé Iblih, malaikat Izrail hana teupat nyan iplueng. Iplueng teungku, kok keudéh u masyriq. Mata uroe teubiet iplueng, iplueng. Gadôh iplueng. Trok jih keudéh bak mata uroe teubiet, Izrail ka teudong mi. Ikeue Iblih teudong. Meuungkab-ungkab Iblih, hék bak plueng meunoe. Tanyong lé Izrail. "Ho keuneuk jak?" "Hai hana." "Kampung hana bunoe idéh keu nyoe ka ho keu neuk plueng nyoe?" "Hai hana kuplueng, cuba-cubalah, usahalah, kadang lheueh kèe." Iblih, "Ya teungku, hana ureueng hana ya keu maté." Geukheun lé Izrail, "Ka ci plueng." Ho lom keuneuk plueng, ibeudôh lom inan ikeue Izrail keudéh u mata uroe lom teungku. Maghrib. Keudéh plueng, trok keudéh teudong lom Izrail. Ho keuneuk jak, geurungkhom lé malaikat Izrail, maté. Kembali menghadap, yaitu malaikat Izrail. Neutanyong lé Allah, "Izrail, nyang udép ka abéh maté?" "Tinggai para malaikat, ya Allah." Mandum hanjeuet na sisa. Ka lheueh geutarek mandum para malaikat. Kembali Izrail. Soe tinggai, Izrail? "Ya Allah, lôn teuk tinggai." Dengan izin Allah, malaikat Izrail pun kembali kepada Allah. Hana lé tu. Ka hana lé ka abéh. Nyoe kheun game over. Permainan nyang geutanyoe mainkan barokon, nyang ka neujok keuseumpatan lé Allah, game selesai. Tinggai Allah, fi haqiqatul wujudi illallah. Allah neumarit keu droeneuh mi meutuah. Hana lé, hana lé ureueng sidroe pih tan lé, ureueng mandum ka abéh anco, ya. Neumarit Allah. Ho ka gata-gata nyang tapeugah droe teuh peumimpin, ho gata-gata nyang tapeugah droe teuh raja masa lam donya, beutateupeue lé gata nyoe raja nyang seubeuna raja. Sidroe na Allah neupeugah haba. Soe keuneuk tham, eh? Dumpeue ata droe, peugah keu droe, dumpeue droe. Ka nunggu? Baru Allah geuciptakan kembali peuet droe malaikat, Jibril, Mikail, Israfil, dan Izrail. Lalu Allah geupeurintahkan bak malaikat Jibril, "Jibril, treun siat keudéh u bumoe, treun." "Peue na, ya Allah?" "Treun seutôt pat kuburan kekasihku." Kuburan Muhammad teutap sihat. Meunyoe ka meuteumé, bangkitkan. Gét, ya Allah, neutreun ureuëng syiek Lut. Malaikat teuh neuteurimong peurintah, malaikat. Teuh neuteurimong peurintah hana siateuk. Siateuk, ya Allah, jeuet. Hana. Singoh, hana, siateuk, hana. Lagian, karena kan sifatnya itu dicatat tuh dalam Al-Quran, "La ya'sunallaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun." Hana bantah-bantah, hana teutateuek, hana teupeue. Lagée nyan geupeugah lé Allah, "Jibril, treun siat keudeh u bumoe, jak seutôt kuburan Nabi Muhammad, pat nyang inan dibangkitkan." Dalam seketika tu. Seketika langsung berangkat malaikat Jibril. Enggak, maksud lôn pakon meunan teungku, memang hai malaikat Jibril rayeuk that, rayeuk, bri raya malaikat. Daripada bit-bit treun malaikat Jibril tidang nafah droeneuh kan enggak meunan. Bèk teuh-teuh, bèk teuh-teuh, kiban deungoe dakwah droeneuh lagèe kuda takengon na. Beuseumangatlah. Nyoe ka mulai, nyoe ka mulai, nyoe. Treun malaikat Jibril meutuah. Neuseutôt, bumoe nyoe ka abéh rata. Hana teupat lé teungku. Dia kan kalau kuburan kan ada tanah gundukan bahasa Indonesia. Tanoh geupeumeurie kuburan. Hana lé, mandum ka rata. Maka bak watèe nyan ureuëng syiek meutuah nyang berbahagia, ka keuneuk kalon lé malaikat Jibril, pat lé kuburan Nabi Muhammad. Terakhir teungku, neucok kesimpulan malaikat Jibril neubri peutunjuk oleh Allah Subhanahu Wa Taala, maka malaikat Jibril neuthok-thok bumoe nyoe. Bumoe, nyoe lôn malaikat Jibril, neupeurintah lé Allah neuseutôt kubu Nabi. Han teupat lé hai tanoh meutuah, pat saja teumpat ka peuteubiet, bangkitkan Rasulullah. Na seuketika teungku, reutak bumoe nyoe. Teumpat Nabi geutanyoe nyang mulia neuéh, neuistirahat, nyang inan reutak keudroe. Neuteubiet Nabi mi deungon keumuliaan. Neuduek, maaf. Ya, mudah-mudahan tidak mengurangi kesopanan geutanyoe terhadap kemuliaan Rasulullah nyang meunoe mi. Teuhah bumoe. Nyoe neuteubiet Nabi mi. Neuduek ateueh kuburan. Neupleueh seureuban. Nabi hana ngieng-ngieng keudeh mi, hana ngieng-ngieng keudeh. Neupleueh aju seureuban. Neusampoe lam riwayat neuceritakan, neusampoe abée ateueh seureuban, neulap lé Nabi. Neupakèk lom seureuban nyan. Barô Nabi neukalon. Hana sapeue lé. Teukeujot Nabi, ban teukeujot nyan mi, neupaleng wajah. Di neukalon malaikat Jibril. Jibril, peue uroe nyoe? Muhammad, nyoe keuh nyoe awal daripada uroe keumudian atau hari kiamat. Jibril, nyoe uroe kiamat? Nyoe Muhammad. Jibril, meunyoe nyoe uroe kiamat, umat lôn pat? Pat takeubah umat lôn, Jibril? Ho ka taba, peue ka tatiek lam nuraka? Jibril, tajaweueb, ho ka umat lôn? Coba bayangkan ureuëng syiek Lut. Peue na neutanyong aneuk neuh? Na neutanyong peurumoh Nabi? Lagak-lagak that peurumoh Nabi mi meutuah. Ha, aneuk Nabi cukôp tari-tari mi. Cuco Nabi Hasan Husein begitu dia cintai anaknya Fatimah, peue kureueng lagak. Tapi han kon nyan neutanyong mi. Umat lôn ho taba? Karena Nabi timbul kekhawatiran, jangan-jangan umat lôn ka geutiek lam nuraka. Neukheun lé malaikat Jibril, "Muhammad, hana umat gata lom nyoe, barô phon. Gata manusia pertama yang dibangkitkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala, umat mu gohlom bangkit." Barô lega Nabi mi meutuah nyang berbahagia. Seketika, bangkitlah seluruh manusia di meutuah. Ka, mulai teuk gadée nyoe di blang Padang Mahsyar. Blang Padang Mahsyar, gadée. Kon meuseu lagée awak nyoe madé nyang kon. Dong. Keunan peugah-peugah lé gurée di beuet-beuet majelis taklim. Tanyoe gadée singoh blang Padang Mahsyar kon, mata uroe sijeungkai ulée. Nan deungoe-deungoe, ya? Nah, itanyong lé ureuëng nyang tanyong bak lôn, "Teungku, peue beutôi mata uroe sijeungkai ulée?" Lôn peugah teugantung amal. Meunyoe gét amal, manyang teungku. Gét lom, manyang lom. Tingkat abu-abu teungku, alim ulama teungku, ureuëng-ureuëng saleh, meutateupat tan mata uroe nyan. Nyoe ureuëng nyang kaseb khek teungku lam donya, nyan hana meutateupat pih. Nyang ulée geuh nyan, nyang keu nyan mata uroe ju. Hana teuh lé teungku. Brat that brok teungku. Brat that-that brok. Ulok-ulok lom. Iteubiet reuôh teungku. Na ureuëng nyang ngop ngon reuôh droe keudroe. Ubé-bé raya iteubiet reuôh. Nyang tawoe keudeh nanggroe akhirat. Maka jih teumpat penyelesaian jih inoe. Dong cukôp treb. Ada riwayat yang menjelaskan 50.000 thon. Ha, meureutoh ribée thon. Dong tabé-tabé dong, dong tabé-tabé, tabé-tabé dong nyoe. Kecuali watée neuyue dong meunoe, nyan meubangat bacut kan? Nyoe kata-kata nyoe manusia yang telah dibangkitkan neudong ju selama 70 thon. Meuteuntée 70 thon. Berarti serata dong nyan taitong keudroe teuh. Sa. Singoh, ka dua. Tatanyong bangon. Kan na ka itong, ka bantu itong kan? Ya kan, karena mupu 70 thon. Nyoe ka hana mupu. Dong ka keudong. Tabé-tabé dong. Dong neupeugah lé Nabi bak Sayyidatuna Aisyah radhiyallahu anha. Nyoe meunoe keujadian tanyoe singoh neubangkét lé Allah dalam keuadaan geutanyoe teulanjang mandum. Kheun Aisyah, "Ya Rasul, meunyoe tanyoe teulanjang, han meumasalah han tanyoe neupeudong meunan?" "Han, han, han, pane na ureuëng hana iteumé kalon tanyoe. Nyang kalon-kalon ateueh gob nyang keu i donya, i donya. I donya tanyoe meunan mata, babah, geulinyueng, pikeran nyan ateueh gob, tajam cit nyan." Cit tadong-dong bak khanduri kan. Bak khanduri gob. Bak tadong-dong lewat ureuëng inong agak tumbon beucu. Nyan na bahasa, na bahasa. Ka maso lawét nyoe, wow. Iya keu gob. Mesti lagée-lagée lôn nunggu lagée triplek nyoe. Nyan na bahasa cit. Trok ureuëng pijut. Lagée manoe tu'uet karét, oh. Kok jih na lah bahasa nyang keu gob. Maka di akhirat neupeugah lé Nabi, hana ngieng ateueh gob. Peue cit lalée tajangak u ateueh teungku. Peue lom azab lheueh nyoe. Noh hai tatheun, "Ya Allah, bebaskan kami daripada azab nyoe. Ya Allah, neupeuleupah kamoe. Ya Allah." Teungoh pengaduan. Jadi hana tateumé sortir badan gob kiban, walaupun dalam keadaan telanjang. Kon keu gob, teungoh tapike droe maséng-maséng nyoe, apakah akan selesai atau tidak akan pernah selesai. Nyoe teungoh tapike. Ka kudong sabe-sabe nyoe. Itanyong gob, "Teungku, na ureuëng nyang pép-pép inan di akhirat?" "Na." "Soe teungku nyang pép-pép di akhirat?" "Neutanda aju nyang meupép-pép i donya uroe nyoe, nyang di akhirat meupép-pép cit ureuëng." Kana watée ijok keureutah. Keureutah jak cok-cok breueh 5 kilo nyan. Na inoe? Cok keuneuk camat. Nyan teuh taduek keuneuk camat nunggu, teuh jak cok breueh nyan. Kon antri teuh, antri panyang nyan. Na ureuëng lam kelawan antri nyan meurasa droe leubeh hebat. Hebat that nyan. Nyang nyoe jak peudeuk nyoe, jak antri nyoe nam peurusa. Ikai teuh, ayo gudang datang meunoe, pép-pép na. Gudang kita cek jam nyoe. Meunoe nyoe, kadang kadu. Jak lét ku keulai-keulai kira. I donya peugah mumang, trok u akhirat peugah mumang. Pakon ka soe lé kah? Nyoe akhirat nyoe bèk lé akai-akai donya. Minah keudeh. Keumeunok kuminah. Na meurumpok Pak Geuchik. Keupeue Pak Geuchik? Oh, Pak Geuchik keunan wewenang. Pak Geuchik na wewenang teuk. Tapeugah lé bak Pak Geuchik, tapeugah bak Allah. Bahwa dari proses amal laju keudeh, apakah hisab kan, mizan dan sebagainya, apakah titi siratal mustaqim, beujeulaih yuk. Daripada peudong-peudong meunoe hana jeulaih, nyan kudong. Ka jak lé keudeh lé. Pak keudeh. Lalu kiek jih, na ku meunoe Pak Geuchik di blah deh. Budoh tiga miyueb, seumangat that nyoe. Trok keudeh meurumpok. Pak Geuchik. Pak Geuchik nonton droeneuh, han bantu kamoe. Kheun lé Pak Geuchik, "Peue lé kah?" Ka hai tadong Pak Geuchik kok trép-trép geupeudong tanyoe nyoe. Mampu sit kah peureulée? Kam tu jih proses amat. Bèk keu peukarat lôn kajak lé kah keudeh lé. I donya kah paleng kasoe lam gampông, troh keunoe kasoe kah. Kheun lé masyarakat. Pak Geuchik, meuseu hana tem selesaikan lé droeneuh. Pak Camat pat. Gobnyan teutap gak teutap ureuëng nunggu. Untuk jih geuprotes. Geuprotes Allah, proses amal laju. Pak Geuchik nan, Pak Camat. Hai. Keupeue Pak Camat? Pak ka? Nyang ngop ngon reuôh jih nyoe Pak Camat cit ka. Hana teungku dua, hana soe ureuëng nyang göt that beuhe, nyang neubi wewenang, hana. Ka keudong sabe-sabe. Mupakat-pakat lam kawan. Mupakat-pakat. Di banjara nama yuk. Ka jeuet lagée geutanyoe na lah taseumayang walaupun tiga-tiga tahu meunoe kan. Tiga-tiga miyueb lé meuta uroe, tiga-tiga mayang lé. Ipakai isyarat geutanyoe kab tadi. Hana teungoh-teungoh lé teungku. Ha? Mata uroe ateueh ulée lagée layang putôh teurajée. Hana ék-ék lé, nyang inan tetapi. Sayang tanyoe teu keuluwarga kiban cara. Peugöt keubijakan inan teungoh dong-dong nyan ku. Kiban cara. Tapeugöt peungaduan. Nyoe bak nabi-nabi tajak, bak nabi-nabi ini kan sudah sering kalian dengar kan? Bak nabi tajak. Tapeugöt peungaduan. Man Nabi pu, bak Nabi Adam tajak phon lé. Sabab nyan nèk tanyoe. Bak nèk tajak peugah tanyoe, dak barang geupudeh, bak nèk teuh. Maka jih ureuëng teuh beungèh-beungèh keunan, teuh beungèh-beungèh nyoe. Kiak eu nèk glek. Nya keunan nèk. Berarti teuh dia bak nèk, dia peugah lé. Budoh dong ayo, teungoh jak-jak nyan, teungoh jak-jak. Keu ureuëng lam kawan. Mang ka teupat ka pat nèk tanyoe, Nabi Allah Adam. Hai kutupat hana, tapi kan ka papan penunjuk arah jih tetap na ituléh nan. Adam, udeh. Budak beurangkat keudeh. Troh keudeh mi, mubèk kureueng tanyoe keusopanan terhadap keumuliaan Nabi Allah Adam, tameulindong sabe bak Allah. Leubeh kureueng, Nabi Allah Adam teungoh meureunong. Jiôh ka geudeungoe, ipat Nabi Allah Adam. Jak ureuëng mandum na. "Assalamualaikum, Nek." "Nek, assalamualaikum." Kheun Nabi Adam, "Waalaikumsalam." "Soe gata nyoe gata mandum soe?" "Kamoe, Nek." Kan bèk lé tanyong, "Nek Adam nyoe?" "Nek Adam." "Nyoe ya, lôn. Nabi Allah Adam, manusia pertama yang dijadikan oleh Allah, nyang keu lôn." "Ah, meunoe, Nek, meujak peugah hai beu." "Peue hai?" "Nek, nyoe kan cucoe droeneuh mandum nyoe, cucoe droeneuh mandum. Nyoe aneuk keuturonan cucoe lôn mandum nyoe. Putra na. Nek, hana neungieng kamoe geuadé lé Allah. Pat geuadé? Mandum awak nyoe teungoh geuadé. Awak lôn geuadé cit. Mak meunoe lôn peugah bak droeneuh nek. Meunyoe i gampông idéh i donya, na ureueng adé-adé pliek, beungoh geuadé, cot uroe geukuet. I kamoe, ka meureutôh thon hana soe kuet. Ureueng peugah han teupeue that. Maka lôn jak bak droeneuh nek, tolonglah sampaikan kepada Allah. Proses amal laju keudeh hai meutheun lé, wahai nek. Nek, brat that. Nyoe lam azeub kamoe, neupeugah siat bak Allah. Hai cucoe meutuwah. Kuat peugah bak Allah, yue proses amal laju keudeh kan, bèk lé geuadé meunoe, tidak ada ketentuan. Hana ketentuan, gudang tapi sebab. Peugah lé Nabi Adam meunoe. Ka jeuet cit kuat peugah ilôn keudeh bak Allah. Ya Allah, sayang cucoe-cucoe lôn nyoe. Neuproses ju keudeh amal. Nyang meunan mau awak kah, nyang meunan ka? Oh, nyoe nek, ka beutôi, ka beutôi. Nyang lagèe nyan ka beutôi nyan. Ka jeuet cit. Ya Allah, neuproses ju amal. Nyoe contoh, contoh. Pi gohlom kupeugah, nyoe contoh. Ya Allah, sayanglah cucoe-cucoe lôn nyoe mandum. Geujaweueb lé Allah. Allah geujaweueb bak lôn. Adam, kutanyong bak gata, hai Adam, soe yue pajoh bak gata boh khuldi? Lôn kupeugah ata awak droe keuh. Kupeugah. Allah geutanyong ata lôn. Nyan kiban tajaweueb? Ka jeuet cit kupeutrok ata awak kah. Ka lheueh kupeutrok. Ya Allah, proses ya, ya Allah, amal awak nyoe. Allah geubalek tanyong bak lôn. Adam, soe yue pajoh boh khuldi bak gata? Nyan soe jaweueb nanti? Kujaweueb ata awak droe keuh, ka jaweueb ata lôn bak Allah kiban. Meukhot-khot teumi, teumakot nyoe. Nek, meunyoe kon bak droeneuh kupeugah, bak soe lôn peugah? Bèk bak lôn. Uroe nyoe hai aneuk meutuwah, hai cucoe lôn, maséng-maséng tanggong keudroe. Lôn teungoh kupike atra droe, dan gata tapike atra droe, ya ureueng jéh pike keudroe. Semuanya memikirkan halnya masing-masing. Ilôn kuteumé pike. Lôn teungoh kuingat-ingat, meunyoe geutanyong lé Allah, lôn soe yue pajoh boh khuldi, pakon ka langgar aturan syeuruga, teungoh kupike nyan. Manék ho kujak. Eh, kajak keudeh lé. Bak Nabi nyang teumasok ulul azmi, bak Nabi Allah Ibrahim keudeh. Keudeh nyang meutuwah. Udah pakak-pakak tu. Nyan ka meuri bron deuh bacut tu. Bak phon ka gagang. Keu lewat nyoe tajak jak man. Tajak ju keudeh ya. Nyoe ka tajak, ka tika rau, bèk lé tagita. Tajak ju, teutap ju. Kon geutanyoe mantong laba, awak nyoe mandum laén, semuanya mendapatkan keuntungan, laju geuproses amal. Beudôh awak nyoe jak lom. Trok keudeh bak Nabi Allah Ibrahim, disampaikan, "Nek, Nek Ibrahim, neubantu kamoe, Nek. Hai cucoe meutuwah, bèk ka peukarat lôn meutuwah. Maséng-maséng uroe nyoe pike keudroe, gata pike keudroe, jak beurangkat keudeh." Maho kamoe jak, Nek. Keudeh bak Nabi Allah Musa nyan hayeue. Beliau dijuluki sebagai Kalimullah, adalah seorang nabi dan rasul yang bisa neumarit langsung dengan Allah. Keudeh jak meutuwah. Beudôh awak nyoe. Trok bak Nabi Musa tu. Peue neukheun lé Nabi Musa? Cucoe, keunoe hana sapeue na ya. Keunoe teungoh pike naseb droe cit meutuwah, tabeudôh tabeurangkat keudeh bak Nabi Allah Isa alaihissalam. Nyan hayeue Nabi nyan. Karena beliau itu diangkat oleh Allah. Hana meuteumé wafeuet bak watèe nyan, hana idin Allah. Memang Allah neuangkat Nabi Allah Isa, neupersiapkan untuk pembunuh Dajjal nantinya. Hayeue Nabi Allah Isa alaihissalam. Keudeh tajak meutuwah. Beudôh lom tanyoe teungku jak lom bak Nabi Allah Isa. Trok keudeh gohlom tapeugah haba, gohlom. Peue neukheun lé Nabi Allah Isa, "Hai cucoe, bèk keunoe, dan barangkaho cit hana payah tajak lé. Hana ureueng uroe nyoe yang diberikan kekuasaan oleh Allah, melainkan sidroe aneuk manusia yang mendapatkan kemuliaan dunia wal akhirah. Itulah Muhammad bin Abdullah, Muhammad sallallahu alaihi wasallam." Nyan teungku rombongan bunoe, rombongan bunoe. Ka keuh meutan-tanyong teuk, berarti Nabi Muhammad. Lam kawan itu lé aneuk muda sidroe. Idroe ku nyoe keuh masa nyang teungoh kunanti-nantikan. Kuneuk kalon wajah Nabi lôn nyang paleng mulia, nyoe uroe nyoe, pasti, pasti kuteumé kalon. Keu lé awak nyoe man tajeuet jak. Peue ya teuh? Peue ya teuh tanyoe keu Nabi teuh? Na teuingat teuh masa lam donya tapeugöt perayaan Maulid Nabi. Tadong, taglong tenda, tapeugöt panggong, tahiasi, taundang teungku dakwah. Nyan na ka teusoe, nyang peudong tenda na ka teusoe. Ikheun lé salah sidroe aneuk muda nyoe, nyang peudong tenda nyan na ka teusoe. Kèe. Nyang phon. Ikheun teuh peudong tenda nyan beungoh ka trok kukeunan. Cok uroe hana kuwoe, seupôt hana kuwoe, sumbayang-sumbayang tinggai bak kupeudong tenda. Na ka teupeue kah? Ya, ya, nyan tapi keudroe-droe na. Keu lé awak nyoe. Berarti kah kana jasa. Ikah peue? Hai droe ku na cit, lagèe khauri mulod kan, kubantu mak ku, bantu mak ku tagun khauri, ku intat meunasah. Semua kita yang punya menanam jasa, karena kita semua mementingkan dan memerlukan Rasulullah. Beudôh bak watèe nyan mi jak teuh jak peugah bak Nabi. Di saat ureueng geubeudôh rombongan nyoe keuneuk jak bak Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maka beudôh beurangkat, seumangat that nyan. Di antara sekian banyak rombongan, na ureuëng teungku teudong nafah, teudong langkah hana geujak-jak lé, teudong. Itu ka tajak juga. Keujeuet, hana kajak. Keu kujeuet jak, meunyoe bak Nabi mamang kujeuet jak. Peugah? Di donya nyang peugah-peugah bid'ah, khawarij, mulod nyan keu kèe. Nyan ka meusoe sidroe. Ji sidroe-droe meusoe nyan. Inoe jeuet hana teututoe. Idéh semua membuat pengakuan. Malèe tanyoe keuneuk meurumpok ngon Nabi. Teuh inoe taboh batasan. Nyoe keunoe hanjeuet. Hanjeuet leubeh keu Nabi mubeuôk pih. Sidroe teuk teungku. Jak lom. Teudong lom sidroe teuk. Tiang lewat nyoe. Mai ka peue? Ngon jadi kajak. Keu malèe meurumpok ngon Nabi. Malèe. Jameun kana watèe meuseulaweuet, lheueh azan, lheueh azan kana meuseulaweuet imeunasah, nyang beungèh, kulakèe reuet miet-miet nyang keudroe watèe nyan. Sidroe-droe teurungkap teungku. Nyang jinoe hana taturi kan, makanya semua kita membutuhkan kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Umi, neuteubiet Nabi kita nyoe nyang mulia. Neuteubiet Nabi kita nyoe neusujud dengan sujud yang begitu lama. Peue neupeugah lé Allah, "Muhammad, angkat kepalamu Muhammad. Beuet, lieng jaroe Muhammad, talakèe peue saja nyang talakèe uroe nyoe lôn bi keu gata, hai Muhammad." Ureuëng syiek lôn, maka terjadilah proses amal dengan sujud Nabi. Demikian kemuliaan. Ka teungku meutuah. Lheueh proses amal ka meuteuntèe teungku lam neuraka, meuteuntèe lam syurga. Ka lheueh tiek-tiek ureuëng ka bèrèh teungku. Ka mulai teuk. Ketika Nabi Muhammad teungku meutuah neulewat antara syurga dan neraka, ubena penghuni neraka teungku mandum tercengang geukalon ketampanan sinar cahaya kenabian yang terpancar pada tubuh yang mulia neulintas Nabi geutanyoe. Geutanyoe, meu'ah. Sabe tameulindong bak Allah, bèk roh geutanyoe jeuet keu penghuni neraka, bèk roh. Nyoe nyang roh lam neuraka, ureuëng Islam nyang ka hék geupeubuet desya teungku, nyang geukubah seumayang teungku meutuah deungon sengaja, sengaja geukubah, geutot lé Allah lam neuraka. Ureuëng nyan pun teumé kalon Nabi lewat. Mereka terus meraung, merintih kesakitan sambil bibir mereka memanggil Nabi dengan kemuliaan, "Ya Rasulullah, neubantu kamoe, ya Rasul, kamoe nyang pat teungoh geutot lé Allah." Teuh lé gob, na deungoe Nabi suara jeritan penghuni neraka? Tidak. Ah, neudeungoe, seutia that-that Nabi Muhammad neucok umat lam neuraka. Apui tutong hana neuingat, Nabi Muhammad umat neumita. Walau ka lheueh pernah tadeungoe tanyoe kan, na surah-surah mumang. Na surah mumang. Berarti meunyoe tanyoe gacok lé Nabi Muhammad singoh dalam neuraka, nyan uroe nyoe peubuet ju, pajoh ju, cok ju inong-inong gob, singoh gacok lé Nabi. Kiban surah lagèe nyan lé. Memang beutôi Nabi geujak cok umat lam neuraka teungku, geujak cok pajan watèe ka abéh keunong teut. Meunyoe mantong masa keunong teut. Riwayat menceritakan ya, saboh watèe tinggai seumayang 500 thon geutot lé Allah lam neuraka. Saboh watèe. Gohlom trok 500 thon, maka su geutanyoe han trok bak geulinyueng Nabi. Beugrah teujeuet ta-ôk-ôk tahôi Nabi, han deungoe. Lagèe nyan tahôi, "Muhammad, ya Rasul!" Allah neuboh hijab. Neuboh hijab dulu. Antara raung, peukheun panggilan penghuni neraka dengan geulinyueng Nabi kita yang mulia, neuhijab lé Allah. Maka han trok su tanyoe. Beuhabéh su jeuet, kita teriak sebesarnya tahôi Nabi Muhammad, tetap hana neudeungoe. Nabi terus lewat. Pajan baru deuh neudeungoe? Ketika ka selesai daripada siksaan neraka, Allah geubeuet lom, neubeuet hijab nyoe teungku, maka dia, "Ya Rasulullah," adak hana ta-ôk deuh. Neupalengkan wajah Nabi geutanyoe mi. Neukalon umat na lam neuraka sidroe dua. Nabi pun menghampiri neraka. Seumaken toe Nabi, nyoe kayém neudeungoe. Seumaken toe Nabi, apui geuthe. Geuthe. Karena ka selesai ureuëng nyang keuneuk rhueng lé Nabi nyoe ka selesai, hana teut lé, apui geuthe. Hôi jak teungku, lam ateueh tangkurak Israel. Keunan mandum sapat. Di tanyoe lam neuraka, jih na teumpat maséng-maséng mi, neuraka. Karena beulangong-beulangong ceurungkot di rumoh nyan. Halo? Peue lé teuh? Beulangong ceurungkot di rumoh, nyang keu geutanyoe. Lam neuraka, lam beulangong nyan. Ma Yahudi, Yahudi ngon beulangong meulasah. Nyang inan geuadok Yahudi, Nasrani, Israel nyang peureute-peureute nyan mandum lam beulangong meulasah nyan geuadok-adok. Watèe apui ka mulai jiplueng teungku, keudeh lam beulangong meulasah mandum. I Yahudi lam beulangong meulasah apui ikot, ikot peubuet keunoe mandum kayong. Ijeungeuk duek luwa teungku, watèe ijeungeuk, ikalon apui teungoh iplueng keunoe keu teungku. Ha, nyang sidroe-droe umat Nabi Muhammad neurhueng sidroe-droe teungku meutuah. Ikalon lé Yahudi, tahôi. Ureuëng nyang keuneuk lheueh neuneuk cok lé Nabi, itanyong lé Yahudi nyang dalam beulangong meulasah nyoe. "Hai, hai, bèk lé ka teungoh. Soe peumuda nyan? Soe lé peumuda nyan?" Lheueh ganteng, hayeue lom, óh lheueh nyan sopan, óh lheueh nyan jak cok awak droe keuh, apui iplueng ikalon, soe nyan? Takheun lé tanyoe syedara taék nyan teungku. Nyoe keuh nyoe Muhammad bin Abdullah, Nabi yang kami cintai, yang kami meriahkan, kami mengingati hari kelahirannya, kamoe peugét acara lam donya, nyang keu aneuk muda meutuwah nyoe, takheun bak Yahudi teungku. Mulai di Yahudi teungku, ijangak ulée u luwa beulangong nyan. Muhammad! Nyoe pat kamoe neucok, bak uroe nyoe kamoe ka mupatéh bahwa droeneuh adalah sebagai utusan Allah. Kamoe mupatéh droeneuh sebagai Rasul Allah. Malik Zabaniyah likot teungku, peue ka peugah? Ma keuh. Geutugom lé Malik Zabaniyah teungku penjaga neraka. Kenapa? Dipeugah lé Malik Zabaniyah, "Hai engkong, di teumpat meuiman ka lam apui teungku, ideh. Supaya bék keunong apui." Maka status mereka hum fiha khalidun, maka kekallah mereka selamanya di dalam neraka. Nauzubillah. Nyoe keuh nyang pernah peugah Abu Naomi, kon geutanyoe mantong nyang membutuhkan pertolongan Nabi Muhammad, akan tetapi Yahudi pun singoh akan timoh penyesalan yang luar biasa. Maka ureuëng Islam yang berbahagia, takalon saboh hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Peue neupeugah lé Nabi, "Lan tazula qadama abdin yaumal qiyamah hatta yus'ala an arba'i khisali." Singoh mi meutuwah ayah yang berbahagia, geutanyoe di hadapan Allah, hana meusidroe hamba pun nyang meugeusé tapak gaki geutanyoe sigohlom Allah neutanyong bak geutanyoe empat persoalan. Persoalan nyoe adalah yang menyangkut dengan kehidupan masa di dalam dunia. Mandum geutanyong mi. Apakah droeneuh atau lôn, semua geutanyoe yang namanya manusia kan nanti tempat penanggung jawab di akhirat. Maka neutanyong lé Allah sidroe-droe. Maka mi meutuwah, peuet boh nyoe mantong taingat. Hana peureulée panyang that nyoe. Nyang peuet boh nyang taneuk sampaikan nyoe, nyoe mantong taingat. Untuk siapa? Droe pribadi masing-masing. Untuk kita buat sebagai bahan pertimbangan, bahan renungan dalam kehidupan. Andai kata nantinya kita ditanya oleh Allah, maka uroe nyoe kita persiapkan jawabannya supaya bék lah geutanyoe teungku meutuwah lagée ibarat ureuëng nyang peukheun apoh apah. Idéh di akhirat. I donya sikagian udeb ti tanyoe. Apoh apah, reuôh reuah kehidupan manusia. Bék lah sampai trok u nanggroe akhirat nantinya. Mi nyang meutuwah ayah yang berbahagia. Pertama ditanya oleh Allah, "An umrihi fima afnahu." Umu nyang ka pernah kamoe bi keu gata ho tapaké. Ya kan mandum, apakah pendengar atau pembicara sama. Umu nyang tanyong lé Allah ho tapaké umu. Maka umi, na kalimat saboh. Kalimat nyoe nafai, nafai karena hana panyang, ha? Untuk apa? Sebagai alat pengingat. Alat pengingat. Peue nyan teungku? Kalimat. Kalimatnya apa? Hasibu qabla an tuhasabu. Hitung-hitunglah dirimu sebelum engkau bertemu dengan hari perhitungan. Di mana hari perhitungan? Kamu semua akan diperhitungkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Maka bak taduek nyoe mi, bak taduek, bak beudôh éh teungku, tarenungkan. Ya Allah, lôn itong-itong dit ibadat lôn keu droeneuh. Beuleuh meuitong mi. Karena na sidroe ureuëng tuha neudeungoe ceuramah. Lôn han tupat cit pat lôn ceuramah watée nyan. Geudeungoe lé ureuëng tuha, ka seb that tuha nyan, tuha that. Umu leubeh kureueng teungku ka 70 leubeh. Neuduek bak saboh uroe teungku, bak keudè kupi nyan. Ureuëng-ureuëng kaya, ureuëng kaya neuduek bak keudè kupi neurenungkan teungku. Ikalon lé aneuk miet muda. Peue teuma ka ureuëng tuha nyoe? Peue teungeut keuh? Jak aneuk muda, "Assalamualaikum, Nek." "Waalaikumsalam." "Peue sakét neuh?" "Hana, ya." "Peue cit nyang neuduek neumeurenung meunan? Apa yang kau renungkan?" Peugah lé ureuëng tuha nyoe, "Lôn pernah lôn deungoe dakwah ku putéh." Geupeugah nyan geuingat-ingat sabé saboh kalimat. Ngon kalimat nyan bisa kita jadikan alat untuk kita merenungkan kehidupan geutanyoe di alam dunia. Nyang lé aneuk muda, peue teuma nyan? Geupeugah lé Teungku Putéh geuyue renungkan kalimat hasibu qabla an tuhasabu. Geuyue hitong-hitong droe teuh, pat nyang taduek, pat nyang tadong, hitong droe lé. Hitong, hitong. Kheun lé aneuk muda nyoe, peue teuma neuhitong droeneuh? Droeneuh umu ka jeulaih. Harta na, keturunan juga ada. Peue yang sempat membuat anda itu keberatan sehingga anda itu harus berpikir, merenung? Peue ilée? Boh bék ilée, Nek, Nek, lôn tanyong bak droeneuh ilée. Nyoe bak neuduek nyoe droeneuh padum ka umu neuh? Kheun lé kakek nyoe, umu lôn nyak 22. Kheun lé aneuk miet muda nyoe, peue 22 nyoe igoe tan lé. Iteupeue lé aneuk miet muda nyoe, umu gobnyan 72, kon 22, 72 ka. Karena si pemuda merasa nyoe jawaban nyoe sulit nyoe. Keupeue peungeut lôn ni, nek nyoe? Itanyong lom lé aneuk muda nyan. Nek, droeneuh ureueng kaya nek kan? Kok le harta droeneuh kan? Hana ya, hana kaya lôn. Kiban hana kaya droeneuh? Harta tanoh blang mantong dit na droeneuh kôb luwah. Kôb luwah tanoh blang droeneuh. Bahkan di keudè nyan di Bireuen na showroom droeneuh, showroom Honda nyoe. Berarti meunyoe kamoe kira-kira na keukayaan droeneuh leubeh kureueng 10 triliun. Hana, geupeugah nek nyan. Aneuk muda nyoe merasa peue lé nek nyoe, sulet that gobnyan. Itanyong lé aneuk miet muda nyoe, "Nek, padum boh aneuk miet droeneuh?" "Aneuk miet lôn saboh sagai." Beungéh di aneuk miet muda nyoe. Peue ipeugah lé aneuk miet muda? "Hai nek, lhèe boh pertanyaan lôn tanyong, ban lhèe boh jawabannya itu penuh dengan kedustaan. Sulet droeneuh." "Hai yak, lôn hana sulet." "Peue tapeugah hana sulet? Aneuk neupeugah saboh, padahai aneuk droeneuh rata-rata ngon kamoe, saboh sikula ngon kamoe, tujoh droe aneuk droeneuh, pakon neupeugah saboh?" Ijelaskan lé nenek nyoe. Nyak, tadeungoe lé nyak penjelasan. Lôn peugah bunoe, umu lôn 22. Memang beutôi secara tahitong lé gata, umu lôn 72. Pakon lôn peugah 22, artinya 22 thon nyak meutuah, nyang na kuibadat keu Allah, nyang na kupeubuet suroh, kupeujiôh teuga. Nyoe keuh nyang bak 22 thon nyoe. Adapun nyang 50 thon u likot, semuanya itu sia-sia, semuanya lalai dengan perkara-perkara dunia. Maka nyak meutuah peugah bak gata beuh, nyoe keuh nyoe nyang teungoh kuhitong-hitong bunoe kan. Berarti terdapat 22 thon sagai nyang na kuibadat pada Allah Subhanahu Wa Taala. Teudong aneuk muda nyan. Man neupeugah aneuk droeneuh sidroe, padahai aneuk droeneuh kon tujoh. Nyoe nyak. Meunyoe kelahiran yang dilahirkan oleh istri saya itu tujuh orang. Tapi pakon lôn peugah saboh nyak, ka lheueh lôn peugöt perhitungan. Lôn hitong aneuk lôn dari nam droe, tujoh droe, nam droe hana pat pakai. Saboh aneuk lôn nyang sabe-sabe, watèe diazan di meunasah, iteupeue jak u meunasah. Iteupat dayah, iteupat jak minta ilmu pengetahuan agama, walau sigoe minggu sigoe. Óh lheueh nyan sering ileueng jaroe meudoa keupada ayah ngon ma jih, seutôk saboh. Maka nyang nam droe teuk nyan lalée ngon peukara-peukara donya, meulông jih hana teuingat ilée, keupeue aneuk teuramé tapi saboh nyang jeuet keubuet. Meutamah weueh aneuk muda nyoe ureueng syik lôn. Itanyong lé aneuk miet muda nyoe, "Nek, harta droeneuh, neupeugah droeneuh hana le harta, lôn hitong nek karab 10 triliun." Geujaweueb lé nek nyoe, "Meutuah eu, beutôi nyang gata peugah nyan. Meunyoe tahitong seucara keuseuluruhan, leubeh 10 triliun harta lôn. Pakon lôn peugah bak gata hana seubeurapa, meunyoe na 10 juta sagai, pakon kalimat nyoe? Kareuna lôn hitong-hitong harta lôn nyang na rôh bak jalan Allah. Keutika dibutuhkan peubangunan untuk dayah, na lôn jak seudeukah. Na balée pat tireh, na lôn meuseudeukah keu balée. Aneuk miet hana kitab, lôn jak bloe kitab. Nyang keuh ngon bantuan-bantuan seudeukah nyang model meunan. Maka dari keseluruhan harta yang saya miliki, nyang rôh bak jalan Allah, neuk meutuah eu, meunyoe na 10 juta sagai. Nyang laén hana kira harta." Teudong seungab peumuda nyoe, lalu dia pun ikut merenung, mi meutuah. Maka ureueng syik lôn nyang meutuah nyang berbahagia, tanyoe bak tadeungoe kisah nyoe mi, mudah-mudahan geutanyoe-geutanyoe nyoe kon ureueng tuha nyang na lam ceurita bunoe. Dan sabe tameulakée bak Allah, béklah geutanyoe nyoe Teungku meutuah taseutôt dan posisi kita sama seperti ureueng tuha lam ceurita tanyoe. Apa arti kita banyak anak nyang na lam dayah cuma sidroe? Peue arti harta melimpah ruah, tapi untuk kepentingan agama gohlom pernah rôh meusaho Teungku meutuah. Demikian umu, aneuk, dan harta, semua itu artinya akan diperhitungkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Ureueng syik lôn, lam udeb nyoe hana peue geurangsang that. Ho nyang tagrob, ho nyang tagrob, tetap ujong kita akan bertemu dengan kematian. Itu mesti diingat. Maka hana ureueng nyang tumpang langét. Geutanyoe-geutanyoe manusia nyoe Teungku hana wajéb udeb ateueh rhueng donya, hana wajéb. Peue cit? Harus. Nabi Muhammad nyang wajéb dalam ileumèe Allah Teungku. Kenapa? Sebagai khataman nabiyyin, penutup daripada sekalian nabi. Wajéb lahé dalam ileumèe Allah, wajéb udeb Nabi Muhammad. Tanyoe hana, dum nabi nyang wajéb lahé, wajéb udeb Teungku. Pun ada masanya Teungku, telah dipanggil oleh Allah. Tanyoe tu semua ada masa. Tiba masa, fa idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'ah wa la yastaqdimun. Tiba ajal seseorang Teungku han geupeutajam dan han geupeuteulat lé Allah Subhanahu Wa Taala. Nyang hinoe teutap tawoe keudeh u alam barzakh. Mandum tanyoe nyoe penghuni barzakh. Siat teuk teuka Teungku tameudeb, tagrub-grub, siat tawoe, siat tawoe. Sementara perhitungan tuwoe tapeugöt. Ingat, Umu yang nantinya akan dipertanyakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang kedua, wa an syababihi fima ablahu. Masa muda yang Allah titipkan kepada kita. Tanyoe pernah taudép, Bu? Akan geutanyoe masa muda. Tanyoe pernah muda, mandum tanyoe pernah merasakan muda. Muda nyoe ho taba. Beruntunglah kalian, hai para pemuda, gurée-gurée kamoe nyang uroe nyoe aktif droeneuh mengajar lam dayah nyoe. Alhamdulillah. Artinya masa muda kalian habiskan dalam dayah, singoh bermanfaat bukan hanya untuk kalian, hai para pemuda, hai gurée-gurée kamoe, juga bermanfaat kepada kedua orang tua kalian, keluarga kalian. Bayangkan, mi meutuah. Makanya lôn sarankan sabe lôn sampaikan, mi, beugalak teumeulintée teungku, beugalak. Ladôm meunyoe yah-yah teungku nyang model sôk lé puntông, di hana galak. Geupeugah lom bak peurumoh geuh, "Nyoe bèk tateureumong-teureumong, meunyoe na meulintée teungku." Tanyong lé peurumoh, "Pakon?" "Enteuk hanjeuet tasôk lé puntông." Lé puntông beuna bumoe adat, tanyoe adat. Enteuk adat Aceh sôk lé puntông. Bajée u luwa, oh, i luwa nyoe hana sôk bajée. I luwa. Ka pusat. I seumintée nyoe lagée bola sintée pusat. Seunang nyoe. Maka jih umi lôn peuingat bak droeneuh, kan pernah lôn sampaikan dalam dakwah-dakwah di tempat yang lain kan. Jeulamé bèk mai-mai that, sayang teungku-teungku nyoe, sayang. Nyoe ureueng-ureueng dayah nyang pernah-pernah mondok pernah merasakan teungku. Asai ka meuheuet keu dara barô teungku, nyan asai kubuka-buka kitab, kon matan kitab deuh, beupatéh lôn. Kubuka lé, kon matan deuh. Deuh lé cadar inan. Geulop lé lom cadar, cadar sabe-sabe deuh. Maka jih sigoe-goe meunyoe geujak bak droeneuh, hai umpama kan. Bak meunurot kalon lagée nyan, nyoe sang aneuk mami nyan cocok untuk pendamping udép keu dara barô. Geujak. Maka jih ureueng inong beujarang-jarang. Geujak teungku untuk rumoh droen kan. Hai pura-pura le bak kamoe teungku le. "Assalamualaikum, Ummi." "Waalaikumsalam." "Oh, Teungku, Teungku piôh?" "Rencana mi memang lôn piôh." "Oh, tamong, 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 tamong." "Ummi, ilôn grah lôn." "Grah?" "Oh, jeuet, jeuet. Ummi, neubi ie putéh dua neuk jeuet?" "Jeuet, jeuet, jeuet. Duek jih lé nan." Beudôh droeneuh jak cok ie putéh dua neuk. Karena teungku. Ya, teungku le that hikayat ngon meupatéh lôn. Apalagi lulusan-lulusan dayah mantong geurangsang nyan hikayat kop jai. Bahasa dikuasai semua bahasa. Ureueng-ureueng carông. Mai droen tagah hana tông teungku. Neubi ie keu teungku dua neuk. Ban geujieb lé teungku. Si ka geuteupeue lam rumoh nyan na dara barô ka geuteupeue ha. Maka jih geujak keunan pura-pura grah sagai. Jieb ie dua neuk. Watée geujieb peugah lé teungku nyan, "Umi, kop leupie ie rumoh nyoe, Umi." "Nyoe yak, nyoe yak, si leupie sabe ie rumoh nyoe." "Ah, meunyoe jeuet, Umi, beu lôn teumé jieb sabe ie rumoh nyoe." Nyan nan tuho bahasa. Nyang ka jeuet keu peurumoh ureueng agam, jeuet keu peurumoh ureueng agam, barangkali agam, nyang inong, bèk teunginggi. Ureueng inong bèk teunginggi, nyan aneuk miet, "Assalamualaikum," nyoe kan nyan hana payah tapeugah lé. Bèk tahe-tahe tengok. Ladôm tahe-tahe, nunggu tahe-tahe, ureueng inong jeuet keu buet nyan. Meunyoe kalimat bunoe itu bisa dikatakan kalimat kinayah, meusumpom lagi bentuk ho tujuan. "Umi leupie that ie rumoh nyoe, dak jeuet Umi beu lôn teumé jieb sabe ie rumoh nyoe." Nyan beuntuho kalimat. Arti jih, teungku nyan beumeuteumé jieb sabe ie rumoh droeneuh beubèk wéh lé. Neupeukawen ju ngon aneuk droe, nyan meunan bahasa. Beucarông. Meunyoe ureueng inong teunginggi peunteng. "Umi, leupie that ie rumoh nyoe, Mi, dak jeuet beu lôn teumé jieb sabe." Oh, teungku na neuba jeuregén teungku. Nyang ka hana tuho bahasa. Nyang kiamat donya hana teumé meukawen nyoe teungku-teungku. Beuseunang keu teungku, beuseunang keu gurée-gurée teungku. Pakon? Geuyue peulheueh aneuk dara, geuyue peulheueh keu teungku. Memang tidak dikhususkan, tetapi arah yang mengajarkan karena ureueng yang memiliki ilmu pengetahuan agama. Kita ingin mendapatkan keselamatan ateueh perjalanan aneuk geutanyoe. Soe teungku? Ureueng nyang jeuet jibimbéng droe. Soe? Itulah mereka yang telah dianugerahkan akan ilmu pengetahuan agama oleh Allah. Bak teungku-teungku tacok, teungku tapeukawen ngon aneuk. Hana kaya ka keutan, nyang penting bèk deuk meutai pajoh. Tantangan. Karena memang ujian terberat dalam rumah tangga ialah watée geupeuseumpit rezeki. Nyoe neuingat mi. Maka watée-watée muda jeuet tagrôp-grôp ju lé siat teungku, watée meuteumé dara barô lé tameunikah, takalon ekonomi semakin surot teungku. Brat laju, brat laju ekonomi. Kesalahan apa yang telah kita kerjakan pada masa muda? Itu mohon kita, ya, introspeksi kembali, ta-review kembali, ya, perjalanan yang ke belakang. Ketika geutanyoe mantong posisi jeuet keu aneuk muda, jeuet keu aneuk dara, dosa apa yang pernah kita kerjakan yang gohlom tateumé taubat? Han tateumé lom taubat Teungku. Nyan meuteumé teuk menghadapi geutanyoe, yaitu murad marid dalam keluarga, neupeuseumpit rezeki lé Allah. Ureueng inong, watèe neupeuseumpit rezeki lam keluarga, bèk kheun barang keupeue keu suami, nyan beuneupatéh lôn. Walau droeneuh ka jeuet keu peugawée, droeneuh ka na buet, ha? Ka na buet droeneuh. Péng ka na, leubeh-leubeh rayeuk gaji droeneuh. Nyan bèk seumena-mena ju neupeuteubiet suara keu lakoe, teutap durhaka. Apalagi na ureueng inong, na ureueng inong geubandeng-bandengkan lakoe droe geuh ngon lakoe gob. Nyan cukup bahaya udép nyan. Cukup bahaya nyan. Maka jih, takalon le keuluwarga awai maté lakoe. Na pernah neuingat-ingat? Cit neuduek neuingat, di gampông tanyoe ri-ri nyang meuninggai ureueng agam tapi-tapi. 10 meuninggai ureueng agam, nyoe na meuninggai ureueng inong sidroe. Pakon? Ye keunan hai geutheun ngu. Ureueng inong peureuti lagèe-lagèe nini pelet lam rumoh tangga nyan kan. Nyan cit hana payah ngon meudoa cit. Bak geudang-dang ureueng agam meuninggai keudroe. Bahaya droeneuh, leubeh-leubeh kita nyang mengikuti hawa nafsu. Tanyoe peureulèe meuseu peue lom nyang peungaroh bacut ngon gua. Rumoh toe-toe, nyan cukup meuramah nyan. Rumoh toe-toe. Blah deh lakoe gobnyan peugawai negeri. Peurumoh gobnyan memang kon peugawai Teungku. Ai, ya honor-honor, sie kon tu lah dua-dua. Beungoh beurangkat tiga. Óh lheueh nyan na péng Teungku jeuet geukumpol untuk ekonomi keluarga terpenuhi, péng geukeubah pih na. Itu tak pasal bepu. Itu lakoe dah hana buet. Droe pih tan buet, taroh rhom broh. Tinggai taroh rhom broh nyan. Itamong moto Polytron saboh. Moto pickup Polytron. Ipuwoe kulkah dua pintoe, ubé raya kulkah. Nyan hinan jiphon ka meulayeue hana teunang nyoe. Peue nyan? Hana teunang até. Gob bloe kulkah nyoe hana teunang. Ureueng inong ka meuiblih meunan nyoe. Hék tasut iblih nyan, peue tasumbo teungku. Ngon Quran jeuet tatampah nyang ada. Mulai teuk geuwoe lakoe. Lakoe tanyoe Honda, Honda saboh macam. Ni teuh Honda saboh macam. Honda nyang tutôp abée jih model meunoe nyang na. Ban pakai ban catok jih biasa. Hana lé, tutôp meusén tika hana lé teungku. Hana teutu'oh lé kayue Honda. Nyang keu ngon Honda nyan geuengkol-engkol keudroe. Beungoh teungku geuwoe olahraga, geugeulantong geuengkol-engkol Honda nyan. Gedeng-gedeng, tes, gedeng-gedeng, tes, gedeng-gedeng, tes. Ha, udeb-udeb. Payah keudeh udeb. 18 go keudeh geuengkol. Meunyoe na udeb nyang keutiga tu. Óh watèe udeb, hanjeuet meulansa maté lom. Ka geupeutheun, tiga ngon peutheun, tiga ngon tiga rem. Rem pilos. Nyan model Honda lakoe geutanyoe. Watèe woe seupôt teungku. Itanyoe pih teungoh hana paih pikeran ureueng inong. Bupane paih blah deh ka ibloe kulkah. Kulkah dua pintoe. Baroe ibloe TV nyang 50 inci. Nyan han teunang lé tanyoe teungku. Ban geuwoe lakoe tanyoe gedeg-gedeg geuwoe ngon Honda. Na polisi tidur. Ateueh polisi tidur Honda. Siga polisi tidur, meuubah suara. Deg, deg, deg. Meuubah-ubah tu. Hai Honda nyan memang teungku ka seulayeue thon Soekarno ka Honda nyan. Meunyan-nyan hana ai minyeuk, biar deh, minyeuk, ha, taboh minyeuk kan. Selendai-selendai kuto culok iudeb si Honda nyan. Nyang model-model meunan. Woe teuk peue na tumpang Honda, hana tumpang teungku. Honda nyang model minyeuk tajam bacut nyang keupot bungong nyan pupok ju keu rem. Puh. Ureueng inong teungoh hana paih pikeran. Dong ju tumpang geuh, kheun bak lakoe geuh. Bang, sampai até droeneuh. Cek ku-eu droeneuh, hana mutong peugah, pingoh Honda karab sadong umu dua neuh. Peue ilée nyoe, hana paih gotang teupok nyoe, pane paih. Baroe baleueng hana paih siteungoh. Uroe nyoe siteungoh teuk hana paih. Keu lé lakoe putra ilée. Nyang kak blah nan. Ha. Putra na. Baroe, baroe. Poh 10 beungoh. Lôn seumanoe-seumanoe sinyak. Teubiet ku adée ija, kali kura ija. Teungoh ku adée, ibloe TV. 50 inci, 50 inci bloe. Ka mulai ureueng agam ka geudoho, nyang ka geudoho. Keu lé ureueng agam, peue kujak jinoe, peue kujak sateue. Memang geuh nyan jantungan, nyan droeneuh hati-hati that. Meunyoe peureulée lakoe beupanyang umu nyang keu model-model nyan dijaga nyan. Maka jih hana jan-jan ureueng agam watée geubeudôh beungoh ka meuribeuo. Kon beudôh, kon beuo nyan. Lagée-lagée ka deuh geu-eu malek mawöt sigoe-goe ngon. Memang nyoe, hai droe teuagam tatu'oh peurasaan ngon. Maka jih teuneuk jak keureuja bak awai tapingat bak ureueng inong. Nyoe teuneuk woe teuk beugah-beugah teupeu. Ikei deh kaseb he, kuwoe inoe bèk meuninggai keu deh kuwoe. Meunyoe model trok u rumoh meuninggai, gah na kuwoe keu kuéh meunasah jih keudeh meulayeue. Singoh teungku ka meulayeue lom. Putra ilée. Bunoe geubloe kulkas dua pintoe. Mampu teuma gadôh neu-eu gob droeneuh. Tanyoe kon gohlom na beulanja. Kon bang, kiban lé, tanyoe tamudeb kiban lé seubeuna droe. Nyoe keuneuk tanyong bak droe. I luwa rumoh peuteupat nyan. I gob i nonton teungku. I gob kok seunang i tanyong pakaian, beun patéh lôn. Inonton. Ikheun nyoe biasa ti kak blah nan geu-WA blah deh. Keuteubiet laju na filem baru. Nyang peugeuteueng tanyoe. Itu ada peutupat ju inan cara tapot-pot bungong keudroe tapeugah bak lakoe. Mangat geude kak nyan. Nyang meurumpok lakoe dumpeue na. Lam 3 minggu, dua boh geubloe peurabotan baru-baru lom. Bungong teuleuek beujuju, teuleuek beujuju nyoe. Korban nyang keu bungong nyoe. Lagèe droeneuh laén bacut. Droe seulama ku meukawen ngon droe ku, hai mang treb kamoe meukawen ngon droeneuh. Tapi ku eu TV nyoe gét-gét sot tapi, gét-gét sot tapi TV. Hana meugantoe-gantoe. 14 thon ku meukawen ngon droeneuh, TV 14 inci, simalam siinci neubloe. Kak nyan 7 thon sagai barô. TV 50 inci ka. Le thon inci daripada thon ku meukawen. Ikei tuha thon meukawen inci tang gét-gét sot. Lakoe teuingat ku, keuneuk jak u meulasah hai wengko lé Honda. Kan jadi peue lé droeneuh, peue lé neuungkét-ungkét tanyan. Teungoh hék teuh lagèe nyoe neupeugah itée, bèk lé neupeugah tée kutupat nyoe lé, mau kutamong bak oh. Jadi mau droeneuh peue lé? Ka keuneuk tanyong droeneuh pajan neubloe TV keu geutanyoe 50 inci. Nyang ka meulayeue tu. Nyang meunyoe ka meulayeue that-that meunan nyang ka jeuet neupreh tu. Tanyoe gohlom na péng, teuk lah meunyoe na gajian teuk. Droeneuh tapi watèe gajian, asai ka neucok péng tapi-tapi hana teuingat lé ho ka habéh. Nyan kulkas ka geubloe dua pintoe lom kak nyan. Itanyoe peue kulkas tan. Memang tanyoe dua pintoe sit, pintoe keue saboh ngon pintoe likot saboh lagèe kulkas tan. Jan sampai malam nyoe beuneupeuté, apalagi neupeugah lé Nabi, na ureueng inong nyang membanding-bandingkan perkara dunia. Artinya ipeusadeue ateueh bak lakoe dalam hal perkara dunia. Icok bab lé ureueng inong nyan teungku sampai enteuk malam mantong bermasalah. Lôn peugah bacut mi. Hai nyan kejadian seupôt ramé bunoe. Bunoe nyang pot-pot bungong nyoe na. Nyan seupôt ramé kejadian. Enteuk malam peue malam? Malam Jumat. Nyan hana ureueng agam nyang tuwoe beuneupeuté lôn. Ureueng agam nyang sering tuwoe uroe Jumat nyang tuwoe. Nyang malam Jumat jareueng tuwoe tu. Beuneupeuté lôn. Nyan malam Jumat lheueh seumayang Maghrib jak ju bak keudè tu. Jak bak keudè. Nyoe lôn lakèe meu'ah kon jih untuk keu neupeugah kutoh haba kon neudeungoe ilèe. Ureueng agam asai ka lheueh seumayang Maghrib malam Jumat nyang ka bak keudè. Garang keudè. Weng boh manok peuet boh. Nyang ka tatuho kan? Tatuho. Geukheun lé ureueng meukat, "Jamu-jamu cap tupèe han keumah saboh." Hana peue tamah aju jamu cap tupèe lom. Kheun lé awak blah deh teungku nyang teungoh parkir Honda. Ka tamah jamu cap eungkong saboh teuk. Berarti boh manok singoh matang peuet boh, jamu cap tupèe saboh, jamu cap eungkong saboh. Takat jih kan? Teuingat keuh malam Jumat. Woe lah teungoh-teungoh malam. Tapi lôn sarankan bak ureueng agam nyang galak that poding-poding teungku ya. Nyan dak jeuet teungku, peue nyang neupajoh droeneuh, lagèe nyan neupuwoe keu ureueng inong droeneuh. Kon gasa mi meutuah. Bèk enteuk neupeugah kutoh haba kon. Meunoe geuajarkan. Bèk itanyoe droe teuh sagai. Poding. Nyang penting paih. I rumoh teungku, ureueng inong tanyoe siteungoh ka hi manyét. Siteungoh ka hi manyét. Beungoh ka hék. Nyoe hana keuadilan lam rumoh tangga. Ureueng agam hana geuteumiké nyan. Nyang penting droe geumeuntang lagèe Mike Tyson hana meudaleh. Pat i rumoh teungku, i rumoh. Ka payah tarandé ureueng inong ka meunoe-meunoe. Hana jeuet keu ureueng inong lé. Ma ureueng agam seumangat that. Seumangat that. Woe ju teungoh malam. Ureueng inong teungku, mantong ngambek, mantong ngambek. Hana beudôh-beudôh. Padahai gohlom teungeut ureueng inong, han beudôh. Hék geutok-tok pintoe teungku. I jamu cap tupèe teungku ka mubuet. Ha, ék geuteumiké dak pintoe teungku, jeundila geutungkét. Brak! Ban geutamong, ureueng inong nyoe meu'ah mi, ureueng inong nyang meunoe mi, teungoh geukuin. Padahai hana teungeut lom. Ureueng agam seumangat that teungku, phon tanyong. Meunyoe ka tanyong, ka lheueh buka kan? Jadi jeundila geutungkét, hana peureulèe tahu kan. Woe ju, watèe ka toh ngon peurumoh droe geuh, geu-eu peurumoh. Mulai jeuet keu cukée. Halo? Halo? Hai? Ban geumat, nyoe keumeunong ureueng inong, kan? Geumat tang nyoe, keu cukée. Beungèh ureueng inong, keudeh! Di ureueng agam, hai peue lé nyoe? Halo, malam Jumat, malam Jumat, malam Jumat. Kheun lé ureueng inong, hana malam Jumat, malam nyoe, malam Sabtu, malam Minggu ju lom. Hai peue lé ka tameungamok-meungamok. Nyoe milai lagèe nyoe hana can, na ka teudueng meurugoe tanyoe. Boh manok singoh matang peuet boh, ka meulayeue. Boh manok singoh matang peuet boh nyang ka keumah kèe tanyoe, nyang tamah jamu cap tupèe, jamu cap eungkong. Bèk sampai kèe jikeu eungkong lé nyoe. Kheun lé ureueng inong, han jeuet cit. Eh, peue lé, peue lé, peue lé. Peue treun na masa. Teungoh malam teungku, teungoh malam. Neupiké hana deungoe lé teutangga. Igoe ka meulapor-lapor, "Filem baru lom, filem baru lom." Geutanyoe meuteumé peuteupat-peuteupat nyan. Geuduek ureueng inong teungoh malam geupeuteupat. Bèk ilèe neumat-mat tuboh nyoe, boh. Nyoe tuboh nyoe bèk neumat-mat. Keupeue ilèe lom. TV 50 inci, kulkas dua pintu. Atas lom. Kheun lé ureueng agam, "Pat takue mai noe hat?" Hom, pat jeuet nicok-nicok. Hana rumoh tanyoe, ata rumoh gob beuet. Maka jih le that peungaroh, Teungku. Le ureueng agam rot geuceumeucu, Teungku, rot geuuet péng-péng gob, Teungku, jeuet meulayang. Nyang keu nyoe dorongan. Itanyoe gadoh tapeusadeue bak peukara dunia, tameubankan keupada suami. Ini bermasalah. Bak watée nyan, Teungku, hak suami nyang teungoh keuneuk tunaikan ngon droeneuh, neuteun, neualasan jih peue? Peukara dunia. Maka neuéh neupeulikot suami. Peue neupeugah lé Nabi? Bak malam nyan droeneuh mi meutuah nyang berbahagia, droeneuh ureueng inong keunong laknat daripada Allah dan para malaikat serta Nabi dan seluruh para alim ulama dan para sahabat semuanya mengutuk, Teungku. Droeneuh keunong laknat daripada Allah dan Rasul-Nya. Cok bayangkan, nyoe taéh bak malam nyan, Teungku, dalam laknat Allah, nauzubillah. Taéh sampai beungoh, sampai mendekati bak menjelang subuh, Teungku, nyang hinan baru geudok. Peue teuma tapeugah buet. Nyan cobalah tanyoe ureueng inong, ya, jaga. Atra lakoe, atra lakoe ju. Dan droeneuh ureueng inong lôn ingatkan kembali, ya, geutanyoe seumadum nyang inong-inong. Nyoe mi musém gadoh-gadoh lakoe, nyang kupeuingat teuka ilôn. Kupeugah. Maka jih neujaga. Hana neueu uroe nyoe cukup gawat ka pergaulan muda-mudi nyan, pergaulan bebas. Ha, bèk jih raya-raya that deungoe, bak na awak nyoe pat luwa. Ya inong-inong leubeh nyoe, keunan neueu nyang pakai-pakai lu keutat nyan, pasoe bajèe u dalam nyan. Aneuk-aneuk eungkong nyang panan turi droeneuh. Nyan ka mulai geuntayangan uroe nyoe. Maka jih kupeugah sabe lam dakwah, bèk neupeumeuhai jeulamé, bèk neupeumeuhai jeulamé. Inoe nyang 10-10 manyam. Halo. Ha? 15? Ha? Hai 15 manyam neuteupat toko meuh ilèe kutanyong. Allah. Kon toko meuh neuteupat, neujak sigoe-goe neuk tanyong lah. Pak, padum ka seumayam? Bèk meukan neutakat laju. Seumayam 4 juta mantong, Teungku, 4 juta kali 10, 40 juta. Tamah 5 manyam teuk. Assalamualaikum, Teungku, aneuk muda nyang deungoe-deungoe ka jeuet, ya Allah ju, ya Allah ju. Bèk lé dong. Hai Umi, ladôm aneuk dara bak peutimang, idok ku nyan nyang hai ku teumike. Idok ku hai ku abang nyan hana buet. Droe pih tan buet jih. Peutimang. Idok ku hai ku 7 manyam, 15. Keuleubuk gok ijak aju, Teungku, gok ijak aju, Teungku. Iji mupeutheun keunan, sampai pu, sampai maté plat. Obang ka maté plat, ka keupèe tapreh-preh mutasi teuka lé beuna lom. Ho teuneuk bai. Galak tanyoe bak peumeuhai-peumeuhai jeulamé. Oh ban ka tamaté plat, pajan tapiôh, Teungku, ka maté plat. Dipike teuh nyoe hana ca nyoe, hana kawin lé, umu ka lanjut. Mulai teuk, peue mulai? Mita. Ham teumé lakoe droe, lakoe gob raba. Hana patéh. Musém nyoe musém. Maka jih ureueng inong, droeneuh hai, meunyoe jak-jak khauri ngon suami kan. Neubloe jih saboh na, boh grik-grik nyang bak takue leumo nyang na. Neupasang bak aki lakoe, Teungku, neuboh talok yuk. Jadi ho-ho nyang ineuk beurangkat lakoe, musoh jih kerincing-kerincing, kai beurangkat, kai beurangkat. Meunyoe hana model lagèe nyan, Teungku, neupreh. Ukeue nyoe nanti akan kalian lihat di media sosial, itu akan tersebar, Teungku, akan tersebar perselingkuhan, mesum, maka nidrop lom. Enteuk neueu nyoe lagèe lôn peugah beukon. Nyang inong gob nyoe galak keu lakoe gob, lakoe gob ipuplueng inong gob. Nyoe musém, Teungku. 2025 ju marak aju-aju, Teungku. Maka jih lôn ingatkan sabe mi meutuah, nyoe kenakalan remaja uroe nyoe cukup menjadi-jadi ka di Aceh. Hai para remaja, putra dan putri, di luar daripada dayah. Uroe nyoe mi untuk menyelamatkan aneuk. Hak ék tadidik keudroe teuh teungoh masa remaja mereka, itu mengarah kepada kenakalan, rusaknya moral. Kiban cara, Teungku? Metode cuma satu, Teungku. Teupat, nyang mantong ubeuet, jok bak balée beuet. Oh, teuh takalon nyoe ka mulai dewasa, sudah akil baligh, nyoe hana jeuet lé neubiarkan, Teungku. Artinya ka ituri agam, ya agam ka itu'oh inong, Teungku, nyoe ka mulai. Kiban cit ngat seulamat, Teungku, tiek lam dayah. Selamatkan aneuk geutanyoe. Laén hana cara. Walau uroe nyoe keudeh mereka banyak yang menyudutkan dayah-dayah kan. Lhée malam nyang ka likot lôn pidato di dayah pimpinan Walid di Simpang Muling. Buka dayah di toe ngon dayah Abu Rahman, Ketua Umum Dam Lading Hawai. Toe saboh rauh dari Kota Meulaboh tamong arah Tawoe Geumpang. Bak beliau lôn pidato, Teungku. Ka? Toe ngon kejadian ureueng nyang siram-siram capli nyan. Ngon gara-gara nyan bina dayah, Teungku, disudutkan ureueng nyan. Nyang meunoe tajok mi aneuk mi bak dayah. Disiksa, dipo, Teungku. Ini kesempatan mereka, Teungku. Laju disudutkan dayah, hana beutôi dayah nyoe. Dayah ka hana beutôi lé. Pat teumpat nyang beutôi selain dayah, ci neupeuleumah that. Meunyoe memang na hana peue, Teungku, bèk tajok aneuk bak dayah, tajok bak teumpat nyan. Tapi neupeuleumah ilée. Apa jaminan untuk keselamatan anak kita mendapatkan ilmu? Ilmu yang bagaimana? Peue ileumèe? Jinoe bak ilée taneuk peugah dayah, rumoh sikula karab hana 100% lé tapeucaya, Teungku. Rumoh sikula. Karena semua dalam doktrin mereka, pemerintah, nyang tabunoe tapeugah. Teutap. Maka jih seulamat teungku, kon peureulèe keu malém aneuk tajok bak dayah. Nyan beuneupeudeh. Aneuk dayah tajok bak dayah kon peureulèe keu malém. Peue cit? Limong watèe nyan mantong ijaga ka jeuet. Limong watèe nyan. Dit na rusak pemuda-pemuda uroe nyoe meu'ah. Teuka lôn umum ya kalimat nyan ya, kon hino. Di mana saja teuka lôn uroe nyoe, kepemudaan banyak yang rusak. Rusak kepemudaan, rot segi game, judi. Barakon teungku manyak-manyak tanyoe. Na, ureueng-ureueng tuha teupèh ngon judi geuminta uteuen. Uteuen saboh, geupeulobang, teungoh duek musom ngon judi. Jameun. Uroe nyoe siapa sangka, lam warong kupi udép judi tu. Soe na peureumeun, eh? Nyoe kon sabe lôn sampaikan, karab sabe dakwah nyoe lôn peugah. Judi lam keudè kupi uroe nyoe, weng chip. Kon cuman chip, jinoe ka na game barô, deposito. Droeneuh ureueng inong adalah tonggak utama, neupumpa nyoe, karena dorongan pertama pada ureueng inong. Bak peurumoh, bèk neuiem mi meutuah. Nyan péng hareuem ipuwoe, imeujudi idéh teungku, abéh peue-peue nyang na, bèk neupatéh. Lôn beurani lôn sampaikan, kenapa? Karena trok ureueng bak lôn. Jak peuék peungaduan, sidroe ureueng inong, na padub droe, ka trok ureueng agam, karu rumoh tangga lôn gurèe. Poh 12 malam trok ureueng. "Assalamualaikum gurèe, tulông kamoe." "Peue teuma?" "Engkeu bunoe ka karu gleu'ek-gleu'ok na lôn peuteubiet kalimat taleuek, tapi lôn pih ka bingong nyoe peutaleuek sa, peutaleuek dua." "Peue teuma masalah?" Teubuka masalah judi. Neupatéh bèk, meunyoe lakoe ka teupèh ngon judi, neupreh. Yang pertama dia akan peukheun menyatu dengan iblih. Iblih hana lé rasa gaséh sayang. Iteumé poh peurumoh droe, hana patéh, neugaréh teungku, neugaréh. Peurumoh droe ijeuet poh teungku. Ureueng meunyoe ka meuiblih, hana lé pandang, hana lé gaséh sayang. Lama-kelamaan, nantinya teungku, kon tingkat teumupoh. Itijeuet taleuek terang-terangan teungku. Hana lé sayang. Teumaleuek-teumaleuek, nyang keu nyambut. Dari phon kon mi meutuah. Ha? Dorongan itu dari kalian. Droeneuh ureueng inong mudah. Watèe neuneuk pumpa. Karena kamoe agam, nyoe kamoe buka rahsia beu. Kamoe agam nyoe teungku, beuék hayeue that, beuék hebat that. Kok beuhe, i rumoh tanyoe teutap taleuek ngon ureueng inong. Neupatéh bèk bak lôn. Lôn ka lheueh peugah. Na ureueng inong, na ureueng agam sidroe, model bingkeng, bingkeng. Tageujak bak keudè. Padahai jeuet tapeugah haba ngon gob teungku. Karena memang perawakan beliau itu bingkeng, jadi emosi teubiet hana tepat-tepat teungku. Emosi keudroe geuh. Jak yue bak keudè. Padahai ureueng boh kupi teungku, teungoh ikunum jak boh arang bak teumpat teu'um kupi, teungoh iboh arang, ka han deuh teuh jiôh teungku. Ka beungéh nyan. Tamong yue bak keudè. Ho, awak meukat lé, peue hana lé meukat lé, hana lé meukat, pinah keudè, bèk kusipak nyoe nyoe, meudeh yue boh. Ureueng ka teuh. Peue lé droeneuh pepek, pat deungon iboh arang pat. Ka ilôn hana duek eu, mi hana meukat lé, pinah keudè, tôp keudè, keudè, keudè. Bingkeng. Asai ka trok nyang bak keudè, ikheun lé manyong. Ka im nyoe keudè, ka im. Hai, tapeugah hi apa nyang bingkeng droe geuh. Nyang i luwa gob mandum ye keu nyan. I rumoh teungku. Han lheueh keu nyan. I luwa sagai raya tu. Trok rumoh teulat geuwoe, saboh uroe kan, teulat geuwoe nyan. Uroe ka reudôk. Ureueng inong gabuk-gabuk teungoh geusiap ka nyoe teungoh. Geuwoe lakoe nyan. Memang meunyoe ureueng bingkeng teungku gaya jak. Sihi ju preman na. I rumoh na lagoe preman nyan. Kheun lé peurumoh, "Inoe han woe! Hana neueu reudôk, pat ija lam uroe kani acok. Jinoe kuacok, jinoe ju kuacok, jinoe kuacok." Ya bunoe ka cukôp gron di luwa, tapike ka biet-biet ngon ureueng inong teutap ya. Kamoe ék ôk nyoe ka i luwa sagai, i rumoh teutap. Maka jih ureueng silôn kan, watèe neueu suami ka meuli pulang nikah-nikah muda. Muda-muda kali menikah. Sai taeu lakoe hana seumbahyang, neupeugah, sai lakoe ipuwoe péng, tanyong. Itu peurintah agama. Tanyong keu hana sai leubeh ipuwoe péng, hana tanyong. Pajan tanyong? Watèe hana péng tanyong. Lakoe hana item seumbahyang, peugah. Ayah, kiban cara droeneuh jeuet keu peumimpin, seorang peumimpin, sementara meuibadat dan meuibadat ayah hai. Leubeh-leubeh meunyoe teungoh mumé, meuah. Droeneuh meunyoe teungoh mumé, jeuet neumeu'en pilôh meunan. Lakoe hék tayue seumayang, hai tem seumayang ku. Hék tapak-tapak, hai tem seumayang. Droeneuh teungoh mumé, nyang gèt that neumeu'en pilôh. Neudong ikeue lakoe. Lakoe teungoh geuduek, peue geumeu'en HP, barang keupeue jeuet. Droeneuh teungoh mumé. Nyan hana lakoe, hana jantungan ku. Barangkali lakoe jeuet. Kheun lé lakoe, "Peue pakon? Lagèe-lagèe sang aneuk miet lagèe ibot meunan, eh? Ban ibot meunan gaki glueng sangkot lafah meunan, eh? Peue teuma nyan, ka pakon ka meunoe kah? Aneuk ka peuet tanyoe, nyang keupeuet pakon meunoe, lé hana ka meunan?" Hantom teupeue ayah, karab-karab nyoe, nyoe karab lom. Kalau watèe neuéh malam, nyoe kok gèt main sandiwara watèe malam nyoe. Tanyoe deungoe mumè peulom kehamilan sampai 6 bulan, 7 bulan kan, watèe taéh deungoe. Nyan watèe taéh ka hanjeuet lé taéh timang. Taéh timang tarek deungoe. Kiban cit taéh, wie. Hana geuh paih, langsung kudeh sebeng, kudeh beuladeh ju nyang meunoe. Wét lom. Nyang keu lhèe boh sagai macam éh, éh timang tiak sagai, nyan wét wie, wét uneun, wét wie, wét uneun. Sabe keu nyan. Nyan neupeutakot ureueng agam. Neupeutakot. Tapi bèk poh 9 poh 10 nyoe, nyan jeuet geuplueng bak keudè. Asai kamoe salah bak keudè geuplueng. Poh jih cit teungoh 3 malam. Teungoh malam-malam lagi. Acting beucarông, beucarông acting. Beuneupatéh lôn, beuneupatéh. Hana ureueng agam teungku, hana ya. Kheun lé ureueng agam, peue lé meu'en takot-takot keu sang Meulayu. Ka meu'en takot. Hana kutuka ni lagèe nyoe, aneuk miet ibot u likot. Na kuat tanyong bak teungku. Droeneuh hantom neubot ukeue sabab, maka aneuk miet salah ibot. Nyan cara. Cara jih keunan teupeue. Peue lé bot u likot nyan peue? Ka rukuk, rukuk. Biasa ureueng inong jih maken rayeuk kandungan agak geuhon ukeue meunoe, karena menandakan aneuk miet lam kandungan nyan ka mulai belajar rukuk. Pakon? Yah ituho rukuk. Droeneuh jeuet keu yah, hantom neurukuk, maka aneuk miet hana ituho rukuk. Ibot-bot u likot, meunan pike u likot rukuk. Neupeuyah-peuyah model meunan mi meutuah. Mi, na tom neudeungoe-deungoe dalam riwayat, dalam riwayat. Meunyoe ureueng agam hana seumayang, meunyoe ureueng inong geuéh ngon ureueng agam nyan lagèe geuéh ngon bui. Nyan neupike droeneuh haba peutakot nyan, nyan kisah nyata mi. Kisah nyata. Masa Rasulullah keujadian ini. Maka payah tapeugah malam nyoe biu. Masa Rasulullah keujadian ni. Mantong na udép, mantong udép Rasulullah watèe nyan. Ureueng chik meutuah nyang berbahagia. Suatu ketika meninggai sidroe ureueng nyoe, meninggai. Bapak daripada seorang pemuda yang sama-sama mengikuti majelis daripada Rasulullah. Aneuk muda nyoe jak seutôt tapi mi. Jak seutôt pat-pat na seumeubeuet Nabi mi bak saat nyoe seumeubeuet ya. Deungoe lé. Tiba-tiba yah jih meuninggai. Yah jih meuninggai. Iplueng teungku jak peugah bak Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. "Ya Rasul, neulangkah bak rumoh lôn that." "Peue teuma na?" "Ayah lôn ka geuwoe bak Allah." "Ka nyang keu ayah droeneuh woe bak Allah. Man lôn keupeue tajak bak gata?" "Ka ya Rasulullah, cukup penting. Cukup penting. Enteuk trok keudeh neukalon ya Rasulullah, hanjeuet lôn peugah." Karena penasarannya, maka berangkatlah. Trok keudeh. Subhanallah, teungku. Alangkah terkejutnya beliau. Watèe neukalon yah si pemuda nyoe, teungku, kon lé pada posisi wujud manusia, tetapi sudah diubah oleh Allah menjadi seekor babi hutan, teungku. Jeuet keu bui. Maka neukheun lé Rasulullah, "Mak gata ho?" "Na, ya Rasul." "Hei keunoe." Tanyong lé Rasulullah bak mak tadi pemuda nyan. "Peue teuma geupeubuet lé suami droeneuh sehingga lagèe nyoe keujadian?" Neupeugah lé peurumoh mak aneuk muda nyoe, "Seumbahyang payah that, ya Rasul, payah. Macam cara ka lôn rayu, lôn bujuk, lôn peutakot, macam han ti ka nyan. Meunyoe brat that lôn peugah lôn geutampa bak saboh uroe, nyan aneuk-aneuk geutrom nyang ban beungèh geutapingat untuk seumbahyang." Maka mi, tetap Nabi geutanyoe sayang kepada umat. Nabi neudeueng jaroe mi meudoa, "Ya Allah, ya Rabbi, ya Ilahi, ya Sayyidi, ya Maulana. Ya Allah, bèk neuadeueb umat lôn inoe donya. Bèk neupeudeuh adeueb droeneuh lagèe nyoe. Malèe lôn, ya Allah, malèe lôn." Maka neuteurimong doa Nabi, neukeumbalikan wujud ureueng tuha bunoe teungku keu wujud manusia keumbali. Neukheun lé Nabi, "Bu, tolong segera kalian tunaikan fardu kifayah." Seumanoe peugafan seumayang langsung peutamong di alam barzakh. Watèe jeunazah nyoe peutamong keudeh u alam barzakh nyoe. Peutamong u alam barzakh. Ka treun manyèt nyang keudeh lam tanoh, gohlom geusubé. Tiba-tiba Allah geukeumbalikan wujud lagèe bunoe. Itu menandakan murka that Allah keu ureueng tinggai seumayang. Balek lom. Ureueng histeris, semuanya menangis, teungku. Keluarga apalagi. Ya kan? Kheun aneuk muda, "Ya Rasulullah, neumeudoa tiga teuk, ya Rasulullah." Mi, nyang meunoe. Bak ulèe kubu, ateueh kubu. Hi meunoe neuleueng jaroe lé Nabi geutanyoe. "Ya Allah, bèk hinoe mantong kasat mata manusia. Ya Allah, meunyoe hinoe mantong kasat mata manusia, mereka semua menyaksikan kejadian nyoe. Singoh kafé Yahudi mudah-mudah saja, ya Allah, mengolok-olok saya." Ipeugah lé Yahudi, "Nyoe meunoe singoh, peue teungeut alamat kejadian yang terjadi kepada umat Muhammad." Malèe lôn, ya Allah. Kalaupun memang beungèh that droeneuh kepada mereka yang meninggalkan salat, idéh di akhirat, ya Allah, bèk hinoe donya. Maka neutueng dua goe doa Nabi, neukeumbalikan lom kepada wujud manusia. Artinya, seandainya hana kisah nyoe mi, Hana melalui, yaitu meukeunong ngon doa Nabi dua goe teungku. Ét malam nyoe ateueh ureuëng tinggai seumayang teutap maté mubah jeuet keu bui, beungéh that Allah. Satu ketika, ketika Rasulullah ka neuwoe bak Allah, khalifah yang kedua Sayyidina Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu. Tiba-tiba teungku, ketika lewat Sayyidina Abu Bakar, neukheun lé rombongan ureuëng, ureuëng tinggai, peue kheun jamaah takziah. Ipat na Sayyidina Abu Bakar, mintalah kepada beliau sudinya, sudi kiranya untuk deuet keu imum salat jenazah ureuëng po rumoh nyoe. Geuplueng sidroe keuluwarga geujak peugah, "Wahai Sayyidina Abu Bakar, sudikah engkau menjadi imam salat jenazah keluarga kami?" "Insya Allah," kata Abu Bakar. Neujak Abu Bakar. Singkat kisah, jenazah ka lheueh meuseumanoe. Jenazah ka lheueh meuseumanoe, ka lheueh meukafan, ka beureh dumpeue tu. Maka jenazah nyan neuleueng teungku, dibentangkan. Dibentangkan meunan, langsung deuh, hana meutôb keureunda, geubuka keureunda nyan teungku. Dalam pih jameun hana keureunda. Ini bahasa kita hari ini ya. Neupeudeuh jih meunoe. Dong teuk salat jenazah. Sembahyang takbir yang pertama mantong aman. Takbir yang kedua teungku mulai. Nyoe tuboh nyoe mulai teungku. Lagée-lagée ada sesuatu benda di dalam. Deuh, mandum jamaah nyang teungoh seumayang deuh kalon. Di takbir yang ketiga, nyoe meunoe. Nyoe meunoe-meunoe tang. Teuta rot luwa nyang kana kan meubalot ngon ija kafan, tang-tang meunoe. Takbir nyang keupeuet, ka mulai meunoe. Hana ureuëng hana teumakot. Selesai salat, "Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah." Baca doa. "Allahumma ja'al qabrahum, Allahumma in kana muhsinan," dan lain sebagainya, doa-doa berpisah geutanyoe ganti mayat. Lheueh meudoa ya. Neukheun lé Abu Bakar, "Wahai sahabat lôn, jadi periksa siat mayat nyoe putra." Teuh takalon bunoe lagée-lagée sang peue udeb lom putra. Ci periksa lé. Meusidroe hai jeuet teungku. Mandum teumakot nyan. Karena teungku teuh takalon secara langsung bunoe teungoh seumayang. Lagée na sesuatu di dalam nyoe. Sok neujak dijeuet periksa. Kheun sidroe ahli keluarga. Abu Bakar, lôn jeuet, jeuet. Silakan. Neuraba teungku, tuboh jenazah nyan neuraba. Inoe meugeue, nyoe kan meunoe jaroe tengok, nyoe jaroe. Nyoe keunoe mi, lagée na beuntuk binatang teungku nyang watée kenyal, kenyal, bahasanya kenyal watée teuga nyoe leumik teungku. Penasaran gobnyan. Geubuka teuh ikatan nyoe bak badan jenazah, neujeungeuk. Kuring, kuring, meusisik. Laju meugamba bak ulée gobnyan. Lagée sisik uleue goe, geucupet-cupet. Ubé raya, ubé nan, ubé noe, ubé dat raya teuka nyoe. Neukheun bak Abu Bakar, "Sepertinya ada sesuatu di dalam." Buka. Neupeugah lé Saidina Abu Bakar, "Pleuh beuleueh nyoe. Buka. Pocong, buka. Buka pocong nyoe. Buka mandum ilée, taeu peue atra dalam." Ureuëng syik lôn, siapa sangka. Keunoe watée geubuka nyoe bacut-bacut, bacut-bacut, bacut-bacut geubuka. Ureuëng teumakot, mandum teumakot. Buka. Tiba-tiba meugeuriwak tu ubé raya. Ka lheueh kupeugah? Ka lheueh kupeugah? Igeuriwak. Uleue memang uleue ubé raya. Ubé raya teungku meunoe ibalek uleue teungku nyan di teungoh-teungoh jeunazah nyang meunoe idong uleue. Hana ureuëng hana teumakot, ubé na sahabat watée nyan cok alat-alat perang teungku, baik itu pedang, tombak, perisai dan lain sebagainya, geuneuk poh uleue nyan, uleue jimarit. Wahai sahabat-sahabat Rasulullah yang mulia, keupeue taseurang lôn, pakon taneuk poh lôn? Neukheun lé sahabat, hai uleue meutuwah, Rasulullah berpesan, hanjeuet lé tailanya gob. Gob nyan soe? Sidroe-droe ureuëng nyang hana lé daya dan upaya untuk jilawan geutanyoe, nyan hanjeuet lé tapoh ureuëng nyan. Ini pelajaran. Pakon lé gata hai uleue, ka tateupeue manyét hana lé daya dan upaya, pakon lom tagrôp manusia nyoe? Neukheun lé uleue, hai sahabat-sahabat Rasulullah, ini bukan keinginan saya. Nyoe kon galak lôn. Saya itu diperintahkan oleh Allah untuk memberikan siksaan kepada mereka yang sengaja meninggalkan salat atau perintah Allah Subhanahu wa Taala. Coba bayangkan, nyan jameun kejadian. Maka teungku bék neuanggap sepele kejadian-kejadian meunan. Nyan mandum imbasnya teungoh. Brat mi, tinggai seumayang kon pura-pura brat tinggai seumayang. Sabe neudeungoe mi dan sabe saya sampaikan. Suatu ketika, na sidroe ureuëng inong geujak bak rumoh Nabi Allah Musa. Ureuëng inong. Geujak bak rumoh Nabi Allah Musa. Assalamualaikum. Hi lagèe ureueng inong nyan teungoh susah that. Neuplueng Nabi Musa mi alaihissalam neubuka pintoe. Watèe neubuka pintoe neukalon ureueng inong, ureueng inong meunoe keudong. Geukheun lé Nabi Musa, "Peue teuma na, Kak? Peue teuma na?" "Wahai Nabi Allah Musa, lôn jak keunoe lôn nak peugah." "Peue teuma ilèe?" "Lôn ka lôn peubuet dosa besar." "Peue nyan?" "Lôn ka lôn meuzina." Nyan Nabi Musa cukup beungèh mi. Nabi Musa rayeuk mi, walaupun tidak deungoe haba, kisah, watèe lam cerita, sang-sang Nabi Musa ka sejajar ngon kehidupan dia. Rayeuk, Nabi Musa raya ureueng mi. Memang ngon Nabi Allah Adam leubeh tinggi Nabi Allah Adam. Dalam riwayat demikian diceritakan. Hadis juga na cit neuceukat mi, leubeh tinggi tuboh Nabi Adam. Iyup nyan Nabi Allah Musa, ngon geutanyoe hana teupat. Meunyoe taboh contoh mi, meunyoe ngon geutanyoe meurumpok Nabi Musa, payah jangak cit. Manyang, rayeuk tuboh. Nabi Allah Musa mi ka beungèh. Nyoe beungèh. Teuma peue teuma? Tameuzina? Tajak peugah keunoe bak lôn. Meunoe, wahai Nabi Allah, lôn meuzina, mumè lôn. Teuma lôn peulara aneuk nyan. Jinoe pat aneuk manyak nyan? Hai lé watèe lagèe nyan lahé, lôn kalon ateueh aneuk miet nyan. Beungèh lôn, karena lôn teupeue nyoe teuk penyebab ibèe aéb dalam keluarga. Maka karena beungèh lôn that, lôn cok sikin meulôn top-top aneuk manyak nyoe. Lôn top-top aneuk manyak nyan sampai meuninggai, maté aneuk miet nyan. Beungèh that Nabi Allah Musa mi. Artinya yang pertama dia telah melakukan satu dosa besar, yaitu berzina kan. Oleh isambong lom dengan sebab zina na aneuk miet, aneuk miet nyan ipoh lom. Maka dosa, dua boh dosa besar. Pertama berzina, kedua membunuh. Spontan Nabi Allah Musa beungèh that mi meudoa. Seketika neukheun lé Nabi Musa, "Teubiet! Teubiet, hanjeuet dong inoe. Ngon gara-gara gata tapeubuet dosa besar, mengundang murka Allah. Ketika Allah beungèh, Allah geupeutreun bala, posisi gata ikeue rumoh lôn. Bèk sampai rumoh-rumoh lôn keunong kutok. Beurangkat!" Tapi ureueng inong nyan hana lé geujaweueb mi. Hana lé geujaweueb. Deungon wajah sedih beurangkat. Teungoh geujak nyan geumeungadu ngon até neupeugah haba, "Ya Allah, memang lôn manusia, ya Allah, yang serba kekurangan. Lôn pernah melakukan dosa besar, ya Allah. Tapi uroe nyoe lôn jak bak Nabi droeneuh, saya ingin mencari solusi, mencari jalan keluar bagaimana cara untuk bertobat kepada-Mu, ya Tuhan. Tapi Engkau Maha Melihat, neukalon Nabi droeneuh bukan memberi solusi, tapi saya diusir, wahai Tuhanku." Neutegur Nabi Musa lé Allah. Seketika Allah perintahkan malaikat Jibril pun turun. Dan malaikat Jibril langsung neutegur Nabi Allah Musa. "Assalamualaika ya Rasulullah." "Waalaikumsalam, Jibril, peue na?" "Wahai Nabi Allah, droeneuh geutegur lé Allah." "Peue sabab?" "Pakon taparoh ureueng inong bunoe nyan?" "Ureueng inong bunoe kiban han lôn paroh, hai Jibril. Ijak keunoe jak peugah bak lôn ka lheueh meuzina. Lheueh meuzina mumè jih, hamil, na aneuk jih. Lheueh meuzina aneuk ipoh. Bukankah itu termasuk dosa besar, Jibril? Dosa besar berani kerjakan. Lôn yo takot beungèh Allah. Meunyoe Allah ka beungèh, hai Jibril, dak droeneuh malaikat Jibril pih neuteupeue cit. Allah teuka beungèh neupeutreun bala. Supaya bèk keunong rumoh lôn, maka lôn paroh inong nyan." Neupeugah lé malaikat Jibril, "Beutôi, droeneuh peugah beutôi nyan. Musa, brat that beungèh droeneuh kepada ureueng nyang melakukan dosa besar kan? Ureueng inong nyan tanyoe membunuh dan berzina. Beungèh ni kan?" "Lôn beungèh." "Eh, karena Allah beungèh that." Neukheun lé malaikat Jibril, "Musa, tateupeue lé gata? Na dosa nyang leubeh rayeuk dari berzina dan membunuh." Neukheun Nabi Musa, "Dosa apa?" "Na, peue dosa?" "Ialah dosa bagi mereka yang sengaja meninggalkan salat. Nyan leubeh raya dahsyat daripada berzina dan membunuh." Teudong Nabi Allah Musa. Bukankah ini satu teguran kepada kita umat manusia? Coba pertanyakan kepada kita. Droeneuh nyang mantong muda-muda, bèk singoh teulah watèe geutanyong lé Allah. Coba tanyakan pada diri kita. Ummi, sejarah mencatat, iblis, makhluk terkutuk yang dikutuk, dilaknat oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Sampai ét malam nyoe, Teungku, sampai ét malam nyoe. Iblis hana pernah menolak untuk sujud kepada Allah, hana pernah. Iblis tetap sujud kepada Allah. Hanya saja dia tidak menuruti perintah Allah untuk sujud kepada Adam. Hai tem sujud keu manusia, tapi keu Allah, ét malam nyoe Iblih mantong sujud keu Allah. Neutanyong bak droeneuh. Hai diri geutanyoe tatanyong, "Ya Allah, pat salah?" Pasti hati kita punya permasalahan. Até geutanyoe putra na masalah ngon Allah. Dum Iblih, makhluk terkutuk, mantong isujud keu Allah. Peue salah geutanyoe manusia uroe nyoe taplueng daripada rumoh Allah, han tatem sujud kepada Allah? Di mana letak kesalahan? Nikmat Allah dek na tapajoh, hai para pemuda. Mari mulai malam nyoe ju kita ingatkan semua, mandum geutanyoe, kon pemuda mantong. Yang pertama, kalian para pemuda, ramaikan meunasah-meunasah. Tempat-tempat ibadat, dayah-dayah pudeb ngon aneuk muda. Di meunasah, di masjid hari Jumat, beuleu aneuk muda. Nyoe meusti takalon ureueng-ureueng tuha kan? Biasa ureueng tuha dan nyoe bèk tapeuleueh lé keu ureueng tuha. Tabeudôh tanyoe. Apalagi nanti kan kita sampai ke depannya insya Allah menghadapi bulan suci Ramadan. Nyan penting that. Nyan bulan Ramadan. Bèk ureueng tuha. Kita nyoe kon han taboh yum. Ya, kon tajak peugeusé ureueng tuha, tidak. Tapeugah-peugah. Abu nyoe, hai droeneuh istirahat, istirahat mantong Abu, droeneuh ka tuha. Trép that droeneuh berjasa seperti Abu geutanyoe bak malam nyoe. Ha, Abu geutanyoe nyoe nyang bunoe, nyang pat Abu. Padum thon teungoh jeuet keu imum geutanyoe nyoe. Padum thon jeuet keu imum geutanyoe. Maka uroe nyoe Teungku sudah layak beliau itu untuk istirahat. Kan, bukan kita kesampingkan beliau, tetapi yue kontrol buet geutanyoe. Uroe nyan kaseb tuha, kaseb useueng dalam bab nyan, Teungku. Uroe nyoe tampillah kita pemuda untuk ngai beudôh syiar agama Allah Subhanahu Wa Taala. Nyan penting that. Tapeugah, Abu, Abu neubimbing kamoe. Kamoe nyang tuha-tuha nyoe mantong teuga suara pih mantong meuleuengking nyoe kamoe keumeuk dang ikeue. Abu neubimbing, pat nyang salah Abu peugah. Gét keudeh. Uroe Jumaat, jak u masjid leubeh awai. Peugah bak Abu Imum Syik, bak panitia, neubi kamoe azan nyoe. Aneuk nami muda, dumpeue jeuet. Jak u masjid, bawai, bawai jak ju. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Soe nyang deungoe Teungku pasti bertanya-tanya, "Lagak that guru azan." Nyang hana-hana rencana itu langsung bangkit semangat. Semangat tanyoe untuk apa? Untuk ibadat. Udah ya tiap masjid, ya tiap masjid. Demikian meunasah-meunasah tu. Bèk na lé nyang tuha-tuha. Tanyoe tampil pakon cit mantong na ureueng tuha, karena aneuk muda hana. Nyang muda pih hana daripada tan ureueng azan. Geuazan ju ureueng tuha. Meu'ah. Meunyoe teukeudi Teungku ureueng tuha, hai ureueng tuha. Igoe ka ineuk taho. Lidah lagèe bada teugila ka meunoe. Igoe tan lé. Ék roh, eh. Laén pih tan. Kon tapeudaleh keu ureueng tuha. Hana laén. Jak ureueng tuha. Nyoe teugeujak ureueng tuha bervariasi. Lôn lakèe meu'ah. Tameulakèe tuha tanyoe bèk lagèe nyan kan. Ureueng tuha. Macam-macam ureueng tuha Teungku. Na nyang watèe geujak Teungku, lé meuseupot, payah ibantu seupot ngon aki likot baru leupah. Hana neueu lôn na lôn. Geubeuet lé siblah teuk. Pajan trok meulasah? Macam-macam. Trok meulasah bang geueu keu hana ureueng azan. Geucok ju mik nyan, dong ju. Mata cit ngon geuduek lé. Sebenarnya geujak meulasah kon geujak na geuneuk ibadat Teungku. Meunoe meunyoe geuduek i rumoh takot maté i rumoh. Jadi nyoe maté geuh meulasah lah. Ban trok meulasah pih hana ureueng azan. Tulok i jaroe nyang bingung. Allahu Akbar. Allah. Lôn tanyong bak droeneuh, bèk lé ureueng i rumoh keuneuk jak u meulasah, nyang ka bak pintoe meulasah geuwoe. Geuwoe Teungku. Tanyong lé awak nyoe bak keudè, hana jijak jak u meulasah kok. Meunoe Teungku, tajak u meulasah rencana taseumayang. Meunyoe nyan tipe ureueng azan, nyan karab meuninggai nyan, bèk sampai pih taseumiyueb geuh nyan. Tajak u meulasah meutamah keureuja tanyoe. Tajak peusaneut geuh nyan, tajak seumanoe geuh nyan, tajak peukafan geuh nyan. Kana buet dalam, keu seumayang di rumoh. Hana soe jak. Ureueng-ureueng karab meuninggai meusapat meulasah, nyang keunong rematik, nyang keunong encok, asam urat, meusapat keunong meulasah. Dak geuteuk até seumayang. Nyan azan Teungku, azan. Nyan kalimat phôn lagèe nyan. Kalimat keudua bèk lé tanyong, bèk lé tanyong. Meunyoe peureulèe deungoe, neujak keudeh daerah wilayah seputaran Kecamatan Jeumpa. Seputaran Kecamatan Jeumpa. Neujak. Macam-macam variasi ureueng azan, macam-macam. Di Kecamatan Jeumpa, hana lôn peugah teumpat. Na nyang model azan nyang cukup aneh. Dari manyak lôn kudeungoe azan nyan, entah singoh beungoh, mantong azan model meunan. Watèe tarek phôn cukup garang, ibeudôh urat takue lom. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Meunyan nyan Teungku teukudu, ya Allah, ho geuwèt teuka azan ya Allah Teungku. Peue geuwèt lé teubi-teubi. Wèt teubi Teungku. Ilôn na pernah lôn jak lôn tanyong, lôn tegur kan. Ayah, lakèe meu'ah bak droeneuh. Peue teuma? Igob biasa meunyoe azan timang jak. Idon teuh na azan nuwet keunoe sigoe, nuwet keudeh sigoe. Maksud jih hon jak nuwet. Geupeugah ngon teungku bèk neugeulong-geulong droeneuh. Kon. Ki hantom kudeungoe azan model lagèe droeneuh. Unik, unik azan droeneuh. Nuwet, nuwet nyan putra nyan. Geupeugah gobnyan, han geuteurimong teungku, han geuteurimong. Teungku idon bèk neugeulong-geulong. Ilôn manyak kon ka model meunan ku azan. Rupanya manyak kon ka bangai gobnyan. Hana soe peugah. Sampai singoh teungku. Trok, asyhadu alla, kon lé alé posen inan, kon. Hana patéh, neujak Kecamatan Jeumpa, tapi kon mandum tipat. Asha nyan, alé ipoh shin. Asha, meuklem-klem. Peue geucakap nyan? Asyhadu alla. Hana patéh neujak singoh. Asha, asha, nam dua goe inan. Watèe giliran hayya 'alas shalah, hayya 'alas shalah nyan cadu jih 18 neuk iduek. Kon sineuk cadu. Hayya 'alas shalah kan meunan hayya, ibu beudôh keunan bak cadu teungku langsung udép huruf di depan. Idéh ka meunan teungku. Hayy, trép keudéh barô meuteumé. Nyan teuingoh, hai, tajak bang, kam teumé, kam teumé. Gohlom, hai. Keumah ka, hai na. Hana peue teupat ureueng-ureueng meunan. Jadi aneuk muda lah tampil. Leubeh-leubeh nyan untuk salat tarawih. Nyan seumbahyang tarawih teungku bèk neupeuleueh peunyakét-peunyakét ikeue nyan. Bu ureueng nyang beutôi-beutôi ibadat teungku. Nyang pulom tapeudong keu bila-bila seumayang. Keu bila seumayang. Bu ureueng nyang groe teungku, ureueng nyang mugroe bacut. Nyan anak-anak kita yang di dayah ini tolong ditampilkan, baik di meunasah-meunasah gampông Cot U atau di masjid nanti di. Nyan roker-roker. Untuk apa? Kita tes mental mereka untuk tampil di hadapan orang ramai. Baik itu sebagai imam. Ente takalon, oh, ini karakternya sebagai imam. Kita tampilkan. Latih ju teungku. Kenapa? Supaya nantinya yang menjalankan agama nyoe rata gampông pelosok adalah mereka lulusan-lulusan dayah. Jih bèk sampai kuteumé kalon nyoe, meunasah-meunasah nyang le cit ureueng tuha. Ulôn sempat lôn pertanyakan, tanyoe-tanyoe lam dayah nyoe teuh tawoe gampông, lôn lakèe meu'ah, teuh tawoe gampông teungku, bèk ngon HP, bèk lé-lé ngon HP. Meunasah nyan tapeupunoh tanyoe ureueng dayah untuk tapeudeuh bak masyarakat. Lôn barokon kuak beuet, kon kuak éh lam dayah. Nyoe keuneuk buktikan, uroe nyoe beupunoh ngon aneuk-aneuk dayah mandum, baik itu di meunasah, di masjid, di mana saja. Dirikanlah udép malam Ramadan, kaum tuha. Ini harapan geutanyoe bersama. Kalau tidak, nantinya semua kita akan mengalami kekecewaan atau sia-sia. Ya kan? Masa muda nyoe kita manfaatkan supaya nanti ketika ditanyakan oleh Allah, lam masa muda, le ilmu-ilmu pengetahuan agama yang telah kita peroleh, yang jinoe tinggal kita kembangkan saja di tengah-tengah masyarakat. Ureueng siam dua yang berbahagia, yang keulhèe neutanyong lé Allah Subhanahu wa Taala, "Wa an ilmihi maza amilan." Ilmu yang pernah kami titipkan kepada kamu, ke mana engkau pergunakan? Ilmu. Makanya Umi kan neukalon, neupike droeneuh mangat that tapidato. Tapidato nyoe. Nyoe gurèe-gurèe kamoe, Walid, Abon, Walidi, Abi, Abati. Neupike droeneuh mangat that jeuet keu pemuka agama. Di satu sisi, meunyoe beutôi teutempatkan ilmu yang diberikan Allah beutôi, maka selamat. Meunyoe salah, nauzubillah. Maka jih lam donya nyoe dumpeue na jih deungoe. Satu sisi teuta-eu mangat. Tapi teukalon sisi nyang laén. Neukalon sisi nyang laén, oh, ma parah goe. Rot noe mangat, rot noe hana mangat. Mandum. Termasuk tokoh agama. Termasuk geutanyoe masyarakat. Pat tapeuduek kehidupan geutanyoe uroe nyoe. Di satu sisi mangat, sisi yang lain itu kita terancam. Ureueng siam dua yang berbahagia. Neukalon uroe nyoe teungku peradaban, cara udép, adat dan budaya Aceh, semuanya bergeser kepada yang mangat-mangat. Padahal yang mangat-mangat nyan ancamannya itu luar biasa, tetapi tidak tergambarkan oleh kita bahwa nyoe hana mangat. Sabab nyang deuh nyang mangat-mangat. Nyan ôt na lôn peugah teungku na deuh. Halo? Nyang mangat-mangat, nyang hana mangat hana deuh. Na deuh ka ada nyang lôn peugah? Na deuh? Lôn neuk peugah bak droeneuh, lôn neuk tanyong bak droeneuh, baroesa, baroesa. Tanggai 27 beungoh nyan. Na udép aneuk dajeue inoe, nyang lôn tanyong nyan. Aneuk dajeue na udép sinoe. Si hana soe musu, hana soe musu, i maju, i maju mandum. Sabab ka jeuet. Pemimpin na teungku, tapi tidak ada suara, semuanya diam. Lagot ata nyoe teungku, neupeubloe-peubloe suara, hareuem. Idroeneuh teuh kutanyong hana neujeuet jaweueb kan? Hana neujaweueb, neueu keunoe. Neupike ka hana kuturi, si hi hi orto. Hana soe peugah, hana nyoe, hana soe peugah teungku, i maju mandum. Neupike droeneuh kon buet desya nyan. Ka hék that kok kupeugah, nyoe keuh nyoe masa ipeuudeb teuntra-teuntra dajeue. Untuk apa? Jak mita teuk aneuk-aneuk dajeue. Nyang jok péng soe? Peumimpin dajeue. Haram jadah. Kée teuka kupeugah meunan, keu meunan nyoe bahasa. Hana pun jak pike-pike. Haram jadah nyan ngon bahasa India, meunoe cara kheun haram jadah, haram zadeh, pakai huruf zo jih. Haram zadeh. Bahasa Indonesia pu, jadeh jeuet haram jadah. Sakét that até ku. Hana soe peureumeun meusaboh pih Teungku. Peumimpin dum. Nah, apakah tingkat daerah Teungku ya, tingkat kabupaten, tingkat kecamatan, lam gampông, pak geuchik na, tuha peuet na, tuha lapan na, sekdes na, semua ada, kepala dusun na. Tapi dalam hal peubuet atra hareuem, semua kalian diam kan? Mandum tanonton kan? Maka jih neu Teungku meutuah beuh, seumaken ukeue kan seumaken gét Aceh. Seumaken phak. Nyoe ka nyoe seunang droeneuh. Nyoe ban-ban nyoe ipeugét konser, alasan mereka pu ipeugah teuk Teungku, nyoe kamoe meupeugét perayaan Maulid Nabi, Blang Padang telah dinodai. Lôn ada posisi lôn di Sabang malam baroesa Teungku lôn pidato, di Banda Aceh ipeugét mai. Ka jeuet bak awak nyan meunan, jeuet meunan. Ipeugét ubé raya ipeugét konser. Nyoe keuh nyoe sabe nyang lôn pertanyakan. Enteuk watée ka kupeugah meunoe, icok bab laén Teungku iseurang lôn. Lôn cuman sabe lôn tanyong ku. Kan ada instansi terkait keagamaan dalam pemerintah. MPU ada, dinas syariat na, departemen agama na. Tapi kenapa semua mereka itu bungkam, mandum seungab? Maka jih jameun kon kupeugah, tanyoe Teungku, tanyoe Teungku meu'ah beuh, dak meujeuet Teungku bék neulôb lam pemerintah. Menurut amat atau hemat lôn Teungku. Menurut lôn nyang bangai. Karena geutanyoe ipeutamong lam pemerintah, ipeuduek Teungku. Taneuk peugah haba hanjeuet. Nyoe ot noe ka lheueh kubi gambaran Teungku. Allah yarham Abu Tanoh Mirah. Allah yarham Abu Tanoh Mirah. Peue geupeuingat kamoe? Geupeuingat, hai kon tanyoe. Tanyoe geupeuingat, oh, yah tanyoe, yah tanyoe geupeuingat tanyoe. Karena kita kan nggak sempat berjumpa dengan Allah yarham Abu Tanoh Mirah, luasan kubu droeneuh nyan. Peue neupeugah lé Abu Tanoh Mirah, sampai bak malam nyoe mantong meutuléh lam até lôn. Han lôn sut nyan Teungku. Peue neupeugah, ngon Indonesia nyan hanjeuet tameupolitik. Indonesia nyan hanjeuet tameupolitik. Nyoe neudeungoe. Nyoe wasiat Abu Tanoh Mirah. Maka jih lôn cukup benci Teungku. Karena kita itu hanya dimanfaatkan. Meunyoe ka tatamong keunan, ipeulalé Teungku. Dari segi bantuan, dari segi péng ijo-ijo. Lalé Teungku, lalé, lalé, lalé. Ata jih han teumé peubuet. Dalam satu kitab Imam Ari Ad-Dakak inan tertulis Teungku, "As-sakitu anil haq syaitan akhras." Kita paham agama, kita mengerti hukum, apalagi kita dijuluki tokoh agama. Ketika maksiat merajalela, kita semuanya diam dan nonton. Geutanyoe Teungku geucabot titel agama, geusandarkan oleh Allah titel syaitan akhras, syaitan bisu dalam pandangan agama, nauzubillah. Hana peue tapeusaleh-saleh droe Teungku. Agama na bantu, maksiat na tateupeue teugah, hana kan, hana jeuet pakai. Neupatéh bék bak lôn. Neukalon gambaran neupeugah lé Abu Tanoh Mirah. Ngon awaknyan tameupolitik. Ngon awaknyan politik. Lôn ka lheueh lôn bloh lam politik awaknyan. Ternyata kon madu. Neu lôn peugah contoh keunoe neu. Ikheun lé Indonesia ipakat main bola. Ini isyarah. Isyarah. Kon bit-bit main bola. Isyarah. Geubri contoh. Indonesia ipakat abu-abu main bola. Neupeugah lé abu pu, "I kamoe kon peumain bola, maka i kamoe hana ipatu bola. Bola pih tan, lapangan pih hana. Gon hana, di teupeu tan." Ipeugah lé Indonesia, "Lapangan bola kamoe bloe, kamoe peugét lapangan bola. Ka, bajée bola kamoe bloe, seupatu bola kamoe bloe, dumpeue kamoe bloe. Kamoe jok. Nanti gilirannya lawan kamoe, soe nyang meunang bak lapangan bola." Ka keusiap, bloe teuk mandum Teungku. Tamong lam lapangan bola. Nyoe blah noe Teungku. Nyoe blah noe gon peumeurintah. Nyoe mereka hana kupeugah bab nyoe Teungku beuh. Nyoe blah noe gon peumeurintah. Nyoe blah noe gon abu. Ka. Abu blah noe neudong nyan. Blah noe neudong. Ideh gon peumeurintah. Teuh seurang peumeurintah Teungku. Bola bak kinéh nyoe. Tapuplueng dikeue deh nyoe. Watée tapuplueng bak gon peumeurintah Teungku, lagée nyan ka simban teuneuk pulop, ikheun lé kiper, "Hop, abu bék lé. Kupinah gon lé." Icok gon ipinah keudeh Teungku. Abu geuputa keudeh geupuplueng bola, watée ka keuneuk tipak, ikheun, "Oh lé." Icok gon lé pinah lom keunan. Puta lom abu keunoe. Ban teuneuk tipak, ikheun lom lé gon, "Oi lé abu, bacut teuk." Pinah lom, puta lom. Ka, nyang terakhir pu, icok gon Teungku, ipinah, iplueng jih keunan, tatipak lam gon droe teumasok Teungku. Nyoe carông politik Indonesia kan? Tanyoe cuma dipakai siat, neupatéh bék haba lôn, neu-eu ukeue. Gambaran ubé raya geujok lé Allah. Masa pemerintahan Bapak Jokowi yang terakhir kemarin, wakil gobnyan tho. Ma'ruf Amin, neupike droen sigampang nyan. Ulama rayeuk nyan. Aneuk murit geumeusipreuk Teungku. Hayeue geuh nyan. Carông awak nyan Teungku tapakèk nyoe supaya nanti mengundang antusias dan kepercayaan daripada umat Islam supaya ipiléh. Pakèk gobnyan nilai siat. Peuduek inoe. Boom lewat, ilantik, jeuet keu Presiden Negara Republik Indonesia. Na tam deuh Ma'ruf Amin. Ipeusom Teungku. Ijok kursi saboh lagèe nyoe. Nyoe pih awak nyoe lé teukupui kursi geuh na eu dakwah droe. Idroe ku dakwah hana payah kursi. Nyoe kursi kan, neu-eu ju nyang talo baroesa nyang hana meuteumé kursi neujok keu awak nyan nyoe keudeh nyoe. Hana upeue deungon lôn ikhlas, ikhlas, ikhlas. Daripada nyang peucrok-peucrok nyang meulék-lék nyang mita kursi hana meuteumé kan. Ikei hana peureulèe kursi neujok ju keu awak nyan hana peue. Meunyoe hai teumé cok malam nyoe singoh neuyue ba becak nyoe cok jép cit. Ipeusedia kursi saboh. Lagèe nyan, Kiai Haji Ma'ruf Amin. Ka lheueh lantik Teungku, ka lheueh sumpah jabatan ka bèrèh dumpeue Teungku. Ipeusoe bajèe-bajèe dasi-dasi ka bèrèh mandum, ikei lé, "Pak Ma'ruf, nyan pat kursi droeneuh." Teugeue kan nyang meubintéh mandum goe, ikei lampung ka culok nyoe. Lôn inoe, hana padé lôn peugah nyoe ka. Ka lheueh kupeulajari Teungku, kon kuahah lagèe galak-galak droe ku inoe kon. Ka keuh geuduek nyan. Kheun lé Ma'ruf Amin, "Kèe wakil presiden hinoe yue duek goe. Soe ngieng kèe hinoe?" Teuneuk peubuet keu agama, karena kan kita gaung-gaungkan, nyan tapeugöt agama nyoe, tapeugöt agama, peugöt dah. Nyoe ureueng muphom agama nyoe, tapeugöt agama. Peue peugöt? Peue nanggroe ma nyan? Ha, ada lagi nyang ka icah nyoe. Kèe payah that ku teuh kutôn teuh kupeugah haba. Maka jih bunoe kalau kupeugah bak Walid, bak Walid, bak Abu Mumsi, bèk duek droe ninoe, kèe hampa sagai kupeugah haba. Nyang dek geuduek Teungku Ma'ruf Amin dek geuduek meunoe. Tinggai geuh. Nyoe awak nyoe ka mulai cucu péng dana haji nyoe. Peue kupeugah keudeh. Geubeudôh Ma'ruf Amin, "Hai geuteun, hai ulama, hai tateun Teungku." Geubeudôh sigoe nyan, "Mungkin kupeugah nyoe, kupeugah nyoe." Hinan cit ka na awak preh, "Abu, neuduek inan teuh." "Hanjeuet kuduek. I luwa ka abéh cucu dana haji dum. Agama nyang ka ibi peukeras yaitu mikrofon ka hanjeuet, dum peue ka hanjeuet lé. Ini bukan Islam, ilôn keuneuk protes." Ikheun lé awak jaga, "Na reuncana eu mata uroe singoh beungoh, Pak?" Maksud jih peue? Droeneuh lheueh peuék kali lantik inan duek, pajoh-pajoh gaji keu droeneuh. Ha, meuteumé hirup nafah singoh beungoh, takot-takot nafah malam nyan beurangkat, keudeh duek. Balek lé nyang geuduek lom. Maka jih sampai habéh masa jabatan hantom deungoe nyan. Ikei kupikir nyan peue ka meuninggai nyan. Kok hana peugah-peugah. Aneh, nyoe geuh nyoe peugah tanyoe Teungku, maka jih neu-eu. Ini kan tanyoe teungoh tamerayakan uroe kelahiran Nabi, tapeugöt dakwah menyemarakkan syiar. Ka lheueh peugöt konser awak nyan dipat di Blang Padang. Nyan teuh nyang hana teurimong soe, aneuk bansa droe teuh. Hai teurimong awak nyan karena ini haus kan, hiburan kan, ibeurangkat. Dek na imubajeueng. Ibeurangkat, itu kan terpisah Teungku. Ya ikeue panggong meupisah. Bèk kaya peungeuet kèe kali ku. Oh, hana seunang kah? Pat video na lam HP lôn. Siap Teungku dumpu. Nyoe atra nyoe, di mana letak kepedulian kalian? Putra tapeugah droe teuh uroe nyoe instansi terkait keagamaan ada itu di pemerintahan Aceh. Uroe nyoe tanyoe droe keudroe tapeugöt malèe bansa droe teuh nyan payah na akui. Dek na uroe nyoe Teungku mubajeueng lahé, bèk hana peugah hana Teungku. Lôn tem meusipreuk, lôn tem meusipreuk. Bèk gadoh tapeugah prostitusi online, peue prostitusi, prostitusi. Neujak u Bireuen. Droeneuh hana teuh peugah Bireuen. Pat Teungku Bireuen. Hana peureulèe teutupat that. Ngon tupat that Teungku awak nyoe pih hana rab até nyang deungoe-deungoe nyoe. Ko bibi jak. Nyang inti nyang lôn keuneuk peugah hana keupedulian. Dek na péng hareuem baroesa Teungku. Oh watèe lôn peugah uroe nyan, mandum seurang lôn. Ipeugah peue? Sok tahu Teungku nyan. Padahal KPU kan sudah menetapkan, sudah mengeluarkan undang-undang. Apabila kedapatan money politik, itu minimal dipenjara 2 tahun. Dendanya 200 juta. Alian tu, na saboh tu, kurungan penjara 6 tahun, dendanya 1 miliar. Na, ya memang na, Teungku. Bak spanduk bebe raya, Teungku. Bebe raya, rata gampông itipek. Nyan ka saban lagèe talét bui ngon spanduk, Teungku. Ngon spanduk talét bui, plueng bui. Hai plueng. Bebe raya ju peraturan undang-undang. Nyan hanjeuet keundo, nyan undang-undang hanjeuet keundo. Buet nyang tan. Meunyoe bit na, Teungku, neujak that, pat itheun awak nyan. Ha? Bak penjara teuh, cit neujak that, na teusuk. Meusidroe hana nyang penjara, peue peugah? Hana jalan nyan, cuman tanyoe sagai teupeungaroh. Nyan money politik Teungku meutuah, bèk neupike hana neupeubiyeu peukara hareuem. Dan droeneuh nyang duek keu pejabat, baik itu pejabat tingkat kabupaten, tingkat kecamatan, lam gampông, teutap dipanggil singoh. Geutanyong lé Allah. Hana peureulèe ngieng-ngieng lôn, kupeugah ka lheueh kèe. Ye. Pak Geuchik, kan? Pak Geuchik, hei, kan Pak Geuchik gampông inoe, kan? Hai, pane mungkin tapeugah haba inoe, tapeugah keu Pak Geuchik inoe, hana woe kèe meulayeue ti. Idéh bak gampông-gampông gob idéh. Idéh. Contoh malam singoh kupeugah idéh, kutunyok keunoe. Nyan meunan. Meunan jih. Teutap geuhôi lé Allah, mi meutuah, han lheueh. Ha? Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Mandum posisi kita sebagai pemimpin, semua apa yang kita pimpin itu akan diminta pertanggungjawaban. Neuhôi lé Allah. Hinoe jeuet neugeusé, kana le that jeuet peuen ku. Peuen-peuen pimpin hareuem. Tuwoe lom culok lam babah ma beuh, lam babah tuan beuh, tuan pih dukung that. Na lom calek keulakée lom, keulakée lom, keulakée lom. Pah. Nyang model-model meunan ku. Singoh neupreh. Nyang nyoe hana neutobat teungku neupreh. Peue teupreh tu? Geuhôi. Kon lagée hôi lé awak nyoe bukan. Gerak malaikat. Ho keu peumimpin-peumimpin lam donya. Hadir! Mandum hadir keunoe. Mulai itija teungku. Nyan hana ureuëng hana teumeukot. Beuhebat that. Uroe nyoe putra bintang teuneuk laén nyoe. Ngon manusia takai beuhe tanyoe, hinoe raya su tanyoe ngon manusia, ngon malaikat, ngon Allah idéh teuk, persiapkan diri kalian. Pasti kalian akan menghadapi nyan, pasti. Teuga lé Allah mulai itija, nyan jak teuntang lagée ureuëng keunoe rematik. Memang meunan lagée ureuëng keunoe rematik. Keu lé malaikat, "Beuteujam!" Jameun, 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 kutai Makkah jameun. Jameun ka pernah duek keu keuchik di gampông. I donya, i donya, pernah jeuet keu keuchik. Ahai, na, na. Padum boh periode ka duek ka? Tapi nyang ka jalan ureuëng nyan saboh periode, rencana dua, tapi hai biléh-léh keudua goe ke. Pakon hai biléh-léh, hoi, neupeuramaih ke, peugah ni cok péng lagée. Teungku keuneuk tanyong bak kah, watée kah duek keu keuchik jameun na teujadi money politik lam gampông. Han jijaweueb teungku. Beu kareuna Allah han jijaweueb. Malaikat teuka teumayong nyan bosoh ka siap teungku, bosoh kana nyan. Ka jata, nyang bawa ubak igoe pri kana tanyong nyan. Han jijaweueb nyoe, deungon keudroe tu. Keu malaikat, "Ka jaweueb!" Nyan kon meudroe ada pak keuchik bunoe teukeujeuet ti. Hai, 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 na, hai, awak nyoe bagi-bagi péng. Idroe ku seubeuna jih kan, idroe ku, hai, pu idroe, ka, maksud jih kèe naroe ku pajoh bayeue. Bam, geutaka tiga cok. Nyoe mandum, mandum. Kon Pak Geuchik, nyoe lôn lakèe meu'ah, Pak Geuchik bukan sengaja saya tujukan kepada anda karena droeneuh seorang pemimpin lam gampông. Maka jih lôn boh contoh, lôn boh contoh. Enteuk geutanyong bak droeneuh, soe-soe peumimpin watèe nyan, Teungku Imum, Teungku Imum keunong, Pak Sekdes, Pak Sekdes keunong, Tuha Peuet geuhôi cit, Tuha Lapan geuhôi. Kepala dusun hana pun imi, teutap na kepala dusun teutap geuhôi cit. Mandum, mandum. Nyang pajoh keunong, nyang jok keunong, mandua keunong. Neu uroe nyoe ka na soe bantah. Na sogok nyang hanjeuet takheun sogok. Ya, nyan sogok nyang hanjeuet takheun sogok. Puti-puti ju agama Allah. Ha? Sabab ka leupah-leupah carông, puti-puti. Nyoe hinoe hana lé meunoe jih ka jeuet meunoe. Nyang hai kuteumike lôn. Jameun ka lheueh tapeuteubiet haba nyoe hanjeuet, sampai maté teutap hanjeuet. Nyoe giliran tanyoe nyang peubuet ka jeuet, seolah-olah agama sesuai lagèe selera pruet geutanyoe, kon. Kiban nyang ka geuteutapkan dalam agama nyoe meunoe, kiamat donya teutap meunoe. Hana pat gantoe. Ék tanggong jaweueb singoh di hadapan Allah. Mandum akan neupeurtanggongjawaabkan ureueng siam tuah ayah yang berbahagia. Leubeh-leubeh geutanyoe na ileumèe peungeutahuan agama. Neukalon keterlibatan. Ada seorang oknum teungku, meu'ah. Kub malem. Kub malem. Barokon tateupeue gobnyan teungku, kamoe sering menjuluki beliau sebagai aulia tujuh. Cukup malem. Meu'ah, nyoe meunoe teuh geujak. Ngon ija reudak. Ureueng ubeut teungku, keupiah, janggot lom. Cit han trok-trok geujak. Sang teuh taeu geurak-geurik langkah, meunaleueng han bicah nyang keudum saleh ureueng. Barosa gobnyan tukang bagi péng, na mahram jadah ubah. Kupi, oh ya Allah, teuh lôn peugah. Lôn dari awai ka curiga teungku. Lôn awai ka curiga. Karena setiap lôn keuneuk diundang khatib di masjid-masjid kabupaten, masjid-masjid besar kota, terhalang keu bak hantu beulau nyoe tu. Allah geupeudali teungku, hana peue tapeusaleh droe teuh. Ileumèe nyang Allah bri kon untuk minta kemuliaan, kon untuk minta sanjungan. Itanyoe terbalek. Mi meutuwah yang berbahagia, ureueng nyang ka neujok ileumèe lé Allah, ureueng nyang geupeutinggi derajat, mi meutuwah, geupeumanyang nyan derajat lé Allah di kalangan manusia. Maka jih hana peureulèe tapeusaleh droe teuh. Beumeuhi lôn ureueng lagèe aulia tujoh. Hana hi pancuri tujoh dah ka jeuet. Gét biasa mantong, kemuliaan nyang tetap Allah bri. Selagi ilmu yang Allah berikan kita tempatkan di mana, pat nyang geuyue peuduek lé Allah. Ureueng syik lôn, lôn jameun beuh. Jameun pernah lôn tanyong bak gurèe lôn. Gurèe, meunyoe sidroe ureueng jahé geupeubuet maksiet, Sidroe ureuëng além geubeuet masit, sama-sama beuet masit, si jahé dan si além. Nyoe soe nyang brat desya? Geujaweueb lé gurée lôn, nyan thon sikureueng-sikureueng. Thon sikureueng-sikureueng nyan. Meulôn mantong aktif di dayah. Jaweueb gurée lôn, brat that desya ureuëng jahé. Pakon? Karena ureuëng jahé hana iéleumé, hana geutu'oh cara geutaubat. Lôn peu-eu teungku, lôn han lôn bantah. Karena bagaimanapun nyan gurée geutanyoe, han lôn bantah. Tapi demi Allah, até lôn hai teurimong. Hai teurimong. Selagi Allahyarham Abu Tu neuyue peulazem droe untuk kalon-kalon kitab, meurumpok pih. Meurumpok dalam kitab, meutuléh dalam kitab Ihya Ulumuddin, jilid pertama halaman 73. Enteuk meunan neubeuet-beuet neutanyong nyan pat pih ramé gurée-gurée geutanyoe kan. Neupeugah dinan. Hadis daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Peue neupeugah lé Nabi? "Inna asyaddan nasi adzaban yaumal qiyamah." Sungguh paleng brat geuadeueb singoh di yaumil qiyamah. Alimun lam yanfa'ahullahu bi ilmihi. Ureuëng além nyang hana neubi manfaat ilmu oleh Allah kepada si além. Hana geubi manfaat nyoe. Ciri-ciri, kriteria, contohnya bagaimana? Dengarkan sama-sama ureuëng syedara muda yang berbahagia. Maka jih tanyoe mi, bék tapike tanyoe meunoe, mangat jeuet keu ureuëng malém. Diundang pidato. Ureuëng malém-malém teuh lagée-lagée Abu Ayah geutanyoe Jeunieb, Allahyarham. Ceramah teuh na seumeubeuet. Alèh nyan taeu kondisi abu-abu geutanyoe. Keuhidupan moto mewah, dayah bubé raya. Hana ureuëng hana teunang teungku. Pakon hawa geujeuet aneuëk geujeuet keu ulama. Di samping seorang ulama, ilmu ka meusak teungku, kehidupannya geujamin lé Allah. Di uroe nyoe takalon teungku. Hana teungku-teungku jameun nyang geuti-geuti teungku inoe hana lé teungku. Kabeh kaya-kaya tu. Ureuëng mandum galak geuh keu ureuëng malém, beujeuet keu malém. Geupeugah bak aneuëk nyang meutuah eu, kaya beuet meutuah eu. Bék ka pike keupada donya uroe nyoe, singoh donya nyang lét kah. Nyang ka patéh kah nyang ka teumé lét donya. Ha? Awak kah singoh ilét lé donya. Ka eu teungku-teungku uroe nyoe kiban mewah ka udeb geuh. Jak beuet meutuah, jak beuet. Tanyoe seunang. Neu lôn bi contoh saboh mi, nyang ka kayém lôn peugah, nyoe ka kayém lôn peugah. Umpama ya, umpama. Tatabarok ujoe Abu Tu mantong na, mantong na Abu Tu. Hana ureuëng nyang hana galak kalon wajah ulama, hana. Hana. Beuék brok that manusia nyan. Walau hana seumayang, jareueng itu, tapi nyoe keu wajah ulama, semua kita rakyat Aceh keturunan gét. Galak teuka rhim ulama. Ureuëng silot. Tapeugah teuk mulod deungon hidayah. Tapeugah mulod untuk keubeureukat taundang Abu Tu keunoe. Mandum ureuëng seunang, geupreh-preh, geupreh-preh. Kheun lé masyarakat, jadeh neutrok Abu Tu, jadeh insya Allah neukheun lé Walid. Bunoe uroe Senin, mulod tanyoe, contoh ya, contoh. Lagée nyan Abu Tu dan supir, biasa kan gurée geutanyoe Teungku Aceh, supir kan, neubeurangkat. Lagée nyan neutamong dari simpang Cot U nyan keunoe, Teungku. Neutelepon lé supir keupada Walid tanyoe, "Walid, kamoe ka tamong simpang Cot U beuh, ka toe." Walid pasti kan geuinformasikan keupada peutokoh-peutokoh gampông, "Hai, hai, siap-siap, Abu kan tamong nyoe, ho ka trok nyoe." Nyan abéh ureuëng lam komplek nyoe sibok mandum. Sibok keupeue? Sibok keuneuk kalon Abu. Padahai Abu sidroe, ulama droe, óh lheueh nyan kayém takalon keudroe, watée trok ureuëng mandum sibok. Di gampông lôn, di gampông lôn. Watée trok Abu Tu, na sidroe ureuëng inong geudong meunoe mi. Tahe kalon. Lôn jak ju lôn mat jaroe ngon Abu. Bak lôn gisa hinan lôn ureuëng inong nyan ka geumoe. Rhot ie mata. Lôn tanyong ilôn, "Mi, pakon klik?" "Teungku, lôn berterima kasih kepada Allah. Di sisa-sisa umu lôn nyang ka tuha nyoe, lôn neubri keuseumpatan lé Allah untuk kalon wajah Abu Tu, seorang ulama besar di Aceh." Geuklik tu. Kenapa? Allah geutinggikan derajat para alim ulama. Nyan beda kui. Lagée nyan Abu neutamong keunoe mi ngon moto, bacut-bacut, bacut-bacut, bacut-bacut. Nyan keusibukan ureuëng lam komplek nyoe hana geupakoe lé keubuet. Nyang teungoh bak dapu ideh geusumpom kanat-kanat laju, jilong Abu meuteumé eu, mandum meujangak-jangak nyoe. Ureuëng inong teungoh geulap-lap pingan, nyang teungoh geuseumuboh-seumuboh, mandum geukeubah, mandum geuneuk kalon Abu. Pakon? Geuneuk peumulia, ureuëng geupeumulia lé Allah. Geutanyoe pih taneuk kalon keudroe teuk, di mana saja. Lagée nyan tamong moto Abu mi, ureuëng inong, moto meuteumé eu ka jeuet. Neuteubiet Abu teudong, hana meuteumé mat jaroe, hana peue cit, nyang penting meuteumé kalon wajah Abu. Demikian kemuliaan para alim ulama. Contoh laén ureuëng syiek lôn, ulama geutinggikan lé Allah. Neuturi Ustaz Abdul Samad, Halo. Peue lé ka teungeut, han lé kiban neupeugah bak ben teuka. Meunyoe memang hai lé kan bèk tileuh, gèt tileuh aneuk jagong tinggai droe inoe. Ustaz Abdul Somad tadi kan. Pak Meureumpok. Jadi, beliau itu dijuluki sebagai seorang ulama besar. Ulama besar. Artinya kan sekelas kaliber. Ulama kaliber kan, karena internasional. Ipajoh gobnyan internasional. Baru-baru ini kan kita tahu bahwa beliau itu sedang memperoleh titel doktor dan profesor keilmuan masalah agama ni. Itu kan ulama lulusan Kairo ya, Darul Hadis. Luar biasa. Peuet boh mazhab lam ulèe gobnyan ék geuhafai. Ulama besar. Neukalon mi keumuliaan watèe Allah peudeuh. Jelas. Uroe Minggu, Ustaz Abdul Somad diundang ke Aceh. U Aceh, u Aceh. Uroe Minggu. Uroe Sabtu, tanyoe ka tateupeue bahwa singoh untuk malam nyoe Abdul Somad di Aceh nyoe, di Banda Aceh. Selebaran ka lheueh meusipreuk, ka meusipreuk selebaran. Pengumuman nyoe ka na mandum keureuta bahwa tanggai pulen malam Minggu Ustaz Abdul Somad di Banda Aceh. Tanyoe taneuk jak u Banda, tapeugah bak mak teuh. Mak tanyoe ka tuha. Mak, ilôn neuk jak u Banda. Peue teuma ya? Lôn nak kalon Ustaz Abdul Somad. Ustaz Abdul Somad geujak u Aceh nyoe. Nyoe, nyoe, mak, untuk malam gobnyan acara di Banda Aceh. Nyoe mungkin gobnyan teungoh geubeurangkat lam pesawat nyan. Keu lhèe aneuk geuh. Maya hana kaba lôn nyan. Lôn awak keuneuk Ustaz Abdul Somad. Mak, idéh ramé that, ramé. Untuk ureueng meusak-sak meugila-gila takot meuninggai. Lanjut aja. Mak hana kaba lôn. Ilôn neuk bak HP mantong di rumoh. Neuk bak HP mantong. Beurangkat teuh. Aneuk gobnyan beurangkat ju keudéh Banda Aceh. Jak kalon Ustaz Abdul Somad secara langsung. Itarek lé até tu. Karena cinta kepada para alim ulama. Ilmu bunoe beuh. Karena dasarnya ilmu. Meunyoe beutôi penempatan ilmu, tetap kemuliaan itu Allah berikan. Allah tinggikan derajatnya. Karena beutôi. Ka. Mak si GAM bunoe, ban geuteubiet dari rumoh uroe Sabtu, geukalon na pesawat ipo saboh rumoh. Gobnyan hawa that geuneuk u lam darat, itu semua pihak kepolisian diinstruksikan, diarahkan oleh Kapolda Aceh untuk mengepung bandara. Pakon? Untuk keselamatan sidroe. Sidroe ulama, sidroe. Nyang preh di dalam bandara teungku soe? Kapolda Aceh, Dandim, Danrem, Pangdam Iskandar Muda, jenderal-jenderal teungku, awak-awak hayeue, seolah-olah Allah neuserukan teungku. Lagèe-lagèe Allah neupeugah, "Hai para-para pejabat pemerintah, keudéh jak jaga keamanan ulama lôn, geunaséh lôn ipat keuneuk treun u laén provinsi, maka kalian jaga keselamatannya, mereka adalah orang-orang yang kami muliakan." Seolah-olah demikian. Maka Kapolda Aceh teungku telepon PJ Gubernur, kita ke Bandara Sultan Iskandar. Mandum preh. Trok dalam bandara, pesawat gohlom treun, pesawat gohlom treun. Nyan mandum Kapolda-Kapolda dalam bi penghormatan. Hormat. Pesawat gohlom treun. Mulai itu teungku treun. Pesawat yang ditumpangi oleh seorang ulama besar mendarat di Blang Bintang. Memang trép teungku mé treun pesawat. Ureueng EU jeuet treun bagaih jih. Meunyoe pesawat memang trép nyan. Itreun pesawat tapreh jih idong kok trép, tetapi Kapolda, pejabat-pejabat pemerintah seolah-olah yo teungku nyang meunoe mubi penghormatan. Pakon mulia that ulama. Trép keudéh idong pesawat. Ureueng kata, "I luwa pageue peue tanyong droen, i luwa pageue." Ibu-ibu, nenek-nenek, mandum ureueng, "Keumeung." Nyang panyang-panyang bacut, deuh keujeungeuk, ha? Nyang paneuk, geutanyong bak nyang panyang, "Na deuh, na deuh." "Ipat, ipat." Ipat maksud jih kon ustaz, pesawat. Ureueng geutanyong, "Na deuh ustaz?" Gobnyan pesawat deuh beurah. Meugabuk tu ureueng i luwa. Mulai itu teungku, trép keudéh. Trép keudéh teungku. Ureueng ka geujeungeuk, jeungeuk, jeungeuk. Tapi penghormatan tetap. Pesawat gohlom teuhah, gohlom teuhah. Mandum bi penghormatan. Mulailah tarian ranup lampuan macam-macam tu. Na pu kalung bunga lom. Ka siap. Mulai tiba-tiba punyo pesawat, rinyeun pesawat teuhah. Jai memang meunan ku. Rinyeun geutanyoe nyang hana su, ya rinyeun pesawat su, raya. Puang. Watèe teuhah nyan, peue na geuteubiet ju ustaz? Hana. Ustaz, ustaz hana teubiet lé. Trép deh. Baru tiba-tiba teungku. Mulai geuteubiet nyang meunoe paleng-paleng jaroe gobnyan. Geubeuet-beuet jaroe dua gasoe. Kiri kanan. Treun ju. Watèe keuneuk treun Teungku, peue na trok bak tanoh? Hana. Nyoe karpet mirah kan? Hanjeuet treun bak tanoh Teungku. Tapi Kapolda mandum ka geubri penghormatan Teungku. Ha? Nyang dum mulia. Seolah-olah neukheun lé Allah, "Kajaga ulama lôn, bèk keunong tanoh, bèk kuto, kajaga beugöt, ureueng mulia." Seolah-olah demikian. Maka hana trép geudong Teungku gohlom geutreun dari rinyén pesawat, ka trok ureueng jemput. Ka trok moto Alphard cukôp lagak Teungku. Plat khususan UAS Bireuen. Gohlom geutreun trok moto Alphard. Ureueng nyang meujangak-jangak siap meuteumé, Ustaz Abdul Somad, tapi kan nyoe lingkeue nyang meuramah gèe. Geutamong ju dalam moto Alphard nyan, siat sagai teuha pintoe, siat sagai teuha pintoe. Geudada-dada, kiri kanan, dong nyang teuh siat Teungku, tutôp mandum beurangkat. Kiban dijaga oleh pihak kepolisian. Sidroe ulama Allah, sidroe, itu pihak kepolisian sampai mengepung peunoh bandara Teungku. Kiri kanan mobil iring-iringan kepolisian dari Kapolda Aceh menjaga ketat. Beurangkat, wui, sitat mandum, ubena na jalan kosongkan, kosongkan. Neuk jak, tapi keupeue lé, kok sibuk that? Ternyata seorang ulama geulindungi, geujaga lé Allah. Ho keudeh bak hotel ternama di Banda Aceh, bak ruang VIP. Keudeh jaga, hanjeuet sembarangan. Ileumèe meusak karak bak beliau. Lagèe tapeumulia ileumèe, nyoe meunoe tapeumulia. Keudeh beurangkat. Tempat istirahat dikawal. Oh, nyan hotel-hotel geukawal. Siap dumpeue. Kenapa? Ulama Allah Subhanahu Wa Taala. Watèe neukalon peristiwa nyan lagèe-lagèe nyan dipeugöt, diperlakukan ulama, dimuliakan ulama. Hana ureueng hana hawa jeuet keu ulama, hana Teungku. Karena benar penempatan ilmu mereka, sehingga mereka itu dimuliakan dan diangkat derajat oleh Allah. Mandum ureueng galak keu ulama. Kon bèk lé gob, bèk lé gob. Kamoe teungku-teungku peuteun nyoe, watèe meukalon, mandum hawa até nyoe. Lôn deh ku hawa ku teuh, pajan droe ku peugah nyan. Lam pesawat ka na awak preh yub, treun pesawat i mulia ni, jak jemput ngon moto Alphard. Maka jih keu Malaikat kujak ucok ueh keunoe, tinggai ngon peue jemput keu Malaikat. Tiga gah hawa teuh ada wan. Jak lé peugah bak supir, "Oleh bak tajam-tajam dah kadang jak jemput ngon Alphard lagèe Abdul Somad." Ternyata meungon becak ni jak cok keu Malaikat. Tapi Teungku nyang lôn keuneuk peugah peue Teungku, tanyoe jangan berkecil hati. Dit na kadar dan kapasitas ilmu yang Allah berikan, nyang keudub nan kemuliaan. Brat göt tajaga, brat manyang ileumèe. Brat lom tajaga, brat lom manyang lom Teungku kemuliaan. Itu akan terus, tapi bèk salah taguna. Nyoe keuh nyang neupeunan idéh di dalam kitab Ihya bunoe Teungku, "Inna asyaddan nasi adzaban yaumal qiyamah alimun lam yanfa'hullahu bi ilmihi." Tetap paling brat geuadeueb ureueng nyang salah menempatkan ilmu. Artinya ileumèe na Teungku, tapi tidak memberikan keselamatan kepada mereka, melainkan memberikan kecelaan atau celaka mereka dalam udép. Ilmu bertambah, seharusnya kita semakin dekat dengan Allah. Tetapi na karakter saboh teuk, ilmu bertambah, tapi seolah-olah dia terus jauh dalam pandangan Allah. Nauzubillah. Ureueng syiek meutuah yang berbahagia. Neulok baju dalam kitab Ihya Ulumuddin dari halaman 73, jilid pertama. Lok baju. Keunoe rot Blawi. Neukalon teuh inan meurumpok hadis saboh teuk. Leubeh kureueng Teungku, neunyatakan dalam hadis oleh baginda Nabi, "Yu'ta bil ilmi yaumal qiyamah." Singoh geudatangkan seorang alim itu di yaumil qiyamah. Fayulqa finnar. Lalu Allah menyampakkan, geucok geusumpom lé Allah dalam neraka ureueng alim bunoe. Sehingga apa yang terjadi? Ureueng malém bunoe lagèe nyan geusumpom lam neraka. Teungku maaf, ya keunoe. Pruet nyoe teuhah. Teupriek, iteubiet asoe pruet tu. Iteubiet asoe pruet, maka mengelilingilah ia. Ureueng alim bunoe, iputa-puta Teungku. Lagèe putaran, putar gilingan teupueng atau himar, keulidé, lagèe keulidé puta-puta Teungku. Nyoe bunoe. Ka, lam neuraka. Idéh lam neuraka cit, peureuté soe nyang piep sabu. Peubloe tramadol Teungku meutuah. Óh lheueh nyan ureueng nyang meujudi, ureueng nyang selingkuh, ureueng meuzina. Intinya dengan kalimat jamak, orang yang pernah melakukan dosa di dalam donya. Nyan idéh Teungku teungoh geucroh lam neuraka. Idéh. Kondisi mereka teungoh geucroh lé Allah lam neuraka. Ureueng além bunoe, ureueng além bunoe kon geucroh Teungku, leubeh parah ureueng além nyoe. Peue geupeubuet? Geupeuplik lé Allah. Idéh geucroh ureueng, inoe teungoh geupeuplik. Maka ureueng nyang teungoh geupeuplik nyoe, ikalon lé ureueng nyang teungoh geucroh nyoe. Awak nyoe ramé-ramé bak teungoh geucroh. Ipeugah-peugah keudroe-droe. Oh, pike kan, tanyoe nyang paleng brat geuadeueb lé Allah, geucroh lé Allah. Ternyata ipat nyang leubeh parah lom ka. Hi, hi lagèe hi geupeuplik cit ka. Memang, itu dibaca lah dalam kitab. Memang nyoe bahasa lôn, kon bahasa kitab. Tapi kisahnya demikian. Baru, ha? Ikheun lé awak meukat tramadol. Kèe kupike kèe paling brat. Kheun lé awak meukat sabu teungku. Awak sogok meunyoe rom, inan na mandum teungku. Hana pun neueu teuh lôn. Kheun lé awak nyang meukiban cara. Hireuen teungku. Maksud jih meunoe, tanyoe paling rayeuk tapeubuet desya, tapi kok paling brat gobnyan. Penasaranlah mereka ahli neraka, maka mendatangi ia. Beudôh awak nyoe jak dikeuna jak tanyong, watèe jak teungku hana jak sigoe, bacut-bacut jak lu bacut-bacut. Lam neuraka nyoe lam neuraka. Seumaken toe, seumaken toe. Ikheun lé awak meukat sabu-sabu. Lagèe-lagèe teungku sang. Bèk ka kheun-kheun keu teungku, hai teungku hana geupajoh-pajoh hareuem. Keu nyan teungku jameun, teungku nyoe hareuem até teuh. Nyan lam neuraka. Awak nyoe peugah keu engkée peugah nyan. Awak nyoe peugah nyan. Sabab meunoe teungku, meu'ah, meuseu geutanyoe ka dihôi teungku, pemuka agama, kan pakaian nyoe meuteungku, pakai peci. Nyoe peci nyoe teungoh meunyoe salah tagunakan di donya, singoh lam neuraka pakai peci teungku. Peci nyoe geupeugah ngon neuraka, so, reudak ngon neuraka. Tapi teungku reudak bèk keunoe ngieng ngon neuraka, keunoe deukon. Teutap meuteumé pakai atribut-atribut keagamaan nyang geutanyoe tapakai agama untuk jak mita rezeki, nyoe singoh keuneuk teumé sôk. Atribut nyan neupeugah lé Allah ngon neuraka, ngon apui neupeugah. Makai keu awak nyoe. Nyoe bidat, gege teungku. Ajak beutôi lom, beutôi lom. Seumaken toe, seumaken toe. Ikheun lé awak nyoe. Ikei kuturi teungku nyan. Bi gobnyan memang teungku, i donya kuturi kèe na geuteunak jameun geupeugah gobnyan nyang geubi weng-weng cit bak keudè nyang geukèe. Keu awak nyoe, ka ci tanyong, ka ci tanyong. Ijak seumaken toe, seumaken toe. Ikheun lé awak meukat sabu-sabu tu. Halo. Memang hana assalamualaikum inan. Lam neuraka pane assalamualaikum droeneuh. Ma halo pane teungku? Karena pakai kartu halo. Dia merupakan dah halo. Keu teungku nyan. Peubuet awak droe keunoe. Kon droeneuh teungku kan lam donya ka? Nyoe droeneuh teungku, kèe teuingat keunan teunak kèe jeuet meudeh ka sigoe. Gara-gara awak lôn teungoh kuweng-weng cit teungoh malam, beungèh droeneuh teunak awak kèe. Nyan neumeungaku ju, neumeungaku ju. Ai nyoe gaya nyan. Man pakon droeneuh uroe nyoe geupeuplik lé Allah? Hana patéh, lam neuraka tanya jawab teungku. Ikheun lé awak nyoe, sabab awak nyoe kan geucrôh kan? Penasaran. Pakon man droeneuh geupeuplik lé Allah inoe? Hai, bèk lé katanyong, bèk lé katanyong. Kon awak lôn peureulèe kutanyong. Sabab iji awak kamoe pat teungoh geucrôh, eungkôt teucrôh ngon kuah teuplik memang paih jih saboh ngon nyan. Maka jih eungkôt teucrôh jak teutôp kuah teuplik, jak tanyong. Geukheun lé gobnyan teungku, eunteuk neulôb lam kitab lah, bèk sang-sang lôn jak ba fitnah, nauzubillah. Lam kitab geupeugah. Geujaweueb lé teungku nyan. Ulôn jameun na pernah kutam-tam awak kah main judi. Judi online, slot, peue kheun nyang taboh teuk depo, itu pernah. Lôn teunak awak kah, kuat lét awak kah, seolah-olah lôn teungoh kuteugah keumungkaran. Rupanya bak saboh malam hai, ha, lôn penasaran, pakon awak kah lé brat that terikat até keupada judi nyan. Penasaran, karena penasaran, lôn roh kudownload aplikasi nyan, kumain di rumoh sidroe ku. Na iboh dua lhèe goe. Rupa jih droe ku ka keulalèe ku bak ata nyan. Lôn kutam awak kah han kubi peubuet, tapi droe ku kupeubuet buet maksiet nyan. Ka saboh. Nyang inan kupeugah. Oh, parah droeneuh goe. Mati nyoe awak kèe hanjeuet nyoe droeneuh jeuet. Ayang keu bèk lé katanyong-tanyong, bèk lé katanyong-tanyong. Bukan jih kèe nyoe ka brat nyoe. Nyoe droe ku berarti geupeuplik, nyoe berarti tinggai geuboh putra droeneuh rubong kala ngon keu ngon plik nyang lé boh. Laén ka lé dumpu. Ka laén-laén putra na salah droeneuh. Lôn kat, lôn. Berarti na kuyue-yue awak kah untuk ibadat teungoh malam. Kuyue beudôh awak kah bak peubuet-buet keubaikan. Tapi lôn hana kupeubuet atra nyan. Lôn kutam gob bèk peubuet maksiet, tapi lôn maksiet nyan kukeureuja. Lôn kuyue awak kah bak buet keubaikan, tapi buet keubaikan nyang kuyue nyan lôn hana kukeureuja. Nyoe keumeunyoe beungèh Allah geuadeueb lôn. Maka mi meutuah nyang berbahagia. Cocok lagèe gurèe imum tanyoe bunoe geusampaikan. Jadi seolah-olah watèe aneuk tanyoe imurnoe peugah haba, nyoe bèk tapike cuman sekedar penyampaian. Tapi geutanyoe selaku orang tua, ambillah hikmah apa yang telah dipelajari oleh anak kita, apa yang dia sampaikan, manfaat keu geutanyoe. Geutanyoe nyang jeuet keu teungku, geutanyoe nyang jeuet keu mubalek, ureueng seumeubeuet, tokoh agama, kon meumada jeuet tapeugah-peugah mantong teungku. Tidak. Nyoe keunong seupôt teuteungoh, maka jih geutegur lé Allah. Allah neupeugah dalam Al-Quran, peue neupeugah, "Ata'murunan nasa bil birri wa tansauna anfusakum." Pakon lé gata-gata nyoe sibuk untuk menyuruh orang lain pada berbuat kebaikan, sementara kalian sendiri lupa untuk kebaikan kalian sendiri. "Wa antum tatlunal kitab." Bukankah kalian mengerti kitab? Tegur lé Allah dalam Al-Quran. Maka ureueng syiek lôn, yo lôn. Nyang geutanyoe nyang jeumot that tapeugah bab huköm-huköm uroe nyoe. Apakah ka lheueh takeureuja? Gohlom teuntèe teungku. Neukalon mi, Imam Hasan Al-Basri, seorang ulama besar sufi, Imam Hasan Al-Basri. Suatu ketika, gobnyan teungoh geujak bak masjid geuneuk khutubah Jumat. Watée nyan hana ramé ulama. Ulama hana ramé. Maka gobnyan meugoe-goe keunong bak khatib Jumat. Geuék teuh gobnyan Teungku, watée sigohlom geuék ateueh mimbar, trok sidroe budak Teungku jak lapor bak gobnyan. "Wahai Syekh, enteuk meunyoe neuék ateueh mimbar Jumat, neupeugah naseuhat teuntang bagaimana pahala diberikan Allah kepada mereka yang memerdekakan budak. Sidroe tuan yang memerdekakan budak, bagaimana pahala di sisi Allah?" Nyan neupeugah Syekh beuh. "Gét, insya Allah," neukheun lé Imam Hasan Al-Basri. Duek teuh. Mulailah baca ju, yaitu mukaddimah, bri naseuhat bacut Teungku. Lam naseuhat nyan hana geuceukeut bagian nyan. Hana geuceukeut teupeu. Ikheun lé budak nyang lam masjid nyoe. Han geupeugah siat, "Ya Allah, kôb jrah lôn majikan barô nyoe, tieb malam geupoh lôn, beungoh geupoh. Di Syekh pakon han geupeugah ju keuleubehan ureuëng nyang meumerdekakan budak, sehingga tergugah até tuan lôn teuk jeuet geupeumeurdeka lôn, han ilée kutheun tieb malam keunong poh." Hana geupeugah lé Imam Hasan nyoe. Sampai meurumpok bak Jumat nyang keudua. Kembali lagi si budak mengingatkan Syekh, itu Imam Hasan Al-Basri, "Syekh, neupeugah that Syekh hai, brat that lôn geupoh tieb malam beungoh geupoh sabe, biôk salah lhée goe keunong poh. Bayangkan, Jumat barosa ka lôn peusan bak droen, tapi hana neupeugah. Nyoe ka meurumpok Jumat nyoe, Syekh neupeugah siat. Kiban cara yaitu, tuan lôn beuteurgugah até geuh, beugeupeumerdeka lôn. Lôn beumeurdeka han ilée kutheun." Insya Allah, duek lom lam masjid, mulai mukaddimah, tamong naseuhat, tamong rukun, selesai. Hana cit geupeugah. Lam até budak, "Ya Allah, keumbali lom, ya Allah, enteuk malam keunong tapak lom droe ku. Singoh keunong bosoh lom." Pakon Syekh hana geupeugah atra nyoe? Meurumpok lom ngon Jumat nyang keulhée. Arti 3 kali 7, 21 uroe Teungku keunong paleuet uroe malam, budak bunoe. Di Jumat nyang keulhée, neupreh Imam Hasan bak pintoe droe Teungku. Neupeugah, "Syekh, malam nyoe neupeugah, uroe nyoe, neupeugah Syekh beuh, neupeugah itu keuleubehan peumeurdeka budak. Syekh, lôn lakée tulông bak droen, neupeugah. Ka seb lôn han ilée kutheun keunong poh." Insya Allah. Neuék di Imam Hasan Al-Basri. Bak Jumat nyang keulhée baru geusampaikan kelebihan-kelebihan kita memerdekakan seorang budak lam masjid Teungku. Lam masjid aju geunyatakan lé tuan untuk geumerdekakan budak bunoe. Alhamdulillah ya Allah. Abéh woe ureuëng mandum bak Jumat, Syekh Imam Hasan Al-Basri Teungku neuduek di saf pertama. Neubeudôh budak nyoe Teungku, neujak tanyong bak Imam Hasan Al-Basri, "Syekh, jeuet lôn teumanyong?" "Jeuet, insya Allah." "Lhée goe Jumat, 21 uroe, dari Jumat pertama lôn yue peugah bak droeneuh, neupeugah siat kelebihan ureuëng peumeurdeka budak, hana neupeugah. Nan teupeu Syekh bagaimana risiko saya gara-gara hana neusampaikan, lôn keunong poh lom uroe malam. Jumat keudua hana cit neupeugah, keunong poh lom uroe malam. Di uroe keulhée barô neusampaikan, maka bak uroe nyoe lôn ucapkan terima kasih bak droeneuh, karena lôn ka geulafai tanyoe lé tuan lôn bahwa lôn ka geumeurdekakan. Syekh, lôn keuneuk tanyong bak droeneuh. Pakon hana neusampaikan di Jumat pertama? Pakon hana neusampaikan di Jumat kedua? Kenapa di Jumat ketiga?" Neujaweueb lé Syekh Imam Hasan Al-Basri, "Hai neuk meutuwah, di Jumat pertama hana lôn jeuet sampaikan, juga pada Jumat kedua." "Kenapa, Syekh?" "Karena Jumat pertama lôn teungoh lôn keubah péng. Sampai meurumpok ngon Jumat kedua, mantong lôn keubah péng. Di Jumat nyang kedua, sampai Jumat nyang keulhée, lôn mantong lôn keubah péng." Peunasaran budak nyoe, itanyong lé budak, "Keupeue neukeubah péng, Syekh?" "Lôn keubah péng, lôn bloe sidroe budak. Lhée goe Jumat, bak Jumat nyang keulhée, lôn bloe budak nyan, lalu lôn meurdekakan budak nyan." "Maksudnya apa?" "Hai budak, ilôn han lôn jeuet peugah sesuatu nyang gohlom kukeureuja keudroe ku. Maka lôn meunyoe tayue peugah lé gata, bagaimana fadilahnya geutanyoe tapeumeurdekakan seorang budak. Ini adalah kalimat perintah kepada geutanyoe manusia. Bagaimana saya bisa memerintahkan manusia yang lain sementara lôn gohlom kukeureuja? Maka kukeubah péng ilée kubloe budak, lheueh nyan kumeurdekakan, ka lheueh kukeureuja, maka bak Jumat keulhée barô jeuet lôn sampaikan." Meu'a jimoe budak nyoe ureuëng syiek lôn. Sedih, nyoe meunoe tantangan geutanyoe pemuka-pemuka agama. Bukan mudah. Apalagi hari ini, Teungku, meunjeuet taarahkan manusia kepada A. Yuk kita ke si B, yuk keunoe. Nyoe, Teungku, kon buet mayang nyoe. Nyoe kon buet mayang. Kita cuman ingin mengingatkan geutanyoe nyoe, kacok-kacok cék nyoe, nyoe bahaya deungoe. Singoh tantangan pun neupeugah lé Imam Syafi'i rahimahullahu taala, geutanyoe peutokoh pemuka agama memang teungku tidak bisa beurangkaho, tidak bisa sembrono dalam mengeluarkan fatwa-fatwa teungku. Kenapa? Ketika gob ideungoe bahasa geutanyoe, jiikot bahasa geutanyoe, sementara arahnya kepada kezaliman, maka kesesatan yang nyata bagi ureuëng kon sidroe. Meugampông-gampông ureuëng sesat, leubeh gét nyang memfatwakan sesuatu ureuëng jahé teungku, hai patéh lé gob, han meumasalah keu ureuëng laén. Ureuëng syiek lôn, inilah tantangan bagi geutanyoe nyang neutitipkan ilmu pengetahuan agama, mari sama-sama kita tempatkan. Apakah ilmu tersebut untuk mengangkat orang yang sedang dalam keadaan berdosa, kita bawa mereka untuk kembali ke jalan Allah, atau sebaliknya, kita manfaatkan ilmu pengetahuan agama, uroe nyoe teungku untuk taminta rezeki, singoh tantangan akan geutanyong lé Allah. Han jeuet tajaweueb. Inoe jeuet geutanyoe adalah tokoh-tokoh mulia, tapi belum tentu mulia dalam pandangan Allah Subhanahu wa Taala. Ureuëng syiek tuha yang berbahagia, nyang keupeuet saboh teuk, nyang keupeuet. Akan geutanyong lé Allah kepada geutanyoe dengan kalimat, "Wa an malihi min aina iktasabahu wa fima anfaqahu." Harta nyang na bak gata, harta nyang na bak gata, dari mana jalan kalian memperolehnya? "Wa fima anfaqahu," dan ke mana kalian belanjakan harta tersebut. Maka dalam hal harta mi meutuwah, itu pun akan ditanyakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Neukalon mi, Nabi geutanyoe geuajarkan kepada geutanyoe, geupeurunoe kepada geutanyoe, yang bahwa cara kita bersedekah bukan dikala geutanyoe banyak harta, tetapi beurangkajan saja, bée nyang na bagi dua, sedekah. Ini diajarkan oleh Nabi. Maka kalimat pertama takalon Allah sendiri. Allah adalah saboh zat nyang hana meukareuna dengan saboh kareuna, teungku meutuwah. Bak Allah, itu adalah cerminan kita seorang hamba. "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima." Allah dan para malaikat berselawat kepada Nabi. Baru Allah geupeurintahkan ureuëng-ureuëng nyang beriman untuk berselawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Artinya, Allah peubuet droe ilée baru peugah keu gob, nyang bahasa Aceh. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi Muhammad teungku neutanyong bak Abu Bakar As-Siddiq, "Wahai Abi Bakrin, apa yang engkau berikan untuk agama Allah?" Neujaweueb lé Abu Bakar, "Ya Rasul, ubena harta lôn peuduek bak jalan Allah." Neupeugah lé Nabi, "Meunyoe mandum harta bak jalan Allah, peue takeubah gata keu aneuk ngon keu peurumoh?" "Allah dan Rasul-Nya lôn keubah keu peurumoh ngon keu aneuk lôn." Teudong sahabat laén. Maka iman Abu Bakar adalah iman yang paling tinggi, teungku. Di antara ubena aneuk manusia, aneuk keturunan Adam, para umat nabi-nabi terdahulu, jeuet peusapat ban sigom donya, dari masa ke masa, peusapat mandum umat-umat nabi terdahulu. Ubena para sahabat-sahabat Nabi terdahulu, sampai umat-umat Nabi Muhammad, sahabat beliau, para alim ulama, aulia-aulia, ubena peusapat mandum. Peuduek bak saboh timbangan blah noe. Iman. Kabeh ureuëng mandum, ureuëng-ureuëng malém ka lheueh tapeusapat, peuduek iman blah noe, tacok iman Abu Bakar, tapeuduek inoe sidroe geuh, teutap geuhon iman Abu Bakar. Maka ureuëng syiek tuha yang berbahagia, di barangkasoe yang mengingkari Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu, beliau bukan sahabat Nabi, bak dong nyan murtad kafir. Nauzubillah. Lanjut mayang. Bak dong-dong ureuëng dikheun meunoe, keh hong kupati Abu Bakar nyan sahabat Nabi, kafir kontan murtad. Tapi kepada Sayyidina Umar, Sayyidina Utsman, Sayyidina Ali, takheun keh hong kupati Sayyidina Umar, Sayyidina Utsman, Sayyidina Ali, hong kupati sahabat Nabi, han murtad. Tapi setingkat kita menanggung dosa besar di hadapan Allah Subhanahu wa Taala. Neukalon, watée Abu Bakar neutanyong, Rasulullah neutanyong bak Abu Bakar, ubena harta untuk agama Allah. Rasulullah neutanyong lom bak Sayyidina Umar, "Umar, peue tajok keu agama Allah?" "Ya Rasulullah, siteungoh harta lôn keu agama Allah. 10 boh unta, limong boh keu agama Allah." Neutanyong lé Nabi, "Gata Sayyidina Utsman?" "Ya Rasul, lôn na unta 200 boh, 2/3 untuk agama Allah." Selanjutnya Sayyidina Ali, tapi Rasulullah han tanyong mi. Rasulullah han tanyong bak Sayyidina Ali. Kenapa? Sayyidina Ali bukan tipe-tipe ureuëng tamon harta. Udeb di bawah rata-rata ureuëng miskin. Maka Nabi han tanyong bak Sayyidina Ali. Kenapa? Takut tersinggung. Tapi Sayyidina Ali adalah didikan yang luar biasa. Karena termasuk teungku sepupu ni nyan. Dengan Sayyidina Ali, Rasulullah nyan sepupu ni, neuteu'oh teungku. Sayyidina Ali merasa, neubeudôh Sayyidina Ali, Neulakée idin bak Nabi, "Ya Rasulullah, idin ya Rasul." Gét. Neuwoe Saidina Ali, neuwoe. Lam neuwoe nyan Teungku meutuwah, Saidina Ali neuhôi bak jalan idéh, "Fatimah! Fatimah!" Neudeungoe lé Fatimah. Putra na, neubuka pintoe lé Fatimah. Saidina Ali mi, "Pakon? Putra na suami lôn?" "Fatimah, idéh ayah gata ngon kamoe-kamoe dan beserta dengan Abu Bakar, Umar, Utsman, lôn teungoh duek-duek. Tiba-tiba ayah gata, Rasulullah neutanyong bak Saidina Abu Bakar, 'Ya Abu Bakar, apa yang kau berikan untuk agama Allah?' Tateupeue hai Fatimah peue geujaweueb? Ubena harta Abu Bakar geupeuduek bak jalan Allah. Tapi ayah gata neutanyong bak Saidina Abu Bakar, 'Wahai Abu Bakar, jika semua hartamu engkau letakkan pada agama Allah, maka apa yang engkau simpan untuk anak istrimu?' Kamu tahu, wahai Fatimah," kata Saidina Ali. Neujaweueb lé Abu Bakar, beliau menitipkan Allah dan Rasul-Nya untuk aneuk dan peurumoh. Coba bayangkan, semua spontan ku, "Subhanallah." Neukheun lé Saidina Ali, "Fatimah, selanjutnya ayahmu bertanya kepada Saidina Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu." Neujaweueb lé Saidina Umar, "Siteungoh harta lôn untuk agama Allah." Lalu ayahmu bertanya lagi kepada Saidina Utsman. Saidina Utsman pun menjawab, "2/3 harta lôn keu agama Allah." Dan hai Fatimah, ayah gata hana tanyong bak lôn. Rasulullah hana tanyong bak lôn. Dan lôn meunoe meurasa keudroe lôn. Lôn teupeue bahwa Rasulullah neuteupeue tanyoe hana teupeue na i rumoh. Maka, wahai Fatimah, lôn woe lagée nyoe, teugesa-gesa lôn woe. Lôn tanyong bak droeneuh Fatimah, peue teuma na i rumoh geutanyoe ngat tameuseudeukah? Neu Saidina Abu Bakar, Saidina Umar, Saidina Utsman, semua mereka meletakkan harta pada jalan Allah. Tapi geutanyoe hana, Fatimah. Oh, suami lôn tapreh siat lôn seutôt. Geuseutôt lah. Fatimah neujak seutôt ku, ruang teungoh, ruang nyoe geutanyoe. Hana sapeue na. Neukheun bak Saidina Ali, "Hai suami lôn, hana sapeue na lé rumoh geutanyoe." "Fatimah, tolonglah, jangan sia-siakan kesempatan ini. Nyoe kesempatan emas, di mana yang bertanya itu ayahmu, Rasulnya Allah. Taseutôt." Neuseutôt lé Fatimah, ureuëng siang meutuwah, ayah yang berbahagia, meurumpok pluek susu. Pluek susu, binoe pluek susu. Geutanyoe kan biasa tapeugét keu mok, mok breueh, ya. Pluek susu meuteumé mi. Meunyoe peunoh pluek susu, ot noe na panyang jih. Meunyoe siteungoh pluek susu, ot noe breueh jih. Tapi kon dumnoe lam pluek susu, dét noe mi, bak punggong pluek nyan, beu teuk tinggai. Beu teuk. Nyang keu nyan neucok lé Fatimah mi. Keunoe neuba ikeue Saidina Ali. "Suami lôn, nyang pat na jeuet. Laén hana lé, ka lôn seutôt mandum hana. Nyang na nyang keu nyoe." Neukalon lé Saidina Ali, "Weueh mi, barangkasoe weueh. Barangkasoe jeuet weueh deungon dua eu. Keuseumpatan, tapi teuh meuseudeukah hana tanyoe." Neucok lé Saidina Ali mi. "Oh, Fatimah, lôn jak keudeh lé lôn jok nyoe bak Rasulullah." Keudeh neujak deungon dua. Rasulullah tinggai neujelaskan fadilah-fadilah kita yang mau menderma, yang menjadi saudagar kaya. Tapeuduek bak jalan Allah, yaitu harta. Neuplueng Saidina Ali deungon dua. Troh keudeh neukheun, "Ya Rasul, ya Rasulullah." Teudong siat Nabi geutanyoe. "Peue na Ali?" "Ya Rasulullah, nyang pat nyang na ata kamoe, ya Rasul? Nyoe nyang jeuet kamoe meuseudeukah uroe nyoe. Ka lheueh lôn cok u rumoh tanyoe." Neucok lé Nabi pluek nyan mi meutuwah. Neukalon bagaimana tersentaknya hati geutanyoe mi. Dikala Rasulullah neucok pluek nyan, neukalon dalam pluek Teungku binoe teuk breueh. Weueh Teungku, meudrop-drop rot ie mata Rasulullah. Neutanyong lé Rasulullah, "Ali, peue nyoe Ali?" "Ya Rasul, laén hana lé ya Rasulullah, nyang keu nyan nyang na tinggai rumoh. Nyang tanyoe lôn lakée bak sinyak droeneuh bak Fatimah ya Rasulullah, nyan nyang na tinggai. Lôn cok lôn ba keunoe ya Rasulullah, nyoe pat atra kamoe bak jalan Allah." Neukheun lé Rasulullah, "Pane tanyoe Ali, nyan sisa ipajoh lé cucoe droeneuh. Nyan breueh dumnan sisa ipajoh lé cucoe droeneuh Hasan Husein." Meudrop-drop neuklik Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ureuëng syiek lôn. Inilah teguran kepada geutanyoe. Geutanyoe uroe nyoe membangga-banggakan diri sebagai umatnya Nabi Muhammad. Sementara kelakuan beliau hana geutanyoe contoh. Al-Quran yang menyatakan, "Laqad kana lakum fi Rasulillah uswatun hasanah." Telah tampak pada diri beliau. Itu contoh suri tauladan yang baik. Untuk apa? Untuk geutanyoe pakai, Teungku. Geutanyoe pergunakan supaya mencerminkan akhlak dan perilaku yang baik. Baik itu dalam masyarakat, dalam keluarga, Teungku. Geutanyoe dengan tetangga. Pakon hana lé sifat-sifat kebaikan nyoe, Teungku. Bék gadoh tapeugah-peugah droe teuh umat Nabi Muhammad. Bagaimana yang diajarkan oleh Nabi Muhammad, uroe nyoe hana tapakai. Takalon dalam rumoh tangga uroe nyoe, geutanyoe ureueng inong bajèe kôb jai teungku. Bahkan tiap khanduri tagantoe saboh, khanduri saboh, bajèe awai hana lé tapakèk. Apa salahnya bajèe-bajèe awai nyoe tajok kepada saudara-saudara kita yang memang tidak mampu mereka untuk membeli dan menggantinya setiap minggu? Sementara tanyoe sibuleuen saboh, sibuleuen saboh. Apa salahnya? Cok bajèe-bajèe nyoe teungku meutuah, ulurkan tangan kita, bantu mereka yang memang kurang daripada belanja dan ekonomi mereka. Ini yang diajarkan. Neukalon lam masyarakat teungku, nyang gasien sabe-sabe gasien tinggai, nyang kaya sabe-sabe kaya bergaul. Kamoe-kamoe gasien teungku, na watèe-watèe tertentu sampai-sampai mubreuh hana i rumoh. Tapi adakah kepedulian bagi kalian yang memiliki harta? Droeneuh nyang na neubri harta beuôk lé Allah, pernah-pernah tergugah hati kalian untuk bertanya? Pernah-pernah tatanyong mi, tajak bak tetangga nyang ureueng gasien, leubeh-leubeh ureueng duek bak lampôh keue, ha, nèk-nèk tuha, pernah kita tanyakan, "Nèk, na breuh i rumoh droeneuh, na peue neupajoh?" Na pernah tatanyong? Peue cit tapeugah droe teuh umat Nabi, tidak seperti apa yang diajarkan oleh Nabi. Nyoe keuh nyoe pelajaran mi meutuah nyang berbahagia. Uroe nyoe ka lheueh tasimak, sebagai apa Nabi kita diutus? "Innama bu'istu liutammima makarimal akhlak." Sebagai penyempurna akhlak. Maka mita teupeue lagèe nyan mi meutuah. Mari sama-sama kita pelajari, kita ambil intisari dan pelajaran dari kehidupan Nabi Muhammad. Lalu kita ambil semua perilaku beliau, kita implementasikan dalam keluarga. Semuanya kita aplikasikan per individu, setiap jiwa manusia, supaya melambangkan kembali akhlak yang baik, moral yang bagus, yang punya peradaban dalam kehidupan. Ureueng syik nyang meutuah, ayah yang berbahagia. Tameulakèe bak Allah Subhanahu wa Taala. Geutanyoe-geutanyoe nyang berhadir bak malam nyoe, mudah-mudahan Allah teurimong segala amal perbuatan kita. Allah ampunkan segala bentuk kesalahan dan kesilapan yang pernah kita kerjakan. Sebagaimana geutanyoe meusapat tamon-tamon hinoe di halaman dayah nyang mulia nyoe, ya Allah, beulagèe nyoe neupeusapat keulai kamoe di Yaumil Qiyamah. Ya Allah, neuteurimong amal ibadah kamoe. Ya Allah, neubri idhin kamoe untuk tamong dalam syurga Droeneuh. Ya Allah, bersama geunaséh Droeneuh, beusaboh tampông, beusaboh payong bersama Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan na'imin, hamdan hamidin, hamdan syakirin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu wa lakasy syukru kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa azimi sultanik. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Allahumma ighfir lana dzunubana wa dzunuba walidayna warhamhuma kama rabbayana shaghira, wa li jaddina wa li jaddatina, wa li ustadzina, wa li qarabatina, wa li ummahatina, wa li zaujatina, wa dzurriyyatina, wa ikhwanina, wa masyaikhina, wa li jami'il muslimina wal muslimat, wal mu'minina wal mu'minat, al ahya'i minhum wal amwat, wa tabi' bainana wa bainahum bil khairat. Rabbighfir warham anta khairur rahimin. Rabbana la tu'akhidna in nasina aw akhtana. Rabbana wa la tahmil alaina isran kama hamaltahu alal ladzina min qablina. Rabbana wa la tuhammilna ma la taqata lana bihi wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna alal qaumil kafirin. Allahumma la taghdab alaina. Allahumma la taghdab alaina. Allahumma la taghdab alaina. Allahumma anzil rahmata wa salamata wa maghfirata wa barakatan alaina. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yuni waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala khairi khalqihi sayyidina Muhammadin al-Mustafa Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah.